I le anganga whaaloalo te fia tō whalofa ma whaatala whatu sa mola tunu pele, ma le fo mai o le tātu tunu, I whaano fōu o nei aso le tāo nei o le aso lulu, aso luas fuma le whaano nei ma sino Amperila, I le neitu sanga luafe luas se fuma le whaa. O le tautua nei le siufonga lo mui Wellington le Samoa Capital Radio o tue amatalila na tautua ma sani, alo mai o le tātu mui le tua, I le tātu sauninga lotu whale ainga, taita ia le sunga le feithi autoina Reverend Ufanga whaafia mawa le vau o le kale sia whaaputputonga Cristiano Samoa I Cannons Creek I Porirua. Usi maia le whaafonga. Ala whai manuia mai le malo le tātou atunu ne fuitai au fau. Ia mafuta mai a whaatasi mai mātou. Ia tātou te tāpua I ai le atua le nei tae au. La le whai salamo. O te viatu ia te oe le li e. Malo loto atoa. O te tau atu fōi o vāvenga uma. O te fia ma oli ia te oe. O te pese lava I lo suafa. Le sili ese. Io tātou pese. Atu ia I lo tātou wali, ia I fo angelu o amau.
tangata e ua o lai o le malaya sa ato ia sauni lava vi inga tau ia whapa hale ina ia whapa le ia whapa le ina le tupu toa ile atu lau lau whalongo mai le nei walau ia o tau talia lana pule le ia whapa hale Fatasi mae ilunga ia whapa ui o ona e fatasi ai iwi inga tumau ma whapa hale Faita wina tu spaia tu sfilfilia mo nei fo yaso e ona fatu laga mai tu faita waso le fakasa mo mele le fenga in fo tu songa luenga le apostolo mta pus fu leono o le fai pus fu wono e wa tu le tos fu maltas ya le ala faita wina mai le fai pus fu lima e fangata mai le tos fu maltas tu songa luenga lon mta pus fu wono fai pus fu lima e fangata le tos fu maltasi ya fa fonga ya fiong pa ia le atua o le tūlua o pō mau, o te talo aima pepese o Paulo Masila i le atua. O whaalongo foi i a te la ua e ua noa tia. O na whafo se i mai lea o le mafu e tele, o lulu i nai whaavai o le whale pui pui, o tolo ina mai ai o pui pui uma nunu ai foi, o lato noa noanga o malava. Wa ala leo leo o le fali pui pui na moe. Wa na iloa fai tutoa o le fale wa avanoa. O na seile e ia o le pelu a fasi o ia ia te ia. Fa te ia ua so sola e ua noa noa tia. Aua langa Paulo ma le leo tele ua whape atu. Aua nei whai e oe se me leanga ia te oe. Aua o i nei i mātou umalava. Na whai atu lea o ia e au mai ni afi. Na oso mai lea o ia ma whapa ui luma o Paulo Masila malinga tete. Wana au mai foi i la ua i fafo. Ua whapea mai. Ali i e. Se ale me te tau no u whaia. O te olai. O whai atu i la ua. I nā whātotu o ie le li o Jesu ke wiso. E olai oe.
atoa malo ainga. Ia i whamunua mai le atua ia nā fionga o tātou whaitau ma whaalongo ai. Ma ia te e pealo na vi inga e whaavavau. Sina mawhau whaunga whalea nganga mo i tātou mo nei fo yaso. Olo whape mai le whai upule e luas fuma le lima. O le tūlua o pō mau, o te talo ai ma pepese o Paulo Masila i le atua, o whaalongo fo i a te ila ua, e ua no tia. O le tūlua o pō mau, o te talo ai ma pepese o Paulo Masila i le atua, whaalongo fo i a te ila ua, e ua no tia. Le manatu au tu o le so, sa o loto e le loto, ma le mafau fau. In heart and conscience free. Sa o loto e le loto, ma le mafau fau. O lo tato iei pe le manatu au au le vai aso, o le malosi o le pese, the power of song. Ato ai ma le lanu mumu ma le lanu viole, o le alofa whaola o le atua, the redeeming love of God. I le tala na whaitau ina nei, o lo manino mai ai le mawhauwhaunga i e tonu. A le tala foi o maasani ai le whaitau, o tātou mala mala mai foi, i le tūlanga na tupu. I le tonu o le whale pui pui, ma le iloa ai o le atua. Wa sa o ele manatu au tu, sa o loto ele loto, ma le mafau fau. I le tūlua ai o pō mao, le tā ua e tātou o le valua pō. Ia po le tā lingulingoa o le pō. O le ise pisa, o le ise pa o. Ai whalongoina le leo o le tatalo ma le pese a Paulo Masila. Mai tu tonu o le whale pui pui. I le tali tonunga leo Paulo Masila. O lo iai le atua i le mea nei. A lea ua tali le tatalo ma le pese. Whai mai ua lulu le mafuie. Ma tala tala no tanga. Ai tau pule le leo le whale pui pui. I lona ola, whapea ai ua sola paunta. E maa losi leo lo i tutono o le pese, pe a whai e pese ma le whātua tua. Ai maise ai foi o leo o whao popo iai, ma le tatalo, i le tali tonunga, o lo whaafonga le atua. Iwi ina, sawa ina Paulo Masila, ai leise me leanga na la whaia. A lewa li liwa le atua o la mawhatianga. E whai mawa noa mo i lātou e moli mawai i le alofa whaola o le atua. Pe ona winga i ai lanu, mu ma le viole. Whai mai o le tatalo ma pe senga. A whaalongolongo i ai pāngu tā sa lātou i ai. Le ai whaapea na whaalongo ma le fia tele, to listen with pleasure. Pei wa whaalongo i se musika malie, beautiful music, mai le taimi o le pongi sā. Ai pupulai le malosi, le malama o le keriso, i to tonu o le whale pui pui. Ina ua sa o loto, o lātou loto ma mafau fau. Ule o se tatalo la ma se pese. Po se mafui e foi, o le aso solai. Ina umatusi fili ua mea, ma mātala fai tutoa malolosi, e le ai. Wa le ua tupu mai ai se isi me manaia. Ali ie,
Fa tau le ia Paulo Masila. Se se me te tau ono o whaia o te olai. Le lava ua aluifo i ona tulivai. O le whaelonga o ia mana o mea moni lava le whaolatanga a le atua. Ai na whaingofia lava le tali a Paulo Masila. Tau le tali tonu ma whātua i le li o Yesu Kiriso. Just believe on the Lord Jesus Christ. I le lava seisi ngā luenga i mana o mia. A lea ua whālo le awhaloloa. O la ve ina i foi malona ainga ma ua papatisoina. Mai fea. Mai le malosi o le pese ma le tatalo. Ina ua sao loto i le loto ma le mafau. I le alofa whaola o le atua. Sa o ngata ua lava lea mo tato uma. E iai le atua i mea uma. Pei foi o le whaisalamo. Pei fofola foi o tato moenga i se oli e iai le atua. Sao loto, le loto, ma le mafau. E pese ma te talo ai i le ali. Ai vai tato ne te ua whapea mai Yesu. I nāmu moe pea ia, ma malo lo. Ai le nofo i lunga o le ua whaile loto. Si o tato te talo. Langi ina pepe senga, ma mātou talutalonga. A folau wailo mātou wola le nei o langa. O mātou wala usu watu ai foi i lau fio le li e. Le amatanga o nei aso e fo ai mai. E o fui nātu pē i mātou i le nganga o le whawhatai. A wā o lo walofa o sili lava lea. Mō li mau lau tala le lei mo i mātou le nei tai au. E te iai lava ia te i mātou i so se mea mātou te iai. E te pui ma leo lo mātou wola i lo file mu ma lo saunga le mu. Lea foi o mō li mau iai le malo longo le pō wa tuana iatu. Ina ua e toi whangua mai mātou le nei tai au fōu. I leo la fōu ma le malo si fōu. Ia whawhtai tele lea tua i lea tau singa alofa o lau fiu. Mātou maua fiai le nei tai au ma le aso. Ua whao popo le whaitau ina o aso o mātou o langa. Whawhtai lo alofa, whawhtai lo wanga le lei. Whawhtai lo tausi mai ante i mātou i lea aso ma le aso. Whamalili e ina peo mātou loto i lau tau singa alofa i ante i mātou. A wawa lei lava se mea mātou te popole ai. Lei foi se mea mātou te mātiti vai. Whawhtai lo fisosani mai mo i mātou. E peo na mōli mau le tala le lei o mātou o langa. A o ina i pe i mātou i la le whātua tua. Ina ia ola ai o mātou o ngang. Whawhtai le mōli mau o le tala le lei o mātou whalongo ai fo i le nei tai au. Ia whailava le mavi inga i lau fio le ali ie. Ono lo walofa whaola ua sili lava lea mo i mātou. Mātou whawhtai le fisosani mai peo le anganga pa ia. Lo mātou mālosi lilo lo tautu alua ina lo mātou wola. Whawhtai ono Yesu lo mātou li i whaola. Le whaola tanga lea na i saunia mo i mātou e ala ilo na soifua pa ia. O mātou toi maua i nele mawhtanga whatasi malau fiu. Ai maise lava o lo mātou wola whamangalo ina. I lau fio pele vi inga o le whamanu o le whane tanga. A wā o lo walofa o sili lava lea. Pa ngā lele li ie. I lava ina mātou tau lea alofa o lau fiu. Ai anga sala lava o mātou tangata. Alofa mai. Ma whamangalo mai i ante i mātou. O ani o mātou o leo, o ani o mātou se. Se a mio foi o mātou whaia o le tusai malo sila mai.
bea pele taulanga na sauni e Iesu ilo na lava so i fua pa ia. Toi fua ta ina ma whanau fua winai i mātou umanei. Ia o mātou te talo. Se e whaamanuia la mātou nei fonga, whaalea tunu i o luma ili nei tai au. Mātou tu i rātu pēla o fio i mātou. I lo wanga le lei tausi mai, pui pui malutia i mātou. I lo fi le mu, ma lo saunga le mu. A mātou nofo mau mau ai tonu al nei atunu. A tia e nei o mātou a inga. A tia e fo i lau tala le lei. So ni mai mo le nei fo yaso we a mai. I le ta ape atu i fe au mga alwenga. Tangata malana e lona whātau nuina. O ala uma e uia mfe ngā solo a iai le ulufafo ma le ulufale. Lau fio ia te i mātou e manu iai lo mātou waso. Mātou te talo mantua pēa na i o mātou usolo maua i mai maftianga wha leo langa nei. Tonu o mātou ainga o whale mai whea ngai mtou fitinga. Whale foi o le au mātou tuolo o tausi ai i lātou. Mātou te talo i ei pēle mana wha malo lo lau o fio i o lātou ti ngā uma. Talo sia foi i lātou o maua i whanoa noanga ia wha maise ma wha mawhana whana pēa lo wanganga. Wha mnuia mātou whanau u lātou wola tupuai. Whengai fo i maua onga malo longa nei mai tau ia iaile manuia o lau fio. Mātou te talo ni e wha manuia fo ia mātou tama whanau talo sia o to e se ai. Wha pē fo i nei o mātou ainga o mātou malamalai. Mātou whiloai pē i uruma ia mātou te talo modia o le aso ma le aso. Wha manuia lau e kāle sia e lona tuputupuai lea whatawhai taulanga ma lea whatawhai taulanga. Mai se u tangata ngā lue, tangata tautua mo lau ngā luenga. Ie whaamanuia o unanga umalawa uofu i nātu. A wale manuia lau tele o tangata. Whapea foila o unanga le leiti o nei. Ia tātua wia malawa fio le atua le nei aso. Tu i nātu pēa lo mātou wola i o au tautai lau fio i ate i mātou. Mātou te saonga le muai. I ule aso i nau pō. O lo tu mau pelo wanga leia te i mātou. O lea le talo e alava le soafo Iesu lo mātou li ma le whaola. Amen. Via le tua le nei au sa mo le atunu pelo na ua whaafonga le tātu tunu le tātu sauni ngā lotu whale ainga. Na taita ia le sunga le whaithi au toina, River na ufanga whaafia mawala i vau. O le e kālesia e whakasa Kenneth Creek i Porirua mo le atuela ngang whaafitai. I le sunga le toina, ia le ngata fo i le lau whaipese ia mo vi ingo le tua, le upo le tua leo tō matawina il whaafong anga le tātu tunu. Ia meisi talo sanga mo lia, ia wā whaiva matiuti o le ala whaiva le tātu tunu. Le yaso, pamunia tele le tua lau sunga le toina, ma le whaatua, te nane fo i le tāmpo inga le kālesia, Whaunuia tele le tua le yaso fa pena foi la foi. Pese o le vinga o le tua, toi te liu mai, pa wori tau tua le siufonga lo mua le neitai au whaftai. Atuia i lo tato wali, ia i fo angelu a mau i lunga, au mai le pale tangata e ua olai o le malaya sata ato iai ia sauni lava vi inga tatau ia whapa ale le tu
O te le tū le vai papa, a le au wasa le vai lolote whantao e tutuila manua, a mai se o le e tia longo o sa mo sifu.
more. It's Auntie Chala here. Instead of Fifi Fallo, il est attends le taille. Laugh of the morning. I'm at my apple feet to the Bavia, so for a little more. Attends le taille. I le nganga whaaloalo te fia te o whalofa ma whaatalo whatu sa moa le atunu pele i le loto ma le nganga ma lolo sui fumanuia ma lo fuli tau ata i le nei tae au o le aso lulu aso lua se fulu ma le wha o le nei masino aparile le tātou whalongo le nei tusanga luanfe lua se fulu ma le wha ma lolo fumanuia ma lo fuli tau ata i si o tātou tunu i le nei tae au vi iela lofa ma le anga leo le tua muli mailo tu so fua ia moso mātou ni yolo leo mwhai o le tātou te whetā pa iei foi I lunga o pea ngalu le ea. Ia wā fo I se isi whapopongo le tau tumana unanga le siu whongo la mua. Le Samoa Capital Radio nei tae au. Good morning, ta lofa ma lolo sui fumanuia. A ta lofa atu le nei tae au le nganga wha aralo. I sio tātu tunu. Ta po inga whioi o le tala lei. O ona tofi o le tua. Lo whawha le malu le whanta whai tauranga. Whi tai tunga wā le whina ngalo le tua ma lolo sui fumanuia. Whawhatai te talo. Whawhatai no manua wāse manui o Samoa mo nei mā tae au. E le whangaruina hoina te tāpo inga nei o tātu ta mamtina mā tua asina sino o tātu tunu. Whai ala whaiva o tāpu ai. Ia o la whaiva o tātu tunu I whiau mga luenga o tiu te manawa singa o lo whiangai I le tātu o tunu. Apito al whatalo whanei tae au I le ta mao le tātu tunu I au te roni usila nei. Le whionga I le matua usoli Af masanga le komisina mo ulunga o Samoa I au te roa. A talo whantu nei tae au man whanatua, le ngata hoi lelo ofisa, ia o le tātu ofisa o komisina maulunga I Wellington, e maa lor tautua atunu, whawhatari tautua, ia mo Samoa I New Zealand nei, whatalo whantu whapitoa I le nei tae au. Le lolo o le tātu tunu, tupulanga o tamateine maa lor sui fumanuia nei tae au, le lavaloa le atunu, whatalo whantu maa lor sui fumanuia, maa lor o le sai nei aso nei tae au, le aso lulu o tātu iai, le o ngā tono le neiva yaso vi ia le tua whatala whatu wompa anga. A le tātu wana leo lo mafuta mai lungo le tātu api o folinga, lungo le tātu YouTube channel, lungo le tātu api wha longo. E o whea fōi o lo mwhaihuna mahau, mai le tātu tau tua ia tunu mau. Mātou te o wholofa whatala whatu le tae au le aso lulu. Ia lau tau aura neo marame tui tō whinga whaivalu, tātu whailua I fōle le tae au sa teimi. Ia ona mātou luatu le mara tua whene ia ana wha solo. Ia e tue whaatalo whāturu tātu polo klame le nei tae au o whea lava. I tono mota o tausi tangata mātua, tono le to ese, i o tono whalewhai ngā luenga, i tono le ofisa leo e mafuta mai, tono lau sai lau ta avale. Ia mota malawa lo mafuta mai le tātu tunu, whaatalo whāturu tautua le siu whonga lau mua le nei tae au, polo klame o le ata o le tae au. Good morning. Ia I la tau foi o lea ua fuewhai mai tono o le nei atunu o New Zealand,
mai se lau mua siasi mai fo ainga ia manuia la wai ai I tono nea tunu malu lua New Zealand ia le ua tātou iai malol mala manuia whaftai ia o tātou mafuta I tono Wellington I le nei fai teimi o le tausanga. La tātou tana mi whaasolo le nei tai au te o wholofan whaatalo whātou le nei teimi tau tua siu whongo la mua tātou anga ia tu le talo le tau suingo le tupe ia tātou wawai fo I mea tupu le nei aso le tana whaasolo pito la langi aso whanauma whamurianga ia o le aso ai tali tu le vano fa boponga mo mo tatu telefon tatu tala mai Samoa ili tau tuma le siu fonga lo mo le tau. Good morning talo fa manu ole vave ao tau sani funga ola au ai ala usuita ile faiva o mafau fau talu olo upopole ite I uwale tau lau tau nu uwale uku uwale aule ina ilau aue se I fai mai sau uku e tua ini mala e tua I manu sau funala upele tau sinai puai malu se idu ane ai tama ole nuku Fia fia ile te ine petua inia o upusata fai male mau amene iluma ai atulo uloto ona osa utupua inana e ililo utumau ai ali alina otuma se I fai mai sau uku e tua ini mala e tua I manu sau funala upele tau o sinai puai malu se idu ane ai tama ole Toi whaatalo whantu lei teimi o le tai au le talo nei o le tau ia ma le talo le tai fuafua iau fuafuanga o nei aso lulu mo le lau mui Wellington nei nei aso mātongo fia le sulu le lae pei ona valo ia mai ai ma ripotia le official vai tau mo nei aso sulu mātongo fia le lae le nei tai au ia whaasola antu la uli paisina savili ia o le afiafia na nei se fulma fitu tika rile fua o le ea maualunga se fulu ma le whātike rile fua o le ea malulu ia mo le lau mui Wellington nei. Mai le aso a tai au ia o le a wha malu le aso malolo le a tai au le Anzac Day ia o te New Zealand ia o le a wha malu ia au ofo inisu teimi ma ia le mato le last teimi o le a fiafi le aso a tai au.
O se vai ngai le atunu lau tele o New Zealand le yaso, tātu amata mai pito i lunga, au ki lani, Edmontone, Tauranga, ia, wha malu nei a vaenga o le tai au. Wa ia mato la i le awuli nei wha solo atu le afiafi Gisborne, nei pia Mastone, mātongo file solo la, ma nei re sama mai o le la, i lunga o le talo le tau mo tau le yaso. Le pito i saute o le atunu, Vai atu i nai Kleistete, fa pena foi ia Invercargill, Timaru, Queenstown, langi le nei aso mo utou, si mga nai le sa vili yangi malosi nisho teimi nai Invercargill, ia wā foi nei aso i so tātu tunu. O le talo tau mo Samoa, i so tātu tunu i le aso o au sa vili, o le mata upolu o lo wha wau peonu fitia i Samoa, pa tasi mao ma timu puu, e a fia i le atunu. Mo upolu masawai i le yaso, e uvitia se vahenga o le langi e ao, mana i timu whapea nai a wila, ia mawhai titili e ono i ai le yaso i so tātu tunu i Samoa. O le talo le tai, ia mo i la tau fo i saunu fo i e whangoteina ngātai whale o Wellingtone, Wa sua le tai Wellingtone le teimi nei, o lo sua le teimi nei fuafua e pē i le tai au nei, I le 1 minuti te elitu la sfulmartasi. 1 minuti te elitu la sfulmartasi fuafua toi sua, I le afiafia na nei le afoli tu la 5. Ona toi pele le toi kuata I le sfulmalua I le poa na nei. Talotai I nai mana maporirua, o lo pele tai le teimi nei. Fuafua sua I le afoli tu la sfulu le tau nei. Ona toi pele I le afiafi le afoli tu la fa. Fuafua e toi sua I le toi kuata I le tula sfumartasi I le poa na nei. Tala nau tau ma le talo tai ia wafo e o fuafuanga manatura saunga le muilunga o vai ia ma o ngā sami le nei teimi o le tausanga whaftai. Swing o le tupe nei tai au, ia mana reporti o le tala le tupe, tasi le tala New Zealand nei aso mauai le iwa se fulu sene au se talia. Iwa se fulu sene au se talia. O le malo so le tala New Zealand I Amerika le malo tele, mauai le 5 valu sene I le so, 5 se fulu valu sene. A mo le tala New Zealand I Samoa so tatu tiru nei aso, tasi le tala New Zealand, mauai le tala 5 tolu sene, tala 5 tolu sene. Mana tua o le talo tupe le alo awina atu I le pala tupe le ANZ, ia o le fautuanga masani lava le tātu tiru mana le asiasi I fale o loa, ia o lo latu la fuina sa tupe I Samoa, vai fo isi au unanga upenga te whailangi, me se foi fane telefoni I Samoa, mana ia latu rates, ia e asiasi, iai ai whawhetai, tele leanga leo le tātu tiru, I nei o tātu ainga I Samoa, whawhetai foi lau sao, Lo sao I mea whaia nuu, ia mei se fo I o tātu e kāli sia I Samoa, whawhetai leanga lei whawhetai le au mafola, manuia lafo ina o tu seleni I le nei aso whawhetai. Whatala whātu I ole whaamanuianga o aso whanau mo I lato umana soifua mai ni nei aso luas fulfa a Perila. O le tusi whaitaulia mo o tau, o le mau mai le tusi o Filipi, I lona mta upu e lua, a lona whai upu e iwa. O le mea lava lea ua matua whaaya ina ai o ia e le atua, ma fo aina atua ia te ia, o le suafa e silisili I suafa umalava. Filipi e lua wha ipo iwa o le mea lava lea ua matua wha ai aina ai o ia e le atua, ma fo aina atua ia te ia o le suafa e silisili I suafa o malava. Awane ngalo le tato I melina e wha ase e mai isa u wha manianga o le aso whanau at samoacapitalradio.co.nz. A leonad tu mai lungo tato o benga sota inga e wha mani e to aso whanau mani a tele lava I
aso soifua i latou umana soifua mai lenei aso o le pese lea mo outou. E whatala whātua le janus mai al whafonga o le wawai fo i le nei tala o le tala whāsol pito le langi mena tupu i le so i le aso lua sulu whao a Perila. O le tausanga ta si iwa lima sifuru tolu. O le sa vea ma pale mia o le malo Petania o Winston Churchill. O le so na whae o tiai i a le night.
ia po le sir ia te ia le tupu mai tai o le sapeta le lua. Le tausanga na tasi iwa 5.8 o le tausanga tasi iwa 7.0 o le nuu leo Cambia na Weimar Republic ia maufi atu ai le whaamalu o malo au whaatasi filifili ai le urua i Palestine o le malo o tangata e suafa ia Tawara Jawara. O le tausanga duafe ma le 5 o Kardinale Joseph Ratzinger na whaatautou i le so a vea mataitai o le Kalesia Katoliko e lona lua se lau ono sfulima iei pope. Ia ona suile o lona ingoa ia pope pene tito se furu ono. Ni usila nei o tausanga tasi iwa lua sfulu. Tausanga e tasi iwa lua sfulu o le pelenise o welese ia na tau nuu mai le so. O le tangata lea o Edward o le atali o King George le 5. Ia o le na afe i le so i New Zealand. Ia o lona taunga po lona ingoa safa ingoa mulmuli ai ina u maliulon tama o Edward le Valu. Tausanga te si iwa lua sfuru na afe mai i New Zealand. Tausanga te si iwa lua o le aso mua nei ni whaatau ai ia le whailonga le ta o le popi. Ia leu tato vai o lo Table Anzac Day. E wa ai aloa tama i plastic po le fungala au faina o le popi. Ia e whaatau solo i mga hala. Ia pe le whaatau fo i e fo i manatua ila tau na mariri uri taua. Whapea maila e lua se lau fast lima afe. Pe silia ma le lua se lau fast lima afe. Ia tama i popi sla iti na whaatau le so. Ia o le tua ingala po as lima afe se lau lima fitu. O le tupe na mauai se furu toru afe se lau no ono pauni. O na fua ina le o le toru afe ono se lau iwa 5 pauni. Ina i fita na ngā lulua i falani, fita ni usila ia. A o popis na whaatau tono ni usila. O le tupe na tutoe ai, e iwa afe mo le tupu, ia sa tuu mo na i fita ureini ngā luenga mo la tu ainga o lo nofo i ni usila. O le tausanga ta se iwa fast fulutasi na ngoto ele vaa leo le Hellas. E whapea mai o fita malo o whaatasi na la topu e ale vaa lea i tonu o Eleni. Ia na fuafua i se whainga malanga sa ia ila ma fita ni usila. E te ua ngoto i le songo marili umai la tau na iei lunga. Tausanga ta se iwa fast fulutasi le taima le tau lo na lua o lalulangi. Tausanga ta se iwa 5 tasi. O le urua i fita lea ni usila na maliu i le taua i Korea. Tangata suafa ia K-Force. Ia so otua i Malaysia o Lieutenant Dennis Fielden. Tausanga ta se iwa 5 fulutasi. Tato tala nato e maul whapoponga tai masani whaftai lava. Savali means go for a walk. Tell it out, tala means too much though. I look for you to oil means I love you. Take it easy, fine. Savali means go for a walk. Tell it out, tala means too much though. I look for you to oil means I love you. Take it easy, fine. Ewa malio, abeile malo. When you're so loto, I to no finagalo. Tinemana means pretty girl. Ta'amilo means around the world. Whisper to me means muso my. Oh your way means my oh my. Ewa malio, abeile malo. When you're so loto, I to no finagalo. Go for a ride, theater avale. Stay at home means no for ile vale. The ayo se tupe means no more money, much trouble means fa lave. Ewa malio, abeile malo. When you're so loto, I to no finagalo. Malio, abeile malo. When you're so loto, I to no finagalo. Ewa malio.
Toi 5 minute tali tulai valu i o tatu talafou. Toi whamalo atu tatu au whafonga ni tai au. Ia o le ema tito alua atu ma le tuangana ia Marilia sa tatala atu tatu tautua. Ia Mario no matou e mamao le pasi. Ia tau whaatali le pasi usu e usu mai le tai au. La teimi ma sainina na pu e pasi sa mo yesu. Ia matou lai tua Mario ai I whale alili ia eile e amata le pasi o le 5. Ia pe tau nuola ia pia pe wa la lata le fitu. So. Ia eile pasi o le 6 va pe I tu lama ma eile pasi a pela o le pasi o le 5 le na usu mai. Ia. Le lau e tau nu mai. Tau mai wa fat fitu. Fatala fati atu to fine lita au. Ma lo le se vo mo ma lo le lo su fi au manga ruanga le ai. After what I feel like for le so lu. Moni lei pe ma nei foi fa longo mai foi I lau sau no foi le tai au tala la fa talofa. Ia le ngata le o le ma nei I o fai pese mari pe o le walu nei vai aso fa fonga tatu no I si fonga ma li o la fai pese le sunga le fa to ine au fang. Oi. O pe o le me foi na ta ma fan nei foi ni tai au. E tana uso ma le tai malu lu ni tai. Ia ai pe ma fan na o vi ngole tua ma talu sanga. Mele le ta u ai me se tatu le tio. E tapo ia I tu lango sau ni ngā lotu tai au. Ioi. Mor tangata fo ia ma futai le li tai au. Ia e ma fan na. Ia tangata e alu galo le ia. Te ro tātou yo sa mor ma sania o le mana tu o le tu tai au. O le mana ia o le neva yaso o le au tuo fai ngā lotu to ina ni tai au o le neva yaso atua. O le malosi o pese. The power of song. Ia o e vai le ta ua fo neva yaso ai me se fo lanu ie mu ma le violene o fa longo fa tau ile ne yaso. Le asululu ni. Ia ta ua pese ai me se fo le power le malosi o pese. Pe o fa ta ua na neva yaso ile fenga lotu fo to ina. Ia e ma ne avi ingo le tu. Ia alu fo ne yaso mai pese le wai lo ne yaso ne o pese a pe au nga o pese. Power of songs. Power of songs. Moni lele sanoanga le songa fauto ina mari isil taua. E foi le lotu. E ese ale mana o tato sauninga. Ile mau popo au fai pese me fa pena ai pe le lo sta pese ma le se fai pese pe o pe wa ele maua ale mana o le anganga foi o sauninga pe ona sawa ia sona mo. O le taua foi le na o le fa aula mai au tulanga ni. Ia pe e o mo atu te mi foi le u fa tu ata tanga te ni te. Se wa na tanga ta ma tu ne o tatu ma tu. Pe o le alarm le nai fa ala I fu ia fa na ilunga e fa lo pese le lotu to ina ma lo tu tai. E se fu ia le mani po le ala tala vai. Ti amoia. No falto ina. Malana salu e sasa I tata peta tu mo lotu. Alta wana de ele ngalo pe o memory si tatou ia matou ia na isa se foi sam e tai fo le ono ai o mi ale pe se mautofu po se salo no fo matoina e langa I lunga lot tu sola o ngo ta ur men ma futele li ma futele ma so ta fi ia te lot le la wa na matua ma ia la fa wa le tu langa na yo ma fan na fo na ni tai au fa ta lo fa tu ta tu ma lo se fo manuia ia ma lo fo on side ni dia vai ngor tai au tu si fo ngor lo mua ia ole nei aso ia ese fo nei aso la tu ia tu langa o le tua ta tu la so ma lo tai au Anzac Day tonu New Zealand nei fa pena foi Australia ia wa ole Anzac ia tu fantasia ia vanga au ia New Zealand Australia na ia le taua lolangi I taua mua ia ma taua lona lua ia ole lato fu sao le wa manu ia fu tato sao le mua tato tu ia ile
Tawa tele fo lo langi na vai te. O le mali Mario ta mi sanga la langi le pa u tonu fo ile aso tofi. Pese a se lava pa u sa tofi ia male holidays ata maiti tu anga ta maiti hele pa u fo ile nei tau sanga ile aso tofi. Ia o tu uai fo ina ia lom fa nau ia tele fo i vai ngem fenta tata no ai ai ona lewo o taimi o tatu tala fo Mari. Moni le lei o tūlanga na le tai au ia tātu tatanoa wha soi. Ia ono le tātu te milu tātou nu lavali tu levalu. Ia usi mai wha whongai tātu talafou. Ia ma tātu tala mai Samoa nei tai au whaftai. Whatala whātu talafou mai Samoa le tātu atunu ule nei fo i aso lulu. Usi mai il wha whongai tala i meolo o tutupu isi o tātu atunu i Samoa. O loi le atunu o nauru le whionga le minista ia olo a whawhiti wa ai. E wha mautu ne whiutanga inga i ni whainga malanga de wao sa moma le fo i atunu. O loi iei le wha moe moe ia mawhai o na sainia se whainga pa anga manauru. E ala i malanga inga le lato wa le fitu tol fitu walu se lau. E le wha avea i na uta. O nauru e wha lato wa le lau pasese. Ai tolu ala to vale la uta. E se lauta la le sala le tangata wa mai o na resta lai palota, mai iei lo na swafai lungo le lola, ai le palota te me whaatino il whainga palota. Ai e awheta la le sala le tangata, ua ngā vae palota, ai le firis tala. O le whaamanatu le al komisino le ofiso whainga palota, I le malo le atunu a wha ngā solo le restala I tu malo te tasi, ina ia ngā ia ne restala, e leo manino mai le teimi le nei le wha ngā solonga, o le wha atinonga o I lato e restala mai atunu I whafo mo le whainga palota, I se tūlanga ua o iai. Peita ina wha I loe tu ia whelolo John Stanley, o lo tu maulava le whiangai o le au whainga ruenga lo wha ngā solo tunu I tua masawai, I whawhi tauli mai mamano le atunu e anga I ane restala, o le a to leo pepa o lo mo o miepi o le whaasala la wina, e te tau ona o ane malitanga te whaamautu wailana restala I lunga o le lola palota. Na whai loe tu ia whelolo, o whawhi tauli fo I mai le lolo le lua whelua se funmalitasi I swafa o lo o iai, e tu I nātu le pepa whanau po se tusi folau whaamau niela na restala fau, ai vai e lungo le lona tuai sa restale lon swafa tawala au. A leo le nā foi, o lo sao le swafa I lungo le tus folau po le pepa wha maonia, ai ese le aso whanau na tūsia I lungo o le lolo le lua whelua se funmalitasi. Mai o se tasi nao vaenga wha au popo le ngā ruenga o lo wha tino e leo whi ngā ruenga le temi nei, o le toe wha sao ina atoa o wha maumaunga, Fantasi malolomi no tamtama I lima, male toi poe no le ata. Na whailo foe le whionga le te tai o li tua ngai, lo na langolango I no whainga o lo whaanga solo e ne mo le resta la fau. Pe tai e le ai lava se tau mo whainga fau e le iai man whaafi tauli, e ba whai foe o na sao e man whaatinonga le manuia nisi, o e ala I le ona whaatau leo li pepa whanau fau, e whaatino I le resta la. O le vai aso nei e toe taliu mai ai le atunu usui o le komiti o tā penanga mo le whontanga te tai o malo le tau pulenga. Le sa whai malanga atu I Peritania e wha ai loa tā penanga le atunu mo le wha moe moe tele. Ai ua wha ai loa sitasi o sui o le komiti le whiongo le komiseno mtanga ruengo le leo a ua paulongo I Tino Filipo. Ua wha maunia lava le whai malanga mai o le tupo Peritania ma le masiafo e a wai le whontanga. E ui I ona fianga re ngā sengasa o kānesa wa mawai. O lo wha wau nisi o tā penanga I efiso aswane le malo New Zealand ma Australia molo tātu o tenuu, e le whainga pa anga malamatanga ruenga o leo leo, e le tā penanga o tūlanga o le pui puinga. O lo tā pena fo ilo tātu o tenuu I vaenga ese I fo I mafio anga, mo le taringa ma lo. E vai aso ato le ua whaatati e whaanga solo isu enga whaalotu I whale ale matanga ruenga o leo leo. E whaasanga I se tasi o leo leo asiasi le sunga tupa I whaatau malama au awa. Malta mai tai malo le malo ia he Nifa Prize
e lona whaia lo ni so e su ngai au no ma le wio o wala aloa ia. O le mata opo o lo tua ia i la ua, e se whaalawelawe na maliwa e se tau le a onga li universite o au i le lua tausanga ua mawhae. O lo whamalo lo le tu mau uma i la ua to lua tāri ai, so e su enga whaalo toi whale le o lo whanga solo. O le lilo ia Morgan Phillips e malanga mai atunu e whafo, o lo tu lai mo le tamai atu pae whaatau malama, peitai o lo iei fo isi mōlianga i le whaamasinonga whae tu malo, o lo a fia i le sunga atu pae. Wawesoa swani le whale tupe le National Bank of Samoa, e whaatupe le whaimalanga ato sui e to onua le au si ua mea mamafa le atunu, le ua whaamau nielo la sao atu le tauvanga si ua mea mamafa le Olimpeka, e whaataunu ina le tausanga nei. O le tamaita ia Uniara Sipaya, Madonna Pelonge, o ila ua iu whaatupe ina le National Bank of Samoa, e malangatu i au se tālia e ko leni matapenai moisi fui tauvanga, e luma mai o le Olimpeka. O le whamoemoe e le kauvanga ma le training camp e whai Melbourne le unga o Mei. Le moke a wai e tani elite training camp o le Oceania. Ia o ku whakasi ela ma le OWF Elite Tournament. E o ku umai fo ila le si vaenga o le Oceania le o qualify. Ia i ma le vaenga wala ulia mai fafu, e o ku umai fafu. O le kauvanga le leia lea le o le Olimpeka. Wa unga lo kauvanga lea. Ia o whai kaulo le ungo vai aso le Olimpeka. Mai ala le training camp ma le kauvanga lea ia nga mako ka penga la ia mauki malanga i kadia i le lua por kolu vai aso le yo le Olimpeka e fo le si training camp for some of the best of the world vai nga we longa le i ka longa o le akolengi fa kasinga ia la fine tune ma ka ko au le faia onga le au si ua me mamafa le atuno to au pepe asiata Jerry Warwick o tala yol nia solulu mai lo tātua tuno Faso Foya. Talo falavo tala fong mai le si ufofongo le lau muomo le ni tai ao a so luas fulufao a perila lua fe lua fa. O le taufia ai o le talia ina o talo sanga mo ngā luenga i matanga luenga le oranga tamariki, ua mafuai o na le ai se loia mo le la le matanga luenga i Gisborne ma Southland. E ai loia le matanga luenga o tamaiti e ngā lulu e whaatasi ma tamaiti mo o mia le fisosoani, mai tu lai fo i mo tupulanga talavou i whaamasinonga, mo tupulanga talavou ma ainga. Na whaaliele so upua le oranga tamaniki Cass Anderson. E whaapea o loo whaongaina lo ia mai isi pitonu umo Gisborne ma Southland i le taimi nei. Pei o le tele ofiso au nanga le malo, o loo toa ilo mga lulu e whaatasi ofisa ma tangata whainga luenga. A wani malili e ngai whaaititi ai tau e whaatupe ai au nanga, pei ona iai mana o ngā le whainga malo so whaatasi. Ua whautua ina le matanga luenga ia whaamutanga luenga e whaaselau whaafitu, ma whaaititi ai le au whainga luenga i le iwa pasene, e au fia ai le ono se lau tolu o matawhaioi ua whaamuta. Fitus fulua wanoa whainga luenga o loo awanoa, ma le se lau walu lima o matawhaioi fōna whaia. Ao tā pena le whaamanatuina o le Anzac Day i le aso a tae ao, e whaamanatua i le sao tāu o fita no fo ina o lato soifua e tau i tau o ma fita ua mali liu. Ai ua toi wheloa i nisi o tangata whainga luenga mua le vaenga o pui ngā New Zealand, e toi tō maanatu i lo lato taimi a o ngā lulue, i se tasi o no foanga pito sili o nā whaina ma whainga tae le lalolangi, le nu o Somalia. Sa wheloa i nisi sa awai le tau singa o le filemu i Somalia, i se vaalele i kalai estete i le asona nafi, e mana tua i le tolus fultau sanga taluai sa latou au nai mo New Zealand. O au nanga fita numera fasfululua squadron na whaatonuina ngā lulua i Somalia i le awhi iwa se lau i watolu le taimi o le taua, sa ngā lulua o ni vai ngā au i leo ina ma whaatupu le filemu, a o tau mawhaimalo au whaatasi e toi whaalelea matu i nā tuwhi sosoani, mo e nā awhia i le taua. E fitu aso nā lua i le whainga malanga whatu atau nuu i le lau mua Somalia. A o vevesi le tau wai whafuato le lotoa, sa au mai e fita sa palai o tau mafa mawainu, ma tūwhai tangata e mo o mia le fisosoani. E tele sauninga whamanatu e whaia i le aso a tae au, a wale whamanatu ino le sao tāua i la tou, na o i le taua.
Ua taliel matanga luenga o atina enga wanga fisota ai mamanuia lautele, talo sanga e lua se lau tangata whainga luenga mua wano malolo vaea. Na wala au le MSD le au whainga luenga le amatanga o le masina, mo au nanga mo maori ma na paanga, whaata siai whainga whaavae, fofuanga ma ngā whesotai. I se whaamatalanga mai le matanga luenga na tā uai, e whaawau peo na tu atu le awanoa i le au whainga luenga, e talo sanga i mua awanoa vaea, e wha se lau ma le whaatalo sanga ua wha o atu, ma e lua se lau ua talia ina. E lua a whetolu se lau walu tolu tangata fau wha amaonia i le wha amai o le COVID-19 i le vai aso taluai. Pe ona tu ina mai i wha amaumaunga fau ana matanga luenga o soifua maloloina, to a luas fultasi tangata fau mali liu i le wha amai, pe ona lipotia. E to se lau uno fitu tangata o loo tau fia i whale mai, e o mai le po le aso saa, mai i tangata fau o wha amaonia, o le afe fase lau i vasefulu o reinfections, po o tangata ua tele taimi e a afiai i le wha amai o le COVID-19. Nasa auni le tamai a Graham e maua le kānesa mo lona taotonga, ai whaate ia i le tau atu ua le mawhai o na whaatau uina o na o le toa i titi o le au whainga luenga i le whale mai. Na whaalia i le tamaa o le taotonga na mo o mia o na whai o na o tūlanga lamatia i lona soifua maloloina. Na tuina atu se tusia le uni le aso se fulufito a perila i le te whaatuora o loo whaata atia i le tele o whainga ia whaititia i le whaatupenga o au nanga. O whale mai o whaatonuina ia whaamuta si fita i lua, a ele o le toiwala au o tangata whainga luenga, e o mai e whainga luenga pe ato o tele tangata ngase ngase. Whaititia le au whainga luenga i aso malolo, ma whaamalosia le to o tele o tangata e ave livi whaale tausanga. O Graham na maua le kānesa o le manawa i a te sema, ma alo whaatali mo lona taotonga i le whale mai kala e stete, le sa whaatulanga mo le asofa rai le talo wai. Ua whaalawi loa i le New Zealand Post se no fuanga fau mo lana au nanga i au kilani saute. O senga luenga i whaitau miliona tā lano na whaatupenga e whaamautu ai le pisinisi mo le lumanai e whaafetau i ai le suinga o mana o ngā mōta ngata whaatau. Peitai, na tā ua le uni ale au whainga luenga le whale meli o fuafuanga le kamupani e sau i lalo tau o ai a tatau a tangata whainga luenga na ave le New Zealand Post le au whaasalalau mo se mai muanga i le no fuanga fau i wiri. Mai whaatu saina lona tele i malaila ka pie whaa. E mawhai le no fuanga tūtutono na whaawasenga le tolu se fulu afe o a fifi le i tū la, e sili atu ma le whaanua ina le au whainga o loo whaanga solo le taimi nei. Mato te wha moe moe whaau au peo na whai whaatau i lungo le initaneti, mō tangata New Zealand, ma o le mafua anga le ua mato whaatuputele ina i le whaalelea atili, o le au nanga pei ona sau noa le pule sili a David Walsh, e lua se lau miliona tā la ua whaanga anga i le kamupani, mō le no fuanga fōi wiri, whaapea le isi lua i le atu noo. E to o lua teine talavou na manunua, ina ua oso whai ni tupulanga talavou se pasi i au kilani i le pō le asonga fua. Na tuina mai se lapata inga e ala i le whaasana launga se matua i lunga o penga o fiso o ta inga. Ia tautua nā le saunga le mua o tamaiti a onga i lunga o whewa inga lau tele. Ina ua oso whai ala na tamateine malana wō a o puela la pasi mai takapuna i Albany i North Shore. I to ono talavou sa i lunga o le pasi, ma sa moli maule tina na whaalongo o tala noa e oso whai tama i whale o loa, ma oso whai tangata i no fuanga lau tele. Na whaalia inisio mātua le atu ina atu la lato tangi aloa ia i le ofiso whela ua inga au kilani, ma sa aloka ina i leo ia talavou o nawa lato ngai o inga na whaia. Na maliu se tamaititi se whaalawelawe i lumo le whale o se ainga i waiuku i au kilani i le tae ao ananafi, na whaalia se tua o i le staff. O lena awaina le taawale sa whaasolo muli, ma tai ailo na whawhine i lumalawa o le whale. O loo whaanga solo so e suenga i lea whaalawelawe, ai ua toi whautua ina i leo mātua, ia tautua na whana witi i waenga o paka i taawale i lumo whale. Ai mai se olo o whea ngai matu uanga wa onga i le taimi nei. I ta alonga, na manu malo se tamaitai New Zealand fulfa tausanga i le tauwanga Siva Ballet pito te le lalolangi na whai le United States mo le vaenga la iti. Sa whai malanga atu Tamsin Sopei i New Yorka, malana whai a onga ia Olivia Russell mo le tauwanga tele. Na whaalia o na mātua i lunga le TV tasi o le isila sanga mo Sopei o le vaava aianga i le lumanai mo ia ma le tāleni o lo fia i ai. Tala fōu ia mai le si fofonga o le lau mua mo le nei vaenga o le tae au.
fonga o le la mua. Se fulma fitu minuti to nei leo te ni litu lai valu leo te litu lai valu le tao le sulul pol kalama atu tao na o te ulunga atu fa poponga mo tatu telefo ya mata tu tala mai Samoa ia ile nei fu tao o le sulul tu fini ana ia disi fo yo vanga tao ni te mo tao ia fia ngai fu tatu tru male malu tao Yo e mari famanatu masani lava a ia ole malu tao ese tau o le fai o malu tao ia e tau mawhai foi whala awa nei tatou mātua mātutua ia vai tatou appointments mai po ini vaenga e umona whamautu e vai fōma i nei ia ai lele taimi tau siaki lau ka alena ia ai on malua taiao mari te plase malu taiao ni taiao ia tau mawhai go fia ole pankeke pankeke vela mali poko iwa e vai umalele yasu aso fasukali poko so ya ole si fo ila si maka tuale mafayana tau mafat koko pe ale wale mai lunga pia pin koko na ya ole staka sa sei longa ha pena ai fo na to ga i koko fo ile ele mana si pin koko ele mana si pin koko e vai mama fo ile au mai tau ina fo isi fa na fo ile light e no fo tala ngol tama por tina fo sei longa o mar koko ya mo lo o pin koko eto ya tamana e tu walu mai salai ili mai va petu lo wala fia foi le vai tu le tu mu mai ya mutu i pin koko ya pio me mali na pin koko man tu la ai te lo lai fa ngai fa na uli mama o me na mai koko mama o wala ma wale el tinga ino vale le mai koko masa o tau fo na le te mi ma ne wisi na malu tau sui fo le tau la sulu o le so muli ne o tu anga fa na ya ma ne o le wa ile insecte po u tono tu anga ya le so fo fa na ya to ya fo la onga to lili ta fu ta to la o to mes fo pi bo le ma na ya te le fo i po u fa ta si male tu anga mo to ma tu pe mo ba tu le fo fa na
Mo matua. Mana ia Maria. Mana ia foi tata no ile tatoso malolo le so ataiao. Telefoi ia sauninga o le a faia tatoi porua. Ia Wellington ma le atuno ato le amfai fatanu ina sauninga i taimi isi wal fa mamaluina oi. Famna toi foi la to na malili le tau mai la to na tau le tau. Mana ia ole va nga le tu fini ana wana. O ta walu fai ta su enga fu I pe ta o ta su e fu I ile ta o fu le aso fa ngoi no exact o ta sanga mai ta sanga te tasi ta tu fa mana tuina o ta tu lo fu o le aso fa ta o fu New Zealand Australia wo fu su ta tu tu isa mo fa mana tu ile exact ono tangata na mali liu tau ai mali fu le no una fa pe ai ile wola tu po e fu tono ne tu ma fa ya exact te ile ta sanga male tu sa pe ai no tangata New Zealand ma tangata Australia no tau ni ai mani tu tia ile tama ita su e la sa su nga lita ya pe au fieta to I le fo yas tu sale lo ma fa marima mama to fo Samoa wa le sa o la ni Samoa sa fa mamalu fo Samoa le insect day ya te le lo nei taimi ai tu sale tafsi le fa pe ele o ye Samoa I tu tonu o le fa pupu ngo upu o le insect sa fa pe fo ya le inicio le ai le mata watu e ia nei tatou tangata Samoa na taua I taua mamali liu ia le ona ia le tatou wati foi le ia ingoa o tangata na mali liu le taua I Samoa le tu taulanga o e vai foi la o te lo fo to te lo tunu elo I lota I suafana e tu sei na ile le lo pito atele tatou tunu o ini tangata o la tou ai nga na ile taua o vai tu ni se tu singale ia pe ama le tolu tangata ye mautino na mali liu te milo taua o va por tau sangale tasifa na veisa mo le ulua I Battlefront le po ole no fuanga le mo na fia I mo Pacifica tu lango taua le tasifa ona ua pulesia mania sa mo vai te milna ya te milna le wa sa ia tu ia le vanga le Britania ia malo telo America le taua tala no lo Britania ya New Zealand ono te mi foi na lai lalo New Zealand o Britania le ile British Colonia New Zealand fai a New Zealand o e tuli ese sia mani lai Samoa e wor te minna la va vai atu e la tala le colonia sia mani e pole nu sia mani le fai nei Samoa Pacific ale la tala mai New Zealand o lo tunga la na New Zealand nai te sangana ia le mafu ai le uta tu mala mai le tu lango nei vai te ia no fo mai ama I lo pule nga New Zealand Samoa a o tuli na sia mani nei Samoa moni le mari o so no vai nga le ele tioa ai vai nei le fa maluina fo le insect day Samoa la vai ele na Samoa te vai sui o faululunga fo ia komisina o le atunu o le atunu I Samoa e watu mai fa manatu ia le aso le Samoa la vai ai mana ia foi le we a feva se laus fulfa le tioa tai le palemene mari le sa tata la no ai tu ai le vainga foi le lentava ai le aso lentava ai tai e o Samoa le mo ai foi lumai me ala poto te le lo pula ta ia po vai ngoni pini fa maura ia fa mau pito lunga I fo lavo le no fo le fo fetalai ole me mawa ele na e sa o le fa mau ni le sa no nga tu fini fa fo mo ta tu tunu ole aso lulu na ma wa tu mo tu fini ana ma savilina fo ile fa mo fo ile fa tu no pili mo fo ile tu fa o si ole sit seni ma si seni Samoa le na pa si fa tu mo na ma ai lu mai fo no fo le fo fetalai na tu sailing o Samoa ma le pini po se o ina na fe silingi ai o ina Samoa le lua I no fuanga na mo a fia wa nga au New Zealand yo te mi ton wa le vai te mi nei ia lo fa mana tu le vai tau nei o Anzac o taua ia mo ma le lua ia o le tau fo tatu te noi fo nei ta o ta le po o ile fa mana tu ina so luli mo aprili tau sanga te tas mana tu le te mi na lua I tau no wa nga au New Zealand mo Australia ile no fuanga na ta o Gallipoli ia ma a matai nale le so fa ingale na fa ye fo iona sa fia man ma lo ia va nga au ye Allied Forces ia poli tule ita to America
New Zealand anga ia sia mani mana en pulenga natim ya ata te va ai ole o tawana le wa fa ai nai manu malo mo e tato le sa lo tonga le mo le temi nei ma ya ma va nga fo le wa tato te lo to no fo sila lo langi fo le e wi la volo ye tawa ya wa le tawa va Russia ma Ukraine tawa le va Israel ma Hamas temi ai le pe o tawa ya na ile mai tawa moni le mana ia o le tau te anga atu i le aso atae au alfa maluina o le aso lea mari tele fo i vaenga whai ona sia i le aso atae au pe ona ia i le kalipoli le te papa e le vaenga le te papa wa mana ia e free e le se tupe tuto ngia e whai ona o ia i vava ai fo i moli mauina fo ia nisi fo i o vaenga ma stories po o tala fo i o tangata na o le tawai e ilau e le vaenga le te fia le kalipoli mari lo te mai tawa mai le sita tala noanga o le fo mai le te fia te whaanongolongo i lana story po lana o tala anga fo ia o taimi e alum aviam fo mai le tawa o vaenga taua na lai mau e whale mata anga le tai te papa mo tātou ia asi mai fo e whai mai tonu lau mui Wellington ni ma tātou ainga nei Wellington ni o tātou ilo umar whale mata anga le tai e le se tau e mane le asia se la so tae au e te mala mai le taua le tala no atu wai mal taua le nei vai taua le Anzac le so malo lole pe ia ni tangata ola moni ale pe ai fa tangata nei ya la popo o fa tangata nei lo te ro mon ma vuto te le tunu e vai pe ia le tu lo la pe se pa actual skin o tangata e ma e fo le tangata te mai tai fo mai le na e ngata vo tangata vo le fo mai fo mai ali ile na ye mai vai atu foi fita ma o meu poli pi supo e mera vai atu ile e malango ma ala te mo fai va vali mai atu le mera tupu le te mile o taua me o tele tata noi ya ta wo fo le te mi o ta tu nga atu le e fo ile sa moi ile taua le ile la na mana e fo i mawala manoi tai le fa le pali mini vai ona e asia ma vai pukinga me vai lai le ingo Samoa teleo vaenga Pasifika vai ona e mai moi foi tono le o le palimini New Zealand oi nai fa mau ni le sao Samoa ele ngata i tono le turuni ana tatu au wai foi taua le sina mau ta i vaenga ni leina tuloa na mali liu foi tangata Samoa i taua ni ono sa ilingol o me ana tau mfesa i dia foi ni atu no le wa tatu no foi te loa ai ni si o whaafonga mai mari e ni la wa e te loa lai to ngutu mai lava i atala i lea au ngā tupulanga mle au ngā tupulanga mana i whailo vini mai whaasoa to le walu lima lo o whaatasi pe ai ni si o ainga tau ainga e na oile o lo ia ingoa i le watile i apia ia pe o i lo foi ni tala whatatau le nei vai temi i tuno o tau e Samoa ia wae o le wo fia tati fa manatu fia ho ilele mau mai lo na ye Samoa tata le ngata la Samoa i tatu so Pasifika alto finan o le na ia ina tatu so Tonga o Fiti ia male atu kuki o vai le ile roi po ia manisi a tatu so Pasifika sai ai sai la to South Iowa ia ile i tawa mo lan we vai le Samoa su ngan ni ta o ni vai ngan ni ta o te o te mai tai su e le ta wa ba ne fu stato history fu le fa so pitole o te tawol Anzac ala sa ta le la ma fai tawa tu mo le sunga ya tasile tulang ole tata talo po le solo na ia ma la fa fo le tato tu nu ai tai na fa pitole tulang ole pule ili mana ia o le toi linga na ta o le last post ia puli linga muli o le pule na i no fuanga ia sa fai le taua ia ma toi taliu mai ia vai nga au New Zealand ma Australia i le tunu ia ai te vai la le fato o lo atoi fo ile wingo le pule na the last post na toi ili muli fato atoi mai ia ma na toi tangata na maliu na fanua ole pule le ma saini ona ili i maliu e ili ale pule pe ala ta foi le ai pe au mai le tino maliu tu lo ai mana ia me vai o te le ala ta o ngani ta te le ta o te le la wa o ngami o to fina ai fa so mai pe ai fa so mai ia
po ve ni sina ai wa le soifua mai nei tatou matua taiva sfulu ngai lunga pena ai le taimi o la iti Mane. Au la foi se mea na e whaalongo i tu ngutu mai ini tala i le tau. Mai se vai taimi nai le te mo whainga foi o New Zealand pule sa mo a me sia mani wai. Te loa lai ia wa tu turi nei sia mani. O lo le hangi lo sia mani la ia pule lo te le yo mea te tu wana tupu mai le vale pule nga New Zealand. Ai nga New Zealand. Wale le ai ole ata stato fa vivia ia tali stato val au stato fa so. Mo tu tatu fa sisilanga nei o te wina tu le stato fa fianga fa tai. It's time to have your say on Wellington's next 10-year plan and budget. How much do we spend on fixing the pipes? Do we introduce council wheelie bins for rubbish and organics to reduce landfill waste? Do we sell our airport shares to help manage insurance and investment risk? Formal consultation on Wellington City Council's long-term plan is open until 12 May. So have your say on the future of our city by visiting wcc.nz/LTP. Wata pena nei ele DJ Sound ni whailonga tupe e se ina yes for ele te tasi mo leo Sound tina. O taimi mo lava e lafo e lau top up lus futala pe sili atu i telefoni DJ Sound i Samoa ma isi atu luo le Pasifika. Pe whaonga fo ile tautunga ale ClickX, Western Union, MoneyGram, Ria, ma le Rocket Remit. E lafo e tupe i telefoni DJ Sound. O le ama wailo avroa ile se i mo whailonga e lima ta i tolu se lau tala i vai aso te tasi. E lima whailonga ta i tolu se lau tala mo New Zealand. Lima fo i whailonga ta i tolu se lau tala mo au se talia. Ia marui e tele leo sao tida i pa anga uma ale DJ Sal. E ia inga ole nei whaapitoa. Sekia DJ Sal. O le whaasisilanga tā ua. E whaamana tuatu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiva, e whai e sau whaasea po o se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalau ngai lunga le Samoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo au fia ai vaenga nei, o le ale te me mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teimi mō mua, whaftai.
ia fai to alualai iti utu oso ele pa useu kuanai matua a oa ia tuile alofa oso sisi ole ua inu ole vaila aua sola le to alua iele so so fua ole sami ise ilonga e animalos ole matani ilo ua tunu e se itu ia la fetine ia e mama se amenga peata pulu pulu lima faatasi e mama se amenga peata pulu pulu lima faatasi Toi luas fu lobi nuta toi ne tale uli tu la iva tale tu la iva ia ona toi na tu le fa poponga lo lua tatu telefo ma tatu tala mai sa mo si fo ma to fira na sunga ya junior vai lua ta fea le mamalu le te mi o le te alfa fifianga na ya mo le tatu tunu le tu fin ana o le uti vai atu o le sole na fa tunu ina ile tu nga fatasi tu tuila manu ale na tu ina mai le ya son te nei fa le so ia o leo lo vai atu a si sa ilia mai tu lango o fai ungo tu nga fa tasi e tu tuila manu O lai le i uma, o lai whanga solo taimi nei. si va ai atu ai pe o la stala la mai pe o uma ia po fanga solo pe ia mane fo ia o mai fo ia fai ungo le na fo fa mo ia ina yo tatu so i tu le manu Ma na ia, na mwhai fo on to lau ina to pe fa pe ai mau le tai au nei. Ai mari ma na ia e va tu stafa ta lo fai nei tato wall o ma futa mai. Pa ta lo fa tu le tina ia e Rika ma oe. Pa ta lo fa tu sunga ia ma fo e Eric. Fia ma foi whanongongo mai i Said i linga mari. Patalo fatu po vi sa laki, lupe matasila po vi sa laki tongia. Le mafuta mai tua nai. Sa moa le mafuta mai tato pa anga lea. Songa ia whawhawina tani elu, mafuta mai papa toe toe i au kilani. Mari? Patalo fatu li a tae au ia Rachel Sifa le mafuta mai o kilani, patalo fatu sunga ia Paulo Fanico i lunga ni YouTube. Ma lo se fo manuia le uma Eric ma oe finana ya ma fo Eric o nau fale tolu le ma fo mai nai Perth Western Australia wa a fale tu lai fire la tu town nei ya i nai i Australia Perth lupe a Malwanski le ma fo mai nai Sunnybank Hills wala fa talo fa tu later out ma lo se fo manuia ya e tanga tele so fa ya video games Wewe, yo te lo ye fa ngai lu ngi YouTube. Ya ele lo so fa mo no tanga te fa talo fa ya o video games ma lo si fo mo wi ni ta au. Fa wina Sam. Fa wina Sam. Au kuso a tu avai le ma futa mai nai o Tara. Ma nei. Ya ma lo si fo mo wi lo iva fo ma posua. Good morning ta lo fa ma lo si fo mo wi. E ni si va nga to fin ana. Sunga le pikopo ya fa mausili si anava ni ma futa mai fo i o taima mano. Fa mai taima tau so sei sa o le leisa ia. Ma o vera le toi mai ia. Tau mai le au tele ai nei. Ne mo te tua o. Pa talo fati atu tau uma lava tai a vea tau fa munianga Susana Sua le ma futa mai. Ia, patalo si o tinana na wa nei malo lo mai sa mo ia na onga. Vea onga isa malalo patalo fat Susana. Patalo fat Ed Hunt. Ana ia. Tele a tatou paanga nai mafuta mai ai le whangaloi nei tatou paanga i lungo le tatou tasi ono te sima tasi wha mo wha malo atu le whaiwa avea i a tamaiti nei tatou grandparents. Ioe. Ai o matua whenga winga. O te maratua isi lo matua fo ia lele ngalo atu fo ia si tatou tina matua. Pena masani ana mafuta mai lungo tatou le tio. Moni. Ia vini mai voice tina lea. Sina ia vai. Ia vai. Ia wa ngalo tu ai al siu fongo si tina ya vai al tasi le te mi mana tu ya tina vai o te mi o tu anga fa na yo te mo ni mai foi fa na e pe o le nganga na pe o le ava tu pe o ma tu e aveia fa na grandparents of tai fo il to sao e fia ma tu ya po le ale a ya ai pe o pisa o fo le fali
wai te a foi la onga te foi ia mama te ia ai po piu te le te se pisa i to no falo to ni malom tu ale fai a so yo tamai ti o to ina malom tu ia mara tu ai e o foi a tau fa fu ma sa sa ma vere te mama tina e ta mo e ia mama papa wai ai le te taina fa fe na ia tato light Sale vai a tu e te mautina. Na foi a mato light ia. E mara tu lai pele tu lai. Ai tau sasa tu vai mai. Awa, tu a. Tu so le mena e mo mai le nga le leva pe e si li fula lo forma tu le grandparents ila tu grandchildren. Ilo lo o to wa lo tato. E piole ia ai fa tai o ta o ma futo fa na ia tu ma fai foi sia nga fa na ia na yo ta tu ma tu fai se fe au to ina mo lo tua lomi fo se o te mini o manuia na mana sa lea ai o mama tere elis o tu fai mave stupito ina malum tua mari ele tato panga na e fa so mai winga ile fa mana tuino insect day Samoa o leva vai atu por kala mele mo tai au le la fai lo mai ele fionga ile sipal mia ya tu ala pon fasio yo por kala mele mo tai au o yele te ia por prestene le o le Veterans Associations por la to ia na malo lo militau ia le fa pe ile solo le fai tai au va veao tai au i nai lu mai fo le o wati fo ile le nai le ilu mai o fale malo e luas fu lima mon tupuia fita mai America Samoa e fo ia nai fita New Zealand ma Australia o le ia ile sa tai ia ile saudinga le fa mana tu nai le Anzac ke po ila to na man liu militau mana ia fo ila mo tatu ai ngai Samoa moni asia ile saudinga le awai ia fo tai mana ia le fa mana tu mai le fa so mai le sunga ia Paulo Falanico fa fatai lava Paulo le tau longo mai ai le foi mafuta mai tatu mai Melbourne mo Melbourne sunga ia tapo i to fai ono pa talo fa tu sunga ia tapo i ma lo si fo mo le tai Betty Nanton Tea a talo fa tu sunga ia tau tapo i le silia mumuta mai falasi u le mamuta mai tiu malu tani lu sua ia fa talo fatu tiu malu ia le sunga ia ten ma lo se fo mo nga ru le yaso mo le tu i le sunga malo mari ai mana ia foi fatu ni si foi vai ngata ona tu tato telefon mari le nei tai au o lo fanga solo pe ia le fai titi o tangata whaingaruenga mari manolo vaea o lo whanga solo pia i o rangata mariki pia o le nālu foi lava i aso o foi lea watu tatu talafou ia ai le MSD pon matanga luenga o atina inga o anga fisota ai mamanu ia lau tele le watalia ia tarusanga mo malolo vaea i lua se lau ai pi fase lau mo le wha ia tarusanga lau wha o atu mo alau whaingaruenga i fia vaea tu so tangata ia voluntary tangata ia na lato talo sanga ia e fa marolo ai le tutongi tu sei lato pay out ia lo no winga la ola ina tangata ia so inisi ngaluenga a pe lo wata lato taliale le tupele e wata tu lo pe fier tupele la pay out il redundancy while voluntary o le mea na o fuata tangata ia sini lo ole ma vai mai ai tala mai tupi wala susi se ukan pek mana ia ai tarusia fingo fina mau sisi alwenga amo tangata ia le wa tele ana mahalolo se su aturu no meralo tangata le wa tele ana man tole la batu ilunga wa tolu wa fe mortu wa ilua fe mortu pu ilunga tatu wa stalwai au telo posilia o pasi malua alo o le sivaenga a Mario lo tato iai pia le tūlanga i le whaamai. Le na ato e mai le isi li potifou i le mai le vai aso talu ai. Le walua fe tolu se lau walu tolu tangata fou i o whaamania le COVID-19. Pio le tato te e tato wa tato whiolam soi fo whaatasi lava ma le whaamai nei taini. Ai o lo o mani liu lava tangata i le whaamai. O lo iai lava pia lala pata inga mo tato a wale tau se ina o le soi fo malolo ina. O le tau al fo ina mai fo le tala i tato telefon ni tau tu fin. O le vanga fo le pe wangalo tol COVID ai pe wangalo fo le. Ai tato te le o ilo o la tupu wale le pesol whaamai.
ma olo e foi soi fu olo ma pe o mali liu ono covid se bin e ni so fa mo le fa lo no tatu li fa yo fa tu nei o le covid vaccination e po le booster foi olo ye ya fe au na tau longo fo mai ai le pule fa italia tangata ia ile tulanga e vatu ya to ia pe tia le fa e pe tulanga na ta u tele ia long pili vo tatu le ai olo ia tangata olo pe sepia ma le va ia tua i tangata fa ngalu a o na mo covid e malo lo an ngalu e vai foi fai pulema milista o cabinet e malo lo a mala tu ngalu ka pe a fa maunia e isolate ono covid moni le o nisi na tala e mai sit so fu malolo ina no nisi foi le o tatou a fe ala pata e le piam por kala me le vai aso ma le vai aso a mari o le tau singa o le so fu malolo ina ta ua tele le vai ga le tu fine ana mana i foi le la ta la tu per ta tu telefoni ma wolo va no pe fa so mai i tu longo le o taua ia me se foi le sa mo le i le taua le la langi tau mo mo lua ia le oi loni te le ana ia ta tu tanga sa mo na ile la tu sa o le Anzac ia a faila te anga i tai au ia olo e tu mai manu tu ai foi nei tanga na sa i lia mai manu malo ia le ia ta tu sa tu a ta tu tala no le la tu nei no sila ma Australia o sa tu no fa democracy o tu no ia na pule sia mani le na ia o ta tu lo tanga te so fa ia hitila ia Hitler pule tu o na te mo le o sa wanga te mi nai tanga te utai Jews ma ar te mafai fo ile so fa isi atu no tu sa wale fo ile la se upu fa ngo fo ile wale satisfy wale familia ina le ila le mala tu no na wo so po ia tu ai mai si atu no po lani ma ono le viane o ta ol power te mo fai ia ia tu isa tu ia fo Sofia tu ro ma tu yo Britannia America me vai lai sa moa la vai a mari le tele o ainga a fasia mani to lo ia ono o tangata ia na watu no foi o ia o mawai foi manai tato tau ainga o ailo ben tato peni o ta wes tala lo mafatala i siaman tanga fasia mani a vatu ai le tele o fai u siamani lai ai sa mo taimi Pela tasi tu fuele lo fa longo e o su i tai fa tu sili tai. Lai o su ilana fa. Pe tau wai o Somalia. Somalia. Ba o la msia mani e tau wai o le ba na le ta o fi fa so mai tol va lima lo fa tasi. Ia le tatu numero o te mi fo nei to fine ana o fa ai tele o me fo po le papi ele mu a fo ala mu le e te tui fo ile lungo o lava o tatu tangati tūlango lai. Lai tele na tala tu whare o loa, lai tu ai tangati. O tupe mau ele vai angana, i whaatau ele popile na, e ave mo nei tangata ia na i ele taua. Ia peo se tupe fo ile le fisosoani e la tau whai mea lofa tu ai tatu tunu. Ia ile popile na, lono wingo lau ta, la na e ave, mai lau popi, ia. Ai peo la au fuli na, por fuala au na. E tupu ilungo whanua oti o tangata ia e na i le taua. Na i le taua. O le maalie mari le wai sau noa le popi ai lena saul tatu talafol vai asolo te a. Ia. Sai ai sina suinga te le lola po wha mautu le suinga i le popi le tau sanga nei. E sui ai le popi foi le ai le toi fai le popi le e pe i plastic. Ia. Ai wha o ngā le pepa. Tamana ai wha o ia. O no le vai foi le o le swing o le tau. O te ilo lau iei, o te tau, o le mea te tau, o te ilo fo, lau whanga soro. Ia, wau mea na iei le pil plastic, so le. E umai fo vai tala pai, so le. Mai, mana tamana e, me hoi le recycle. Ia, ta ua, na iwa anga na. Ta tu tantano e fo, wha so le ta, o meo tupu le temi, ta tu tue la so malo le so ta au. Fai sta tu wha malo stino tu fine ana. Malo wha ftai. E sina lomi le ta au. Fai mai sau minoi le ta au, ta tu wha fianga. Le temo ta tu tua.
we fa'ala vai ma ua tua. Lomi, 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 lomi. Lomi, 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 lomi. Tuai lomi, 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 lomi. Lomi, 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 lomi. Lomi, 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 lomi. Lomi, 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 lomi. Tuai lomi, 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 lomi. Lomi, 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 lomi. E lomi, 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 o le fa'a komi komi. E usunga i o pese whapenga o ka konsoli. Sape sola ke e sole usu fa maongi. Fai mai o le seri e fia fia oli oli. Po anga kene talo e ke kai mai malosi. Fe o ye samsongi o le se sili no malosi. Fa ko yalo no le ria umo o pa fa sili. Musika fa penga e susu ya i so skei. Lomi, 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 lomi. Lomi, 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 lomi. Tuai lomi, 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 lomi. Lomi, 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 lomi. Lomi, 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 lomi. Lomi, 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 lomi. Tuai lomi, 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 lomi. Lomi, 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 lomi. Suma kami mai o kua. Wa lomi mai lo kua. Lomi, lomi mai lo ulu. Malimanga i ke ua o solo kuika. Fa solo mai lau lomi o vai. Oka oka se kalo fai. O kau ke a ua i masia uma i lau lomi pei o se fo mai. Ua ata mai o teine. I lama ua ne tese. Tufu mai ua mai le peli. Tusi fa a leo tele. E tanga fa foi o leisi vai. E nga malo lomi le vai ta ele. E ua ata mai o tanga. Ua opa sole no faiana. E tanga sotu i le vaa. Ai fa a pulo e le apa. Fa ita nei lava o se tanga. Fanga ane nei o le atu ti fanga. Tuai lo, lo, sama tuai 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 lo, O le whaasilisilanga nei mo le mawhtanga sa le longa i Wellington e atoa. I le awa ma le whaalolo tele e whai eilo u whaatau waa ma whonga tau moni moli o taulanga tangata sa le longa i so se ka le sia. Whaapea li ma whai pule ma le mamalu sui umole nei afio anga. E toi whaamanatu wa ile tātou mawhtanga o le a whaatau nuine le maota o le e whakasa i Cannons Creek. Tu atusi se lau se fulmatasi Castor Crescent i Porirua. O la whaia leila asto na i aso whao me i le se fulu i le tae au. Wha mole mole mana tua maile le stala le mata a fale e peo na male li i eile mawhutanga taluai. E wha manato tu fōi o na nei mawhutanga e mō tangata uma e i eile toto sa le longa o lo au maule tu ma lo Wellington e atoa. Ai le na o se pito nuu. Ma tau te wha moe moe i lou tau tua nuu. Ma lou tau tuang i le ngā luenga le tua. O le tātou mafuta whaatasi ei le whaatino le nei wha moe moe. O lea le whaasi silanga ma le wha nau o le tātou tarisapaya ma le anganga fia fia. Wha mole mole wha mso tai mai le telefoni o le o lua lua, lima fitu lua o fitu ono iwa. O lua lua, lima fitu lua o fitu ono iwa. Mo nisi fesili e fia manino a tili ai manuia tele fe au mga luenga o whenga i eiso i fua. Whaafutau whaasisilanga nan mawhutanga sa le longa i Wellington e atoa. Le a sofa o mei le sifulu le tae au. I nai le malumalo le whakasai Cannons Creek tu atusi se lau sifurutasi Castor Crescent i Porirua. Malo whaftai o nisi nā waenga tā ua whalau i loa fo ia. Wawhalino fusila fia o le tātou au whafonga le nei tae au ma le nei vai aso. Mari le i tato paanga le fesili mai pe fia le tau e whaile tui o le COVID-19. Ia mana i whailoa atu e le isi tutongi. E te le o vaenga i nei i te le vaenga mwhaiona e o e whape le te nei Porirua le te mafuta mai ai. E i le vaenga li tawhatafa o le wins i la loa mwhaiona anga i ai e whaile tui a leo nasi aki lau fōma i whale a inga po o lau po le chemist po le whale talavai. Mana i fwoi mai rewa lewa a mata perila le la whae wiu. Peo la somo mua perila i tau sanga taitasi le e a mata ona mawhaiona e alo e whailo tui pui pui o fulu. Mana i ala nawa awa e whai a perila le i o le tau malulu. Ia e a ili nisi o tangata e free
pe mawafua le tui o fulu ia ai le mo tangata uma. O tangata e mawhaiona mawafua le tui o fulu mari. O tangata ta i ono sfuru lima tau sanga nga ilunga pe o wha maumaunga ia lea mai le upenga te whailangi a le matanga ruenga soifua malono ina. Mana ia. Tangata ono sfuru lima tau sanga nga ilunga e mawafua le tui pui o fulu o i lato o pepe ta i ono masina nga ilunga e maua i ngase tu maua i le suka o le asthma po le sila ma le mai fatu po ni wha mai le fatu. O i lato whawhine tina mai tanga whaiona mawafua le whai o tui pui o fulu. O da mai tita i whātau sanga nga ilunga sa whapeon whātau o tō lia le whale mai ono o ni ngase i le i matau mama. Ia ai o tātou tangata leo malosi ia luasfu lima tāla i le fasfu lima tāla tuso le i tutono le vana le tau. Luasu lima i le fasfu lima tāla. No winga lo i se tau fu i le mo tātou ia malosi. Whaftai le whamanianga leo mo ne tātou tangata mātua o na su lima nga ilunga mo whanau i la loifu. Ai tā ua i o le teimi nei o le whai o lau tui le o le fulu. Ia ua o mai fo le teimi maa o le tau mārulu. Tā ua i o le whai o lau tui. Nei o atu fo le teimi o longa tono le. Ia wai le mo ia. Le li ve vela mai le mārulu le. Tātou te we're not in the time fo le wo oile. Oile ma ini mai atu lang o le mārulu. Ai le leo lo atu le teimi na. Ia ua lava tā pena i tātou. Ia fo le pui puinga. Ia nei fo tau sanga le winter lang tau. Ia langa ia tua le tau mārulu. Mo e mai sana ia tātou tangata mātua me se tātou whanawiti. Tāu o tātou ia ono sai. Lusu lima tāla i le vau, lusu lima le whasu lima tāla. Ia o lunga o losu i fo malo lo ina e. Mai te tupe na ia lu ia oe. Ia atipi mai fu lele McDonald ma isi me fu lele ia po a isi me alu tupe. Ia e. Ala ia. Fai lau tui or. Lau tui pui. Fai ona ia lu le fai talavai. I le tau whai ase apoi me tau altaimi ni uwhain tāna vai fo mai mari. Fai ona nga ia tui whai le talavai fai lau tui or fulu. Ia, mana e fautua ngan lite mo tai ana watale atu fasili na sunga ya Bob Kato. Ia mo COVID lava ia ele ai na mo wale ava no e fai fua lau tui pui. Ana lo tali tu la iva usi me fa fo tatu telefo. Tatu tala mai sa mo fa poponga lo na lua. Fatala fatu telefon mai sa mol tātua tunu ule nei fo i aso lulu, o si mei il whaafonga i tala i meolo tutupu i sio tātua tunu i Samoa. O lo i lea tunu o nauru le fionga le minista ia olo a fo fiti va ai, e wha mautu ne whiutanga inga i ni whainga malanga de vau Samoa ma le fo i a tunu. O lo i ei le whaamboe moi i e mawhai o na sai nia se whainga pa anga manauru, e ala i whemalanga inga le lato wa le fitu tol fitu valu se lau, e le whe avea i na uta. O nauru e wha lato wa le lau pasese, e tolu a lato wa le lau uta. E se lauta la le salol tangata wa mai o na resta lai palota, ma iei lo na swafa i lunga le lola, ai le palota te me whatino i whainga palota. Ai e awheta la le salol tangata, ua ngā vae pālota ai le firis tala. O le whaamanatu le al komisino le ofiso whainga pālota, i le malo le atunu a wha ngā solo le restale i tu malo te itasi, ina ia ngā iane restala, e leo manino mai le teimi le nei le wha ngā solonga, o le whaatinonga o i lato e restala mai atunu i whafo mo le whainga pālota, i se tūlanga ua o iai. Peita ina whae loe tu a whelolo John Stanley, o lo tu maulava le whea ngai o lau whinga ruenga lo wha ngā solo tu nu i tua masawai, i whawhi tauli mai mamalo le atunu e anga iane restala, o le a to leo pepa o lo mo o miepi o le whaasala la wina, e te tau una o ane malitanga te wha mautu wailana restala i lunga o le lola pālota. Na whae loe tu a whelolo, o whawhi tauli fo i mai le lolo le lua whelua se funmalitasi i swafa o loo iai, e tu i nātu le pepa whanau po se tusi folau wha mao niela na restana fōu, ai vai e lunga le lola tuai sa restana lon swafa tau wala au. A leo le nā foi, o loo sao le swafa i lunga o le tusi folau po le pepa wha mao nia, ai ese le aso whanau na tusia i lunga o le lolo le lua whelua se funmalitasi.
Mai o se tasi nao vaenga wha o popo ngā ruenga o lo wha tino e leo whi ngā ruenga le temi nei, o le toe wha sa o ina atoa o wha maumaunga, wha tasi malolomi no tamtama i lima, ma le toe po e no le ata. Na wha ilo fo e le fionga le te tai o li tua ngai, lo na langolango i ngā whainga o lo wha ngā solo e ne mo le resta la fau, pe tai e le ai lava se tau mo whainga fau e le iai man wha fi tauli, e ba fai foi o na sao e man wha tinonga le manuia nisi, o e ala i le ona wha tau leo ni pepa whanau fau, e wha tino i le resta la. O le vai aso nei e toi taliu mai eile atu no usui o le komiti o tā penanga mo le whontanga te tai o malo le tau pulenga. Le sa whai malanga atu i peritani e wha ai loa tā penanga le atu no mo le wha moe moe tele. Ai ua wha ai loa sitasi o sui o le komiti le fionga o le komiseno mi tanga luengo le leo a ua paulongo i Tino Filipo. Ua wha maunia lava le whai malanga mai o le tupo peritani ma le masiafo e a wai le whontanga. E ui i o na fianga re ngā sengasa o ka nesa wa mawai. O lo wha wau nisi o tā penanga i efiso soanel malo ni usila ma Australia mono tātu o tinuu, e le whainga paanga malamatanga ruenga o leo leo, e le tā penanga o tūlanga o le pui puinga. O lo tā pena fo ilo tātu o tinuu i vaenga ese i e fo i maa fioanga, mo le taringa malo. E vai aso ato le ua whaatati e wha ngā solo esu e ngā wha loto i whale ale matanga luenga o leo leo. E whaasanga i se tasi o leo leo asiasi le sunga tupa i whaatau malama au awa. Malta mai ta i mano le malo ia he Nifa Prize e lona whaia lo ni so esu e ngai au no male wio o wala aloa ia. O le mata opu o lo tua iai la ua. E se whaalawelawe na maliwa e se tau le a onga li universite o au ile lua tau sanga ua mawhae. O lo whamalo lo le tu mau uma ila ua to lua tādi ai, so e suenga whaalo toi whale le o lo whanga solo. O le lilo ia Morgan Phillips e malanga mai atino e whafo, o lo tu lai mo le tamai atu pae whaatau malama. Peitai o lo iei fo isi mo lianga ili whaamasi nonga whae tu malo, o loa fia i le sunga tu pai. Waviso swani le whale tupe le National Bank of Samoa, e wha tupe le whai malanga to sui e to onua le ausi isi ua mea mamafa le atinu, le ua wha amau nielo la sao atu le tau vanga si isi ua mea mamafa le olin peka, e wha taunu ina le tau sanga nei. O le tamaita ia Uniara Sipaya ma Dono Pelonge, o ila ua iu wha tupe na le National Bank of Samoa, e malangatu i au se tālia e ko leni matapenai moisi fo i tau vanga e luma mai ole Olimpeka. O le wha moe e le kauwanga ma le training camp e whai Melbourne le unga o mei. Le moke a wai e tani elite training camp o le Oceania. Ia o ku whakasi ela ma le OWF Elite Tournament. E o ku umai fo ila le si vaenga o le Oceania le o qualify. Ia i ma le vaenga wala ulia mai fafu e o ku umai fafu. O le kauwanga le leia lea le o le Olimpeka. Wa e umalo le kauwanga lea. Ia o whai kaulo le ongo vai aso le Olimpeka. A mai ala le training camp le kauwanga lea. Ia ngā maku ka penga la ia mauki malanga i Kadia. I le lua por kolu vai aso le o le Olimpeka. E i fo le si training camp o some of the best of the world. Vaenga o i lunga le i ka lunga. O le akolengi whakasinga. Ia la fine tune le malkako au. Le whaia onga le au sisi ua me mamafa le atino. Tua pepe asiata Jerry Warwick. O tala yol nia solulu mailu tātua tino whasoi foia. Talo falavo tala fou mai le si ufofongo le lau muomo le nei tai ao a so lua sifurufao a perila lua fe lua fa. O le taufia ai o le talia ina o talo sanga mo ngā luenga il matanga luenga le oranga tamariki ua mafuai ona le ai se loia mo le la al matanga luenga i Gisborne ma Southland. E ai loia al matanga luenga o tamaiti e ngā lulu e whaatasi ma tamaiti mo o mia le fisosoani. Mai tu lai fo i mo tupulanga talavou i whaamasinonga mo tupulanga talavou ma a inga.
Na whaalia le so upua le oranga tamaniki Cass Anderson. E whaapea o loo whaongaina lo ia mai isi pitonu umo Gisborne ma Southland i le taimi nei. Pei o le tele ofisa au nanga le malo, o loo toa ilo mga lulu e whaatasi ofisa ma tangata whainga luenga. A wani malili e ngai whaititi ai tau e whaatupea i au nanga, pei o na iai mana o ngā le whainga malo so whaatasi. Ua whautua ina le matanga luenga ia whaamutanga luenga e whaase lau whaafitu, ma whaititi ai le au whainga luenga i le iwa pasene, e au fia i le ono se lau tolu o matawhai oi ua whaamuta. Fitus fulua wanoa whainga luenga o loo a wanoa, ma le se lau walu lima o matawhai oi fōna whaia. A o tā pena le whaamanatuina o le Anzac Day i le aso a tae au, e whaamanatua i le sao tā ua o fita no fo ina o lato soifua e tau i tau o ma fita ua mali liu. Ai ua toi wheloa i nisi o tangata whainga luenga mua le vaenga o pui ngā New Zealand, e toi tō maanatu i lo lato taimi a o ngā lulue, i se tasi o no foanga pito sili o nā whaina ma whainga tai le lalolangi, le nu o Somalia. Sa wheloa i nisi sa awai le tausinga o le filemu i Somalia, i se vaalele i kalai estete i le asona nafi, e mana tua i le tolus fultau sanga taluai sa latou au nai mo New Zealand. O au nanga fita numera fasfululua squadron na whaatonuina ngā lulua i Somalia i le awhi iwa se lau iwa tolu le taimi o le taua. Sa ngā lulua o ni vainga au e leo ina ma whaatupu le filemu, a o tau mawhaimalo au whaatasi e toi whaalelea matu ina atu fesosoani, mo e nā awhia i le taua. E fitu aso nā lua i le whainga malanga whatu atau nuu i le lau mua o Somalia. A o vevesi le taua i whawhato le lotoa, sa au mai e fita sa palai o tau mafa mawainu, ma tufa i tangata e mo o mia le fesosoani. E tele sau ninga whamanatu e whaia i le aso a tae au, a wale whamanatu ino le sao taua o i latou, na o i le taua. Ua talia le matanga luenga o atina e ngawanga fesota ai mamanuia lau tele, talo sanga e lua se lau o tangata whainga luenga mua wano malolo vaea. Na wala au le MSD le au whainga luenga i le amatanga o le masina, mo au nanga mo maori ma na paanga, whaatasi ai whainga whaavae, fuafuanga ma ngā wheso o tae. I se whaamatalanga mai le matanga luenga na tā uai, e whaawau peo na tu atu le awanoa i le au whainga luenga, e talo sanga i mo awanoa vaea, e whaase lau ma le whaatalo sanga ua whaa o atu, ma e lua se lau ua talia ina. E lua afe tolu se lau walu tolu tangata fau wha maonia i le wha mai o le COVID-19 i le vai aso taluai. Pe ona tu ina mai i wha maunga fau ana matanga luenga o soifua maloloina, to a luas fultasi tangata fau mali liu i le wha mai, pe ona lipotia. E to se lau uno fitu tangata o loo tau fia i whale mai, e o mai le po le aso saa, mai i tangata fau o wha maonia, o le afe whase lau i vasefulu o reinfections, po o tangata ua tele taimi e a awhiai i le wha mai o le COVID-19. Nasa auni le tamai a Graham e maua le kānesa molo na taotonga, ai whaate ia i le tau atu ua le mawhai o na whaataunuina o na o le toa titi o le au whainga luenga i le whale mai. Na whaalia i le tama o le taotonga na mo o mia o na whai o na o tūlanga la matia i lona soifua maloloina. Na tuina atu se tusia le uni i le aso se fulufito a perila i le te whaatuora, o loo whaata atia i le tele o whainga ia whaititia i le whaatupenga o au nanga, o whale mai o whaatonuina ia whaamuta si fita i lua, a le o le toiwala au o tangata whainga luenga, e o mai e whainga luenga pe atu o tele tangata ngase, whaititia le au whainga luenga i aso malolo, ma whaamalosia le to o tele o tangata e ave livi wha le tausanga. O Graham na maua le kānesa o le manawa i a te sema, ma alo whaatali mo lona taotonga i le whale mai kalai e stete, le sa whaatulanga mo le asofa rai le taluai. Ua whaalawi loa le New Zealand Post se no fuanga fau mo lana au nanga i au kilani saute. O senga luenga i whaitau miliona tā lano na whaatupenga e whaamautu ai le pisinisi mo le lumanai e whaafetau i ai le suinga o mana o ngā mōta ngata whaatau. Peitai, na tā ua le uni ale au whainga luenga le whale meli o fuafuanga le kamupani e sau i lalo tau o ai ata tau a tangata whainga luenga na ave le New Zealand Post le au whaasala lau mo se mai muanga i le no fuanga fau i wiri. Mai whaatu saina lona tele i malaila ka pi e whaa. E mawhai ele no fuanga tūtutono na whaawasenga le tolu se fulu afe o a fifi le i tū la, e sili atu ma le whaanuaina o le au whainga o loo whaanga solo le taimi nei.
Mātou te whaamoe whaawau peo na whai whaatau I lunga o le initaneti. Mō tangata New Zealand, ma ole mafua angale ua mātou whaatupute leina I le whaalelei a atili. Ole au nanga pei ona saunoa le pule sili a David Walsh. E lua salau miliona tā la ua whaanganga I le kamupani. Mō le nofuanga fōiwiri, whaapea le isi lua I le atunuu. E to o lua teine talavou na manunua, ina ua oso whae ni tupulanga talavou se pasi I Aukilani I le pō le asonga fua. Na tuina mai se lapata inga e ala I le whaasana launga se matua I lunga o penga o fiso o ta inga. Ia tautua nā le saunga le mua o tamaiti a onga I lunga o whewa inga lautele. Ina ua oso whaia lana tamateine malana wō a o puela la pasi mai takapuna I Albany I North Shore. I to ono talavou sa I lunga o le pasi, ma sa moli maule tina na whaalongo o tala noa e o oso whaita mai whani o loa, ma oso whaita ngata ino fuanga lautele. Na whaalia inisi o mātua le atu ina atu la lato tangi aloa ia I le ofiso whela ua inga au kilani, ma sa aloka ina leo ia talavou o nawa lato ngai o inga na whaia. Na maliu se tamaititis whaalawelawe I lumo le whale o se ainga I waiuku I Aukilani I le tae ao ananafi na whaalia se tua o I le staff. O lena awaina le taawale sa whaasolo muli, matai ailo na whawhine I luma lava o le whale. O loo whaanga solo su esuenga I lea whaalawelawe, ai ua toi whautua ina I leo mātua, ia tautua na whana witi I vaenga o paka I taawale I lumo whale. Ai mai se o loo whea ngai matu uanga wa onga I le taimi nei. I ta alonga, na manu malo se tamaitai New Zealand fulfa tau sanga I le tauwanga Siva Ballet pito te leile lalolangi na whai le United States mo le vaenga la iti. Sa whai malanga atu Tamsin Sopei I New Yorka, malana whai onga ia Olivia Russell mo le tauwanga tele. Na whaalia una mātua I lunga le TV tasi, o le isi la sanga mo Sopei, o le vaava aianga I le lumanai, mo ia ma le tā leni o loo fia I ai. Tala fō ia mai le si ufofonga o le lau mua mo le nei vaenga o le tae au. Fofonga ole la mua.
Whaawiwianga wan ni vai ngal tai au spul 1 minute te ele wa tau tua si ufonga lau mua wan ia le ne aso la solua spul fao apirila. E il tato whaasisilanga le mana ia toi awi natu o le whaasala launga mol mafutanga sa ni lolonga i Wellington e atoa. I le awa male whaaloalo tele e whai ailo o whaatau waa mafufonga tau moli moli o tau langa tangata sa ni lolonga iso o se e kalesia whaapea li ima whaipule ma le mamalu o sui uma o le neia fioanga e toi wha manatu atu ai la tatou mafutanga o le a whaatau no ina i le maota o le e whakasai Cannons Creek tua atusi se laus fulutasi Castor Crescent i Porirua i le aso to ona i le aso whao me i le se fulu i le tai au wha mole mole manatua maile le sitala ale mataa fale e pei ona mali lie i ai le mafutanga taluai. E pei ona mali lia i ai i le mafutanga taluai. E whamanatu atu fo'i o le nei mafutanga e mō tangata uma e i ai le toto sa le lolonga o lo au maui le itu maa lo o Wellington e atoa ai le na o se pito nuu. Ma to te wha moe moe lo tautua nuu, ma lo tautua i le ngaluenga le atua o le atatou mafuta whaatasia i e whaatino le nei wha moe moe. O le whaasisilanga ma le whaanau nau o le a o tau tali sa paia ma le anganga fia fia whaamon mole whaafso tai mai le telefoni o lua lua 572 o fitu ono iwa o lua lua 572 o fitu ono iwa mo nisi fesili e fia manino a tili ai manu ia tele fe au manga luenga o fea ngai ai soifua. Ma lo whaftai a tu fin ana mole tu lau ino na whaasisilanga taua ia mo tap au masale longa nei fuitai au lato mafutanga i Lamui Wellington nei ai o tai lu ko peol Anzac Day le so tai tu fini ana tai au le fa manatu i New Zealand Australia ai o ina fo no fuanga le sa to ai tau o tu ia vai ga au New Zealand ma Australia nai Gallipoli ina ile no le Turkey ia po taki ia mai tau mai le tu no Turkey po take nai le no fuanga nei tau Gallipoli o lo fuanga tonu ana lo balanga tuaia va nga au New Zealand nei teimi e mese fo ia le faili ia mala tau fo lo o wai saudinga il saudinga tele nai fai nai Gallipoli e pe o saudinga au tuana nai fai fanuana ia le au wai tuai fo ko vana New Zealand il fa mo moile pa pena ko vana Australia i tau sanga te tasi e fai il fa mo moile ai pe o lo i ni se telefona fa to a o mai le tao stala fa no fo ia i wanga au New Zealand lo iai ina tu sawa balanga tu i anga ia tu Turkey o malato la e po le uniform to ninga le military New Zealand le gato le lato me fa ili e fa atino ina ile lato sao wai fo ile sao New Zealand fa sao ninga le tao apena fo Australia ma e ta fo ile lato me fa ili fa nga fo ile lato to ninga ia e wo yise me o tupu ila tutoni ngaile ile malanga tuanga ia tu i Turkey pe ona meita tota inicio telefo release man litao moni le mari pe o le va mata watu i telefo o le wale loloa ia lato uniforms ia po toninga fo i sa watu lato ato ile taimi lena transit pena uia tuai i Dubai pe o vai aso talu ai lena tele na whaina fo ia nisio vainga tu pai i lolo vai i lolonga. Ia lea lawa li lono ai le tele o lato ato iana i lato o mea wha ili o lato tō ninga e manatua mea ia lena ave wha o ngā mole aso atai au. I le sau ninga wha pitoa lea. O se tala wha no lola na ia tu so tā penanga o mai ua li loa ni ila po le ase lato a sao e wha tinu le aso atai au. O le ile sau noanga le sunga ia John McLeod o le suile o lo te ia le malanga tu i tu lango wanga au i nai Turkey. Fe mau le wha sofulu lua lea na alu i nai Gallipoli. Wha sofulu lua fu i la leo sau ninga o leo au wai ei. E fe mai ese a le tausanga ma sau ninga e le fuatasi tausanga le toi ngā sau ninga ese a. Ai tu saua mau e po le tolu su lima ato i o maua. I le ono su lima le tauna iai. Ia oni sio vai hanga lu fai. Ia fe mai e lu fa nga me o vai o spuni. Spuni fo i la au. Faile. E fa ta ita i la to vai hanga fo i o timpalau. Ia po drums. Ia ta
talo sia ia vave tau ua tu inai I Turkey ala la to ninga ma ia mau fu le si va ko afa ia lo no winga o le va ia tu la fa titi le la tu sau no mira tanga te fa ngai ni sau ninga le tau ma tau ato le wa maua la tau ato ia na la tu na maua mua le wa maua mua le tolu sulu lima le fa fa ilo me li poti ia ai pe le tau faile se winga ala ngona faile fiona la wa maua nisio ato ia la mautino ala o le ai nisi o wanga o New Zealand ia ai pe to te le la tau le na o le lo ata sia te lo uti o taimi ia Dubai ia lo fe ngai pe ma tulanga I le tau ia si pitono o Dubai ta ua te le fo ia telefone ni te mur tau ia lo pili fo ta tu ta penanga mo la sa tau le Anzac ia o au fuanga au ta penanga o le long weekend la tu wa te o te fai ngoi no long weekend tu fin at oh isi le la wa isi fo ia le wa avela so fu ma le so for really tu sa le wa ta o nei la so to fita au ma so malolo ia ma lo tu ma so really la tu ia as to fias for really sto na ia sa tu su ngalu ngala so fu tu sa lua ia tu sa ia si o fa no ia nga fu de na fa no ile nei te miole nga fu la so really la tu ia we ma li sa o lo sa no nga te musola ia ona le wo tu to no la stofi ia lele ia te te usu fu le nga lu ngala sorry la o to ia te usu sorry li o sa tor polo ia la to usu la sorry le o sa te foi mama mari mat tu o tu ani to le so fu o le yo o swa mari le to ta le matiu su me tasi ai na fu tu fin ana ta al vanga le mane fu ta tu fu ni timi ta e mane le me o le fa per ta ni o le solo na po le odor remembrance e mane fu je fa fu ta tu ale la ta tu ye si fa fo ma fu ta tu le last post ye po le vanga le o le nga pule muli ia inai le taua ia I tau sanga mo vai o le la te fa fonga le aso ataya I telo sauninga le la awai atu a fai te malanga te awai sauninga o le fa longo ina le solo le pe o se te talo ia ai le ngata fo le o le lingo le pule le la ta tu fa pito I lungo le tatu por klamen le tao ia wa fo fa fonga mo le tatu tunu usi mai fa fonga ia o le nala fa fonga le tatu tu finan o le linga pune nala e fa fonga le sa tau ia o le linga pu muli fo de na ia o le taua o le ili fu linga le fa fonga I o ta ina fa tu pe na e sa no vo I te mi mali li wi tanga to ranga aus pe e o I tanga te mi nei I fita te mi nei fa fonga le le post le e tau e se foi fa ngona pe fa ngolo ngoi e hili li vanga le ia pe ona tatu I pe le sa tau le enze e mane ia e se vai tau mai le tatu va fa Samoana o ia fa Britannia na ia le tatu o le odor remembrance ia le tau fa mo tatu tu
Malo whaftai mari, le la mo mo te whapirtani ona e tō lau wina le o lau whasa moa le na e whalili winai. O le ode of remembrance, they shall not grow old as we are left to grow old. Age shall not weary them, nor the years condemn. At the going down of the sun and in the morning, we will remember them. Ona tali leo tangata le ai taimi lea mai. We will remember them, lest we forget. Mana, yo peo upuna muli lest we forget sa olele. Peo tele na nei ngalo ya tanto. Ala la fa tele fa sa mo. E le ma tutu o fo I la to. E peo na ma tutu o I tato o e o tutoi. E le fa vai vai I la to e tau sanga. E le fa salaina fo I tau sanga. I le ngoto o le la ma le taiao. O le a tato mana tua I la to. O na tali fa atasi lea tangata ne ngalo ia I tātou. Ma rea I o leo fo ia solo. Ia o solo ale o loo fa ngai nei le tausanga I le tausanga. Ia mo fa mnatu ino leo fo ia so man le so malo lo fa tawa ino o le Anzac Day le sa tau. Ma nai o le a tele fo inisi o le a oia ta faonga a inga le aso tai au mari. Pe o le aso malo lo le a fa peona fa atastasi fo ia a inga e fai fo ia la tau. O lo ei pe le tau o fai papakiu. Oi oi. O ia pe ia o le mane o le stulu mana I fafoatu ia. O le fa atastasi fo ia I paka. Ai mana I a mo le vanoa I o te lo le fa tumulia. Ele ai se Anzac Day mari ele fa tumulia le te papa. Ile lo lofia to tangata fo ile le Kalipoli. E moni le leia o e ta o tu langa le o le ala se malo lo al papakiu. E sa o le ele I tai ona umale le vai tau o papakiu. Oh, ta no fo bel papakiu ata I si video le telo fo mai mo to telo le tunu ilungo lo penga tsa langa Facebook e le si to o mari fo ia na video Facebook dungo Facebook bo ta jo ye I papakiu o le si me mali en mero papakiu le video e va tu se me tu so fesili na le fai te mino papakiu e vidi pe va tu se me pe va tu se me al tali la tata sì o te vesili na e meu papakiu man to le tatu te vai te man papakiu le si me mali na va lo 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 wala tu le malau tanga so sisi malau la tu ai mamu e fia tau sa mi mamu na le mami sa pepa mamu tu sa o fai tu ka tanga tala e o te sa malau pepa so sisi malau na e sa la e tu so sisi ma ai le ma tu mamu tu so o te tanga la ele si no tanga ar fesilina awani ya wata te fesilina fsi o te pe va tu se me ola pe ta wona fa li fa pe ya ole fa ya tu le mato le va tu le pipi ya man tu se le o vile tia tu so o fesilina tu o a me ana lo ye na o te ratu ma tu so we vai le fe na o tango le ya ta o atu le ni ma moe le we ai mo so se le ni ma moe mo pi ya vile tu la li sia ila tu sia ma tu so me ana o te ma ali yo ni sa o li ele umale le temo le papakiu e foi tangata mari le papakiu e o la na ia me fa yor sala ti fola mai se sui foi ana lima tala wala au sau malau fala au lau sala ki fala au hudi na tula ia ai le sala ki fa le pakeka ho le na putu nai me tu hui ora sina be mali so na so uma ia tu sai o mai le hotel stanga tala tata noi ona le we sa le ele tai no uma ia tulango o whainga papakiu nei te. E tatua nā saunga li mua wa pe o le aso atai au. Mari le tawa inga le na watu I le talafo. Ia. Isi tamaititi e le I mai loa pe fia tau sanga ai lai titi. Le ana la vea le tawa le tato whamanatu masani mari I driveways. Ia po o pakanga tawa le luma. Le pene solo muli ale tawa le a se tasiona mātua ma la vea I lava nafi I au kilani. Ia mama liwa I lava. Peo le whamanatu maasani a ono le olo o tu ua o ngā nei alom whanau. Telefo ina tawhawhau I lumo whale. Taimi nei? Tā ua tele mana I whautuanga le na mai tātu talafou. E sa o leila ma. Tā ua tele ia nei. Le I tupusi whalawe lawe pia ia le o mai mauri soi fua le fo e alo totu. Ai tā ua fo e whamanatu ia.
mata i tu matulanga ai te le I fa solo mulina le ta wala mata tua I siaki momo I tonu whanau te sui tonu ele fa le tonu e lo tu alo I tonu va ai pu a to mal whanau tonu lo ta vai to na sau le fa to fa solo muli Peta amilo foi Peta amilo foi laloma Tamai tua o I ta fa I lumal Ile a to la va se minute ta amilo ele a to la va se minute ia le mea lava I ta o sa ngale mu ai ta to fo I le papa kiula to I sa ai alua to malau so sisi malau tanga moa ma Ai wa te vili te visili na visili fa pena pe va tu se mea ia ai visili po la se me lo ia nai le la tu oi le hei o foi te visili vai se mea o fo le tu sa ta mai to ra visili na ia no la wa ma to ta to no la wa lo e tiga ina Vai le soi me sunga vai la unga ia tulia le le lo e tuli ni le lo e tuli ni tanga te vai pa kiu va pen vidia tu pe se me va tu se me pe au vai atu ala le ai o pole mai se me e te sa wala pe tato le nganga tato sa mo mai le ma fai ona e pe e pui vai le vai no vai atu va pe ia e sa mai se e tanga te va pena ai a tanga te va pe ia ai sa ma se pusa ma mo ma ne e tu se sa malau perima ma uso sina na tulai ai ma to ma mo pipi tato in wa pipi ang ali te ta au le o te 2 minuto te ne tali tulai sfulu
Toi fa tala fa tu tato tu le te mo le tai au le ua toi luas futasi minute toi nei ona tala li tu lai si fulu tali tu lai si fulu tu lunga tu pol kala atal tai au mo nei fu tai au le sululu anga solo tato tu tu le ya so li tu lai sumatasi o pol kala o le mo li le pol kala fa le nganga na o nei misiel na fa mo tali tu lai suma lua wina tu fa poponga ona tolo tato telefon tala mai sa moa ili tu lai tasi fa poponga mulmulu o tātu telefou. Ia ona tātu se atu ele musika ma whawhiwhianga si floi se pa ia litu lai lua. Tau lunga le tautua le si ufonga lo mua. I le nei a so lulu tātu te whino ili la sa tau la so malo lo le exact day. Le tua whine ana ma ne fui tātala noa ile tasi fui mataapu i nei la mui Wellington. Ai fia wha so mai nisu mataapu le nei tai aolo. Maua la wanoa tolu walu lima lua whatasi. Po pawa ne o Wellington o wha tolu walu lima lua whatasi. O le ua mai newspaper tau nei le tapunia i le pe ua pa se le motu ia pa o tau fia ua le tue can do le whai ue moele o le whale ti whanga fu le reading cinemas le na fuafua tue whatu lai mai nai i Courtney Place i nai Wellington i tai tauranga Pe ole whale lea po le whale ti whanga lea mari le sa tapunia i le tanu mai le lua festival wiva ono o vaenga whai le saunga le mu ono mafui ai le sau noa ia le tato pulenua Wellington ni lama ia me fai unga o se fai unga fa noa a fai unga sao fia le tupe nan tu e fa tupe tu sai e tolus fulua miliona ta la le tupe al pulenga nu o Wellington ni na fu e ave wa le la tatu tata no e fo ta pule o le fanua le tu e lunga le fale le reading cinemas na ile fuafuanga le pulegano e te tonga le pulegano e fa o le pulegano e fa tau le fanua le i lalo i fole o le fuanga le tu le reading cinemas tolu sulu miliona ta la tu pena tu e fa tau le fanua le al fanua e fa tau mai company le ana le reading cinemas e fa ti fanga o le tu pela le na tolu sulu miliona e tu e fa le ile no fuanga le fale ia matu e amata il pisinisi le reading cinemas i naili ma le tutu unga na iei i le tongo le se furu tausanga e tau tonge le pisinisi le reading cinemas le tolu sulu miliona ta alalia le ise interest tu e fa fo il tupe tu tonge ana il pulenganu tu sala e iei tangata fai pule i tono il pulenganu e ile la tau mau ai longa tu e mau e la tolu sulu miliona ai tu sor tupe le la aver tupe tangata la fonga Wellington la ave tonge to su lu miliona le ave pisinisi le te fa le fale te fa malosia out fesini e te mawala la tutupi o me na fa no le pule no to final la ga oia le la ma fa ina broken na ile le na fa ile tio le o ia na lu so ala pule ma ta ma fa tu mai o no le tasile we o to no fa ti fa le to final ia tasio te le o le fa ti fa te le yo o potu e mata ile ti fanga e foi meu ta longa ma te lorto telefone tato tu tela la to wa sia ma e wa pisi alu mai nai e mara tu ala na o nai lo wa hatele ile tato fa ti fanga nei pori do le reading cinemas e le se fa ti fanga i Wellington ai pe le vanga le ma nei e asoia ya le merna o kolosiele kisia le pulengano ai pe le wata tala ile mano ai o ai e sola pule maisi wa isanga tala isi la to ofa maisi a va ngana le fa pe mai o le wa le tali ina ia ai le ai la va isi e tata la tele la to tu pe au milione e va tu ni ofo e fa ta wel va nga le fa nuole o meu te ofo sa ta no mo muna a wole mai fo pole ka no tu pe la fo fa tele tu pe e lo ni tu pe o tu pa o tu pe fa tele le a pole ka no ia tu sa tu pe fu no va tu su lo milione ave fai ia wai o mali o campanile e fa no foi pole e ana campanile ia la no fo mai o ale mai ia atu so meia e tawana ia faftai na fa no dul pula duna mai tatu telefone na mai si tala nei ia aule fai wa sawa on mali o fengo lang tala fa mai disappointing ai tu sai lai pi ili ala ro fai wa sa pe tu vai dul fengo no talia tu sai lai fa no ala e o fai wa sa e fa no ili fai wa sa
O nisi o tala e mana i foi long pui li foi nei tata tonu le au mau I Wellington I mea foi o lo tutupu ai ia I tutono lau mua nei le nei vai taimi. Ai mari o toi sau foi luma le vaenga foi le o sofa e tupulanga talavo isi tupulanga talavo ino fanga lau tele. Le na watu talafo ia nei te ini te to lua le na o sofa e nisi o tupulanga talavo I au kilani I le fale fatali pas. I lunga le pas ia. Pera lewa mai foi fautuanga nisi o matua e tautua nana I tato whanau e o I pasi pe atu wale aonga. Ia o sau I luma le vaenga foi le me tono ale ta o le malo vale tu lo. Malo vale. E tau te watu le upu e whaonga ai o le mea tono ale ta o le fai foi le stamaititi o le stamaititi. Walo ai luma le bele a me se ala pe fe yo me fu io e ha nga fu le fa lo mai ni so fa na te mine le wa nga fu ta no tu te mine ala fa lo mai ni so fa na o le ma lo le mau mai tono a inga sa o le ole ele fu tasi se a o le fu tu lo ele fu tasi fu spito du le so se ai vai foi sa bola tu fu sa boy tu lo wa sa bo al me ale le ole tu fu ya o le mele o le influence ta no le mele o fa oso fie e si wo ya me wele a le fa le mele pe fa tono fu le lu ele si me si a me o challenges e lu ele si ya la vane vo al fa fa o bertato tu e lu I me le tau me vale ya esa o upuna a ve malo vale tu pura il fa le tono ya fa ina ma fini fa I te mai tai ya oi nai lo al vai e oi nai foi lo ya ele o ina talo si ele in fa na sa mo pacifico fa ni tulang ya wow fa na sa mo e o ile le fa tonu le ila miu tau fa ya wale fu ta se le te mi la nga tu pulanga lo ye tu finance e ta o fu fa mana tu le ta ya la ga fa la tu ya a fi te o ma tu ma ai ka fe se lo tu ai me umana moni le mari vaenga lea a me se le la toi sau ni tu fana wa onga le fa fonga me to atele o tato fana uma tu pulanga tala vo I to no mo te malawa nei tato matua ia tato na fa pe o il tama maltine le ia so ani I si tamaiti le fa ia mi o le sa le mari wa o vaenga le na watu tala fo o le kulupu e to ono to ono tu pulanga tala vo ia na watu so fa ia te ni ti to lua I lunga le pasi ai o le moli maule tina lea na whanongolongo atu tala no anga le to ono lea la e fuafua fa mai e fai le ram raid pe o so fai tama I fale o loa ia vaenga oi ia le ma fa mai e fa po tat po foi le e fa po tanga tai I no fanga la tele e le fa pela na tupulanga tala vo le o anga ai le fai so sisi no vaenga foi ia pe se ile ato pe wani si o vaenga so le tu la fono e fai e nisio I la tau e leo tupulanga tala vo uma. Sa ua tele fa manatu le. Sa ole le. Ia, leu fa fo mai whanau. Ia, tu lalo foi mātua fa manatu a lea. Te loe leo alo ai leo tu ual pito la ua mātua. Ia, e fa manatu lea vanga tau. Ia, wane I toia e aturua lea o ngā e toi tupu mai nei vanga. E fua mai lea mio male. A ale lea lea mio a lei fo ile. Ia, wo e fea kai ma whanau. Ia, e tai na la tu la wala sa. Vela le waloka ia tupulanga tala vo ia mari. Me tau ma. Fa pera le te sifulu fata usanga sifulu lima taimi nei. Ai alo luma na mana o sui pe sui lo wa mio mai fia alo e ave o ma se fai pule ma o saunga luenga lele. E ai lava ia vaenga I o I la record I nei atu no. Ma ne fo vaenga le o il record. Po fea te alo I la langi la un pi ia mena I la record. Ia po le maka I lo ngoa. O se me su e tu ai simbi ia su e tu ai nunga masini simbi tau. Ili simbi wai lalo. Ia vaenga na e fai o. Vai o inga ia na fai simbi. Ia tu sa wato e o ia ale tamo fai le lumanai. O no me o le tuanai. Po le ale mama huli ia e tu au mai lunga mena tau ia te tama leite ne lei sta tama o tina fai le me tonu. E me sao. Ala vanta tu programa is famithia tu te liu mai. Ia, o a tātou tu lata for te me taurunga for tātou programa ata tau ni aso lulu to fine ana. Malo whaftai, to esfutasi minute tali tu lai sifulu whaftai. Ina tele tau sanga o tatali pei o le mai o le nai tulangi Samoa e le nei wa au mai faali ali
sama o tatali e pei o le vai o le nai tulangi Samoa e le nei wa au mai faali ali o le malo le Samoa ua ea e ui na tele tau sama o tatali e pei o le vai o le nai tulangi Samoa e le nei wa au mai faali ali o le malo lea Samoa ua ea e ui na tele tau sama o tatali e pei o le vai o le nai tulangi Samoa e le nei wa au mai faali ali Toi whamalo atu toi 5 minute whaamuta fo i leo le tatou polkalame o le atau le tae au. Whamalo atu fo i a latou. Ia o leo lo mafuta mai lungo o tatou frequency whape upinga o fiso tainga. Whamalo atu i le tatou paanga nei whamalo mai lungo le YouTube, Murray. O le sunga ia malo fou, matau tia, maunga lame, le mafuta mai le tae au. Good morning, ma loro si fuwa, tai fo i le mafuta mai le whape mai ma, na il polkalame o le tae au. Ia, mamunuia fo i le tua i la ia o ta maa malo fou. After le mafuta mai, a asa pese le mafuta mai. Ia, pau ale tala fo i le tali fesiri fo i le pe matu se me le papakiu. Ia, pai le pa tau mai alau mamu. Ma na ia tali a asa le. Po se tali fo i le Te rola o tali fo i na pea e vidi mai fo. Au vile tu fo i la, ia, a pe mai lau tali pa pena. Ia, fai lo tu papakiu le la. So tali atu la lai tu fisi tali. Tali lava lelo alo iso KFC. Va te ia lela walo ia alo fatu tu ai. So le ia ai sa le o ale tate ia lava le taimi o fainga barbecue. Fainga tonai. Ia sa le. Ele ngata fo barbecue Murray. Al tonai fo pera le tonai e tolo fale le o vili atu. E ai va to se me ai. Ala e fai mai. O mai le ai o le te le lava me ni. E lava. Ia. O fa pea tu ia o mai. O mai ia ia le ai pe o tau tire o tala le. Ia me o mai se o tali sa wana. Ia le lava ia. E lava me ni. Lava ia tatou matamaiti. Ia. Ia e watu na le ko feliz. Ahora te minan ai nga wo tope. Ia. Tell me o Mario. Ia o mai lo mai lo ia. O kia mai fai le vatata mesmo. Tá ua te lo na vai nga. Mario e. Si o lu ngale. Ia o lu ngale atai le tai. Ia o ta tu i lo an me tau fai a. Tau nai loa. Wow. Tau leva na soi fu na. Fa minuto te le tale li tu la sfulu fa mole tu la nga fa tele ta tu li ta tu fini ana. Ta tu maftanga li ta. Ya ane fo tele fo bena. After ya tu tama ta isu tu fa ta ya tu mole tu fa ta wo tele fo sia ta o ngal li ta. Ya ai bese fo ta tu ta noel insect day. La nga ile sawa sa mo ile sawa ta ka pacifica. Ile fo ba fa mo ai wai fo la ta. E mo la vano te mai mo mai la sa tai lunga ta tu up your folika lunga ta tu Facebook page ile live la wa tu for tu fine ya ana ya la fa na mai boy ta tu awai fa ta sile la wi sau ni la sa tai mo wi sta tu report tai au il por kalame ya itu langa for fa ngaso lunga la sa tai ya o sia so fa no normal telo ta ta ai ka na mai mau so i fo na ta ya sia fa tai fo i mo le tau tu fo yo nei ta tau tu tau tu le o toto masa ya wata to mo sa lo tonga mo wol fili mo lo mo e ne tunu e u la volo e ta wol ne te ya le pe o ta wot te le e lu lo la e wa le yo mai se wo free al to fina o e no e lunga Facebook lo e se la le tu la lo fo nga le fai ta wana o lo o app fo linga mo social media ya le pa ta wol to a ta wo e to lo tu o la ta si malua ya moni le mai ya ta ya o leva no em fai ona watu i sauninga te leva ainga i lunga o pinga tawai langina e mawaia wha maunga i sauninga o lea fai e Wellingtoni ia wha whata Wellingtoni ia e wha manuia lea tua lea wha se upo
ua le longa mali lau fa fonga ia fa mangalo mai le matau tu el atau tai au ai ole au ina tu fa fifianga sui fifiloi ia fa ngasolo toile onisi por kalame ta ua tau tu asi fonga lau mua le to fine ana tau lunga ta por kalame le ta pesere la tau i lunga Facebook le tama tai vele lo tara au male sulu ia o shona tama ia me se fo ila ia lona usole ya Sofia au male sulu pese le toke lau le tama hana esel mani le al te vaka ia le utu au mai la ka tau le life Johnny Link le utu au mai e nei fa nau ia masela tama tau lunga tu por kalame al atar tau ta tu te filo e pele tau tau tua tu fonga lo mo tau le tu la lua e au si mai fa fonga ta tu pese na Mama,
solo pea le malanga a o whāri pea le tama. Paila na wha atonga a tamu i a wha atarianga. Aua le wha a whao i nane i le inoa mai o na whoringa. Mahali e toa ua saungi mai o le atari la masua. Na lilo ilo na fina ngano se whaala vela me o i se wanga. Talai mai loa le whiringa maua o solo le alofa. Solo solo pea le malanga ua savalia lea eina. Le mea lena e inoa o matenga na matea i o le ia. Le malanga ua tuae isi o ulau ele ele. Pa atalilo le au malanga ae alu apa ese. Sia le whangangone o o ai le tangatanga na ia mawalo tu matilo tilo na whakase tu matilo tilo masaumani na whaavela ina le laumei ulo ulo le suavai matoe fo i whakase i le sami. Whaafua se io na maaya o le ua mutalani. E ai fo i le tasi upu e whai isi o urungu. E ai oni mea o tatoe o oni toe o samone. Ua mawatu o le ia, ua toe aina o una, a ua mumu ma a ano tanu le whaatamana. Ule tasi whaalave lave, o tangata sa ngole ngole, a ua sui nei o sanongelo unuku whaatele tele. Tilo tilo masaumani na whaavela ina le laumei. Ula ula le suavai matoe fo i whaase e i le sami. Ai whaafua se io na maaya o le ua mutalani. Masina e wawaaia i lunga o maunga. Le tumu tumu oe o naia o mawhawhaunga. O le amalanga i nu uese, ae le ngalo oe la upele. Le alofa sai o ta lunga ia e te huina. Le alofa sai o ta lunga ia e te uina. Ana tua le tasi upu o le muangangana. O le alofa ua whaasavala i lunga o mata. Te mana tua tae vanga, e ta ape i le ta whaoata. Whaatali lau pasia e tutu
whaatali la upasi a e tutu i le auala. Lo ulu a tau vale i le nei mea. Ke taini muli muli o le a e lele i le ea. Sa e tuku mai ai lau tusi, sa o lau ina muli muli. Male malingi o ulo i matape wa o wanga leanga. Male malingi o ulo i matape wa o wanga leanga. So we are tafa amava le fa atofa. Le fu ole alo faya ngia ngia ilo tava. Lo fatu pei ape ile fia vai ia oe. Tau le manong yo semea e ai tino wa vai vai. Tau le manong yo semea e ai tino wa vai vai. Ta fea ngai ngana o sia i lumale atua. Se fua fua ngā mo se lumana i mo i ta ua. O pole vale o sia uloto, ne i liua le vai o sina. Se tasi ua silia o e ai ngalo ai ita. Se tasi ua silia o e ai ngalo ai ita. So we are tafa amava e mafa atofa. Le fu ole alo faya ngia ngia ilo tava. Lo ufatu pei ape ile fia vai ia oe. Tau le manong yo semea e ai tino wa vai vai. Tau le manong yo semea e ai tino wa vai vai.
itasi mai ua la valea ua muta so uta mawhai la lo langi te mana o iai leas whanoai la pele songi tasi mai ua la valea ua muta so uta mawhai la lo langi te mana o iai leas whanoai
se sila I le whaafanua Olo nei tau ki o te mua mua Sili e se o umai whanua O loko ia I lea mai ana mua E wha maoni e le wha apea O se tala whatupua O la usi ua moa O lea ua atoa O loo ia I tama o lea misa moa Ma lei a ewa o le si ua moa Ui la tau ia ua ewa ua peini a li I mau oa O le pita wa o le nei o le makusanga O malanga umai lutia mai pe au ala O lo o iai fo I male atu mai o le tama o alo sata elea Pei o le tio ata le manino I le sua mai o le tai O la usi ua moa O lea ua atoa O lo o iai tama o lea misa moa Ma lei a ewa o le si ua moa Wila tongia ua ewa ua peini a li I mau oa Sa fai isi o unu o le poula I le mautsalena I fonga seunga O faa umatia langi o pu a ele si valena ta maula O le au tau le ua malama I Samoa uma O la usi ua moa O lea ua atoa O lo o iai tama o lea misa moa Ma lei a ewa o le si ua moa Ui la tau ia ua ewa ua peini a li I mau oa O si o tau sala o me kotangi vale Ta tangi alo fia fai sona fale Le fale le na o le si ua moa e lau I ula e po I le toa Sa fau umalava e I o le ia au le aoa O la usi ua moa O lea ua atoa O lo o iai tama o lea misa moa Ma lei a ewa o le si ua moa Wila tongia ua ewa ua peini a li I mau oa O la usi ua moa O lea ua atoa O lo o iai tama o lea misa moa Ma lei a ewa o le si ua moa Wila tongia ua ewa ua peini a li I mau Tilo solo Sole o lea wacha fia whaalo Tinga o le la Tau sulu solo I lea lo wha So ua lo whalea Ia o ele mana mea Se tuna sauia
so leo leo te fia whaalongo Noku mai e o uvae Mano ufalele suma ole faleo E marulo na ea Ati mufo I e te fia whaalongo Mara usongi tasi mai La upele o na umai lea Talano, musu atu pea ilo talina Pai atu o se tala E matu ai mau ulo I mata Mo ai se avena E tamua moina I le telo tau sanga Se I e alo whamai O lo uola wa vai vai Se fulai sauia So leo leo te fia whaalongo Mapu mai e o uvae Maro ufalele suma ole faleo E marulo na ea Ati mufo I e te fia whaalongo Mala usongi tasi mai La upele o na umai lea E le matinoa Whaalongolongo tala E itai ae le malama lama Ma I maule sa vili Whaonga tatau e whai ai sautala La upele tasi oe E le ngaloi lo ulo toe Se sulai sauia So leo leo te fia whaalongo Mapu mai e o uvae Mano ufalele sula ole faleo E marulo na ea Ati mufo I e te fia whaalongo Mala usongi tasi mai La upele o na umai lea Se funai sauia So leo leo te fia whaalongo Mapu mai e o uvae Mano ufalele sula ole faleo E marulo na ea Ati mufo I e te fia whaalongo Mara usongi tasi mai La upele o na umai lea Mara usongi tasi mai La upele o na umai lea Te ono me
sila Bata alofa atasi Ole tupulanga Uale aioni nisa Manitanata onana Ona ua mautu lauta umafayuna Ia lea tua Ilea uma Ona
malama sa eta amila ia Samoa sa omoi matawanga ile babea oe sa ulo wango fafavale ia oe sa omalu mapea lua i ile ana pe e pe tawiani ta uma ile tafamai o ata Tamo ema e ita ile ana i isa sa e Vitawi matanga tato e no i ana i isi sipo E ta ino isi a mea pa ama lima lea Wa ina mea tele ile la uleva o tele pea Tamo ema e ita ile ana i isa sa e Vitawi matanga tato e no i ana i isi sipo E ta ino isi a mea pa ama lima lea Wa ina mea tele ile la uleva o tele pea Watani mai ele wato papa mai tutia Samoa sai le polonga awa Samoa Sa ili le mani bonito se la vea i mo tanata Le lupe pa alele Samoa le Polynesia Apa uia Samoa ua tati waine i luna o lea Lota sao le nai pa alanga mai ai le mateatea Ele atinu utalatama ua lawi loa i whanatama Le Polynesia le wawea maso atanga Toi va tala vatu tātu tunu nei teimo le tai aule ue toi se full minuto toi ne ona talo li tulai se fu martasi tali tulai se martasi ele mfufuanga i ol polklame faleanganga ol moli o leava i nei fo ia solulu awana i misia le polklame faleanganga nai li tulai se martasi toi le tā mai wa tātu fa soa faleanganga i le yaso i le tā tonu li tulai se martasi toi fa tala vatu le sunga ia silulu pauten e ngata fo i lea fish a fishy ia le mafuta mai sina leo ia ngats filor fatu ia menora ama mua faea lautala tokuma malor se fumanuia ia ngau ia isila ia malolol tatu tunu fa tele mafuta mai a o pe fa fianga su filo i late mi o le taia Si
Fa formal tata tulu le nei va ngol taiao le ua tolu minuti le uti nei litu la sifu martasi il manatu o le la wina tu por kalame molio le ava ya o se por kalame umai on uma on puena ya u fa fonga i mo tata tulu ya a tu wina tu le nei taiao ya war fa fo mai o upo ai le tua e fo wai le aso ma le aso ya po la lava le taimi ya o upo au nga mo au ya usi mai le whaafonga al proclame nei, ya o le molio lava teita ia le sunga i le whaafenga Reverend e whaapipele teitu ave o le kasi le Sia Nazareta Samoa Gracefield i loa hatu usi mai le whaafonga. Ia ele suafa mamalu o lo tātou o li whaaola o Yesu Keriso o te toe whaatalo whaatua i lau whaafonga anga Samoa i nei tūlao le aso. Whaatalo whaapatoa i sunga i whaafenga inga ma whale tua i ai mai se foi o tai o e ka le sia ese a fionga i pātele. Ia ai mai se foi le mamalu lau tele o si o tātou o tunu mai lava i maunga te tele se ia pa ia tātou whana witi. Whamalo le soifua maua ma le langi mama. Tātou whaftai le atua ua maua fo ile nei awa noa po le nei lao e mawhai ona o tātou. Fe whaasoa ai i a fionga pa ia alo tātou tama. E ala i le tātou mōlio le awai yaso lulu o vai yaso taitasi ia o le whaaua wina le nei o le porkalame ina ua toyo o mai fo i le whaasolonga i le matou pitonu nei o Lower Hutt. Ia o lautou au auna le nei ua whaaua wina atu le porkalame mo le nei vai yaso. Ia ai o mai ase i o tātou mua mea i matau tu sā e ala i le tātou talosanga le nei tai au ia ona whaasolo atua i leo le tātou porkalame se i o utaita i nei tātou si tātou tatalo. Tātou tatalo. Le atua lo mātou tamā mātou te vi ia lava oe. Mātou te whaafitai alo o lofa malo wanga le ala i lau taita inga i le so i fua malo mātou wola. Whaafitai a wasa e mua ma e muli mea umasa o mātou iai. Ia ua mātou tini tau nuu mai i le nei fo i vaenga o le nei aso. Ia mātou te whaamawalunga ina pēa le vi inga o e tamā. Ia le nei tae au wa e si lo fia mea uma. Mātou sa uni fo i e fe whaasoa ai, ma fe tufa ai, ma lau whanau e ala i le nei porkalame whaaleanganga. Mātou fe tufa i ala ia o fiong pa ia. Ia mātou te wala au whapito atu i lo anganga pa ia whapena ona soani mai. Taita ina ma whauwhaunga ma langona. A mai se fo i o whetuwha inga lau whanau ni taia. Ia maualunga ai se vi inga o e tama. E ala ia Yesu ke risolo mātou o lima mātou whaola. Amen. Ia ole tusi whaitau o Filifilia e tātou te whewhaasoa ia i le nei fo yaso o le tusi mai le whenga inga fau. Le tala le leia Yesu Kerison tu sia e mātaio. O le mātaio i lona mata upo e ono. Ia a o le a o whaitau ina le whai upo e luas furuma le lima. E whaangata mai le whai upo e tolus furuma le wha. Mātaio i lona mata upo e ono.
luas fulma le lima le fai upo la o fai tawina e whaangata mai le fai upo e tolus fulma le wha ia po le fai unga fo le nao le mata upu na ono. Ia whaafonga mai o nisi nei o awhionga pa ia le atua. O le mea lea u te whai atuai ia te outou. Awan i outou popole i o outou wola i mea tou te ai ai. Ma mea tou te inu ai. Po outou tino i mea tou te ofu ai. E le sili ea le ola i le mea e ai. Ma le tino i le ofu. I outou vaava ai i manufele lei. La tou te le lulu saito pe sele sele. Pe wha aputu i fale saito. Ae whanga ina i la tou e lo outou tamaa o i le langi. E le sili ea lo outou le lei i lo la tou. O ai ea so outou na te mawhaia i lona popole o na whaatele ina le umi o lona o langa i le kupita e tasi. Se hafo i le mea tou te popole ai ofu. I outou mawhau fau i lau talo talo le vau. Pe whape feo na tupu. La tou te le ngā lulue. La tou te le milo foi. A au te whai atu i a te outou. O Solomona. Malona matango o fia tele. Na le ofu o ia peio le tasi o nā mea. A whai e whaapea. O na wha ofuina e le atua le vao o le whanua. O ola mai i le aso. Ai la fo ina tae au i le o ngau. E le sili ea o na wha ofuina o outou e wha atua tua i titi. O le nei. Awane outou popole ma wha apeane. Ni a mea tātou te ai ai. Ni a fo i mea tātou te inu ai. Ni a fo i mea tātou te ofu ai. Awa o mea umaia. Ua sa i lia e no ese. Awa ua sila fia e lo outou tamaa o i le langi. E au ngā ia mea umaia te outou. A ia outou mua i sa ili le maa lo le atua malana mi o tonu. O na wha o popo ina lea. O ia mea uma ia te outou. O le nei. A ua tau te popole. I le aso a tae au. I le aso a tae au. A ua e popole. Le aso a tae au. I ana lava mea. Ia tauina ia. Whaamala malama mai e le anganga pa ia o le atua na fionga ua whaitauina mo i tātou le nei tae au. Ia o te tali tonu fo ia le fo i lau whaafonga angasa mua nei a fionga pa ia le atua. Ia po o nei fo i sau noanga lo tātou wali whaola. Ia ai o le tātou tus whaitauna a whaapea o iei lau tus pa ia. Ia e mana ia lo to e whaitau i fo ai ia ma amai e lo sau whaasoa. Ai peo se fesili le na e mawhai o na tatai mai e sau le winga o sau whaasoa. E ala i a fionga pa ia peo na whaitau ina. O le a sau whaau i nganga o nei sau noanga Iesu. Ia wa e peo o upu nai whao ngā Iesu awol popoli. Wao nai tā ua Iesu upu whapena awol popoli. Awa tātou te popoli leo tātou wola. Ia ona whao ngā maile Iesu mea o lo tau sei o tātou wola i asu ta itasi wao mea ai e tātou te. Ele ai ase si ele ai se asu. Ai se iwanga na ua anga pongi tangata ona le ai lea. Ia ele ai voi se se mawhai o na anga pongi pe o le ana pongi e Iesu e toru se furu asu. Na anga pongi ai. O le tele au ana pongi leo whai nei e whai mai ana pongi a inu. Ia e pe anga pongi fo i ai le inu ai ai. Ia o tele i lope sa o le winga o le tu ai ngā ana pongi. Ai pe o mea ia le tātou te popole ai le taimi nei o mea e tau se ilo tātou soifua ma le ola.
o le ai a le ai e le malosi a le inu a le fai mai Iesu aua le popole i o tātou ola i me tau sielu tātou tino me ai me inu a me se foi lava lava o le asau whau i nganga o nei sau noanga Iesu o le me e ua o mai tātou i Iesu ia a vea tātou matangata pā ie ia maola e whaalangolango i istangata o le atonu ale mea le o le atonu a wai te taua o na maua le leile mea le aveanga i aile saunoanga Iesu a wai ono tofu al tangata ia malana whaawinganga e mawhai ona e whaawinga ina lava o e ia i lau whaawingana le saunoanga ni Iesu ai mana tua o le tala no Iesu anga i ilona au soo ma tangata uma sa muli muli a te ia e au fia i malona au apostolo filifili e to asfurmal to lua la e sau whawhai e ina le wali ina le taimi le sa tala noa i Iesu whaapea au atou te papole i lo to wola i mea tau te ai mea e feinu ai mea e ofu ai ia a mai sau wha asoa po le aso fina ngalo o le ato nua le mea le tau tuli mai e Iesu a wae e ala no fai atu e ono tofu al tangata i malana wha awinganga so o vatua la le tala wha ata ita ile e iei le fai fe au malana o a ona malanga mai ni usila o le fai fe au o lona taimi mua le fatu a o mai e ni usila a o le o a ua leva ua saufa avia ni usila o le o la ia ua masani le tau o ni usila e fai atu e le fai fe au le taimi na tapena ile la malanga mai sa mo le au mai nei se tu te uifo ni o ia lava ni o ofu mafana fana ia fa mai le tala le lile o i se o tele o au masani le tau o ni usila ia mai e tatou mantua vo il tala na Iesu o vol popole i meo ofu ma ia na ana sa wale o le awa na o le pawana o na ofu mai ia ala e mautu le leile ofu mafana fana o le faife au ma na tu o yo na ofu mafana fana i tonu ole o lana ato na mai ia o le mea lana tupu o mai loi au kilani a o le taimi tonu al tau malulu tilo atu le faife au a mata ona tete la utama lele i le malulu ia o le mea nai uiai nai una toe aisi le faife au e vatulona ofu mafana fana e wha mafana fana i lona tino ua tete le malulu o le ala sau o e wha awinganga o le tu atu lewa noa le wailunga leina le sunga ia iu lai malo le soifua iu lai Fatalo fatu i le sunga le whawhengainga Fatalo fatu fo i pa anga le siu fonga le mua malo le soifua maua ia malo soifua ia o se vanga o le matau po le o tele iele tusi faitau nei e fiafi maua le fai upe tolu sfuma le tolu ma atono le autu moni leo le tato matau po nei tai au aia o tau mua saili le malo le tuamala nami o tonu ona wha popo ina atu leo o ia mea uma ia te o tau ia o se mena tu le nei matau pu e fia avatu ai foi se fa soa nei tai au fatu manatu e tusa o le tato matau pu e nei lava tusi o matai o tele aini awa onga lea Iesu Keriso mo i tatou ia o fo in tatou whalongolongo fo iai e maua e fo i manatu le lei a wale tatou whaso atu tonu o nei lava matau po saunia e la sunga o le whasoa e whapea au iai o ia il mongo olive ua mai le au soo ia te ia o whapea mai ia e whitalai mai ia te matou pe o a whea ia mea pese a foi le whailonga o romali mai. Ia mala ngata anga o la laki. Ia ona whamala mala matu rei Iesu ia te la tau. Ia autou nei whaseina autou i se tasi. Awa to tele o mai lo ngom whapea mai. O neo le keriso. La tau te whaseina tangata to tele. Aule nei. Whalongo autou i taua matala o taua. Ia autou nei taua to tu vale awa e ao ona tau nuu o nei mea uma. Awa si le taua le tasinu i le tasinu, ma le tasimalo i le tasimalo. O na o mai ai le o onge mai mafu e le mea ma le mea. O na mea uma, o le amatanga i o popuanga. E no si e fo i o tau e nu uma o no lo wingoa, ma o na po fo i o. E tau suai tangata e to tele.
Whalota le tasi ma whitanga I lātou. E te tū mai whoi perfeta pelo e tō tele lātou te whasei tangata e tō tele. Mariri whoi loto tangata e tō tele. Pe ole e se wha a moe moe. Na ua tupu tele o le ami o leanga. A le tu mausa I o le o ti. E wha o le ina lea. A ia o tō te talo I le anganga I le au noa. A wae o mai le teime e wha along ai o tō. E te tu mai ke riso pe pelo perfeta pelo. La tō te whaia foi whailonga te tele ma venga e whasa se e tangata e tō tele. A wao whitawai le li o leola. Wa o mua I tau I nātui a te o tō. A wae pe o na emo mai o le wila I sa sae malama matu I sifo. E whape foi o na sawo le atali o tangata. O le melea, e moni o te whaiatu I a te o tō. E le ma vai atu lava le nātu pulaga se ia o mai nei mea uma. E ma vai atu foi le langi ma le langi a upu e le ma vai atu ia. Ai peo no tō whisiri mai ia te au. Peo a whea ia mea. Pese a foi le whailonga o roma li umai. Ia vai o tō le au le stai. Au le aso ma le tu aso. E le loa e se tasi. E le loa lava e ageru I le langi. Wana o lo ta maa lava. O le whama osi mo le whanau o le atua. O stai whatua tua maun sai. Wa whetai le li o le ola. O lea I au tau mata alai. I au tau nofo sauni ai. A wa le tu aso tau te le mana tuna tuai. E sa waile atari o tangata. Whamele ri. Amu ia le au auna pe a saulo na ri. E maua o ia o lo whapea o na whai. A le finangalo pa ia o le atua mo le au whatua tua. Awana ingalo ia te oia tu la fono, ai e tau sia upolo inga I lo loto. Awa e whao popo inai a te oi o aso e tele me tau sanga e te ola ai, a toa male manuia. Usi ta I le tua wha maoni mwhai mea uma le ami o tonu, tu mau I le whatua tua tatalo I le au nua ma ame le whawhitai I le onda le ola, male manuia o malawa e latu I ai e sule li o le ola. Ia o se wha maalosi lea e latu I a fion pa ia le tua, e pei o na tu sia, tātou te ao ai whātonu whāpotoi tātou le ami o tonu a le tua. A o lau toi whāso atu le nei I le porkalame le mori o le awa. O no niso ngā ruenga o tofi ai. E le whetawi ma le tātou teimi o le porkalame. Whamangalo mai le au auna I se mea o le tonu. Wa le tonu ai le tātou maafitanga. Whamanuia le tua I lau sunga. Whapera o whainga ruenga. Whamanuia foi le tua I le whafonga anga Samoa. Soi fua. Ia, whamalo, whaafitai tele lava. Ia te oile tamā I o lai e tusa ma lau whaasoa mai. Ia, tau vo ina ia whaamanui atu le atua I ngā luenga o le a whenga ima oile tamā. Ia moni lava lo fina ngalo e pei e o le mai tau ina I aso lulu o vai asta I tasi o oi lava e te tomua mea I. E ala il tātou whaasoa I lunga o le leiti o, ia, tau ina ia whaamanui atu le atua ia te oile tamāma, fuafuanga mo le nei aso, whaafitai lava. E whamanatu atu le tātou wala au, o le tātou telefoni, o le 325 lua o whaatasi ma le 325 lua o whaalua. Mai sau whaasoa au e te whaatali I le toi taimi muli a wae, e ono le maua I so wa noa e mai sau whaasoa I le taimi nei mo tātou whetuwha inga I ala I a whiong pa ia le atua. Ala tātā mas tātou pese le whionga I a muli anga tele. Whaatali e sau wala au.
Ia whaatalo whatu le tina ia langi le wailunga o le tātou telefoni. Mālor soifua langi. Ia, mālor soifua lau sunga whawhianga inga whapere. Ia. Mā na ia le mata upu a ole. Whai upu le tosu tasia fia whai atoi sina whai tina manatu a. Ia. Mai ole nei, awa nei o tau popole. Ma whaapea ane ni a mea tātou te ai ai. Nia fo mea tātou te inu ai. Nia fo mea tātou te ofu ai. Awa mea umaia o sa elia. Inu ese, awa o sila fia. Lo o tau tama o le langi. Ea o ngā mea umaia ia te o tau a. Awa ele mawhai ana le popole tangata wa tātou te iloa. Sila fia, o le tātou le tino a. Wa ele mawhai ana le popole le whai mai le mua le pētelu e lima rung whai poe fitu whapea. O mea uma lava tau te popole ai. Awa o loo manatu mai atu ina atu ia te ia mea uma o loo tātou popole ai. Awa o loo manatu mai o ia te tātou a. Wa la mea tātou te popole ai i le aso tae au. E sau fo i tae au ia wa iei fo i mea ufua ina mai le atua mo tātou a. A o le aso ia nei. E ngata i ala nei le aso le nei mea wa mo tātou maua. A o tae au. E le mawhai un tu la fo ina tātou e le atua mea umalaw te on whai mai. E o manu fele lei e le eise mea e sere e le eise mea e whanga i lato wai e o alato ia su e lato mea ai ma a. O le manu lele na ia ma manu fele lei wai e tau atu la fungo la au ma so se mea lava i lunga o le nei lau ele e aia i alato e le mawhaila na o lato pa pia e o e ngā lulu e pe o e sele a le e whamaira tu spa ia. A o tātou, e te taun tātou popole. A wai, e te taun tātou popole a wai e a fo a le se mea ai ia wale ola a. Ia ai a le whai mai ia le fionga le atua. A wato te popole, mea uma lava tau tuina mai a te au. Ia o mea ia o te tuina ati a te o tau a. Mea uma fo e tau te matitiva ai. Ia e whawhau la ia le atua, mea uma lava a whai mai la le si, mea le whapea. A ia o tau whaatonga mai, awa tau te popole, a ia o tau whaatonga mai, e ala i le talo, whaatonga atu matau atu mea malava la tau te mana na awai. A wai manatu mai le atu e mea ia tātou te manatu, tātou te ole atu ai, pe a whai e wale ai se mea ia te tātou, al tangata a lefa mai ai, a ia muai, o mea malava na e tua nai. A ole mea le mana o mea, a ia mua o mea na e le au ngā ia te o tau, a ia o tō mua i sā ili le mālo le atua. Malana ami o tonu. Ona wha popo ai le ia te o tō mea malava a. Wai le se au ngāo nei mea wai e muta. A ole tuina atu o tō tātou te sā ili le mālo le atua. Malana ami o tonu. Ole mea tāua na ia tātou a. Tātou whaatari e la ia mole. Ola whaavau nia le atua mo tātou. Lea tātou te Baba aya tu iai, eu si o mana tfata wa alfa manu ia tere le atu la sunga pa pea ngainga. Ile sua fo Yesu. Amen. Ia malo alangi fa ftai tele mo lo sau e fa ftai mo lau fa soa mai. E matango fia fo ile fa longo atu ia tauina ia fa manu ia tu le atu ile. Tamama le no fo alo ia mes fo yo o e male ainga fa ftai la. Ia au whaatalitali pēr se tātou wala au pei ona a watu le fesili le nae au mai e iso manatu. E whaima tai ala fo le te tai mai e iso fina ngalo. Ia o le wailunga o le laina ia le sunga po le fionga ia au mua. Whaatalo whaatu au mua malo le soifua maua. Ava mua whamole. Ava mua? Whamole. Ia, wha malo lava le soifua ava mua. Malo le soifua lau le lau sunga, papele. Ia, waftai lau. Lo fo yaso le loa, ia e. A watu sao lo se manatu e. E le mta upu e, mai mana ia le. Ia, sao no ia. Tasi le vaenga o le fionga le tu e, silo fia i le wea mai ia. Ia. Mai fo la fai upule na fai atu, tinale na toa mawaya. O tō tasi man tō lua, ai, pao popola e man tō lua. Ia. Ana ia ole afionga lea, o launga lea Yesu nunga, nisi vai o launga Yesu. Ia, sa. Ona, koe mai, o le si la fia le tua mea tātou te mpea na mau fu lau sao noanga lau forasanga. Le ea se si mea tātou te o Yesu e o mea ai. Ioi.
ofu malava lava wa le fa me si le fie le tua si le fie le tua o nga mo tato ia o nga mo tato ranga so me la na te fa ma o ni le pe fona pa mai le fi nga le tua luka i o na fa pe mai o le fe pe te rule le a fo le ele alu mo o e ofi ele alu mo o le o le fa wa sa o le ia ka mele ia te filo pe te lu e fa tu Yesu o se tu ualo na a inga no na tinalo na tamar fa nuama e fa mo moia e tau ita se lau mena ia apena umalale mele mana ole le fionga le Yesu fa e a na fa mo le tu ele mo tatu tinaile mo tatu a inga ia dai a se si me mo e tau ana fa mo le tu le foi mai ia foi pure lalo a ia o tou mo isa ili ole ma lo ole tua malana mi ton ia ele fa pe mai nga fa popo mai le ka vale ole fale no mai na fa popo mai ile o me oisi me uma me uma ia do ole ola fa winga esele le nga ia te o le fa pe o mo we ngi me fa ko le sa ili ale le foi kau ele fingaua ono ole fionga le tua ese fa mau e mai fa mo ia fa mo ia me o le fo ai ia le foi sa furu ai ma me e ka kau fa mo le tu so se mea e fai e ka kau fa mo le tu ono nei vai ka o pe wa tau li liu le vi inga le tu ai le fai mai a ia o to sa ili le malo le tua malana ami o to ia ona fa popo mai le o me uma o sala a avamua ia tu sala o lau oe na fa uinganga o le fa mua ia tu sa ia o lo fina ngalo ia sa o le fa mua ia fa mua le fa mua o le tua ia fa mua le tua ia le ta tu fa e pe wa ele o le tu pe o le tu vo le wa pe ona o fa tu le amatanga e ono tofu al tanga te malana i fa uinganga fo amen ile vai taule nei tu mai la ya ta tol vai taule nei ole tu fa inga ta ole sa no nga Yesu ole vai nga muli pe ona e sa no ona fa o popo ina le o isi me uma ele ai mase o ke le ite o se ole ai mase me fo ile pe fo linga o sa no a Yesu a ta to o fa ile fina nga lo le tua ona a vele o tātou matangata matitiva ai pei ole ile reality ale o ke so fa nga kule upu fa pa langi nga ke le lo pole ase nga fa sam fa perkangi sa ile reality a pe aku mai ile mele ka ke wa e ke le ai nga ka ko matitiva ile fina nga lo le tua ole me monial na a ole sa no nga Yesu ona fa o popo ina le fa amato le aso fina o le ase sa o le asa no nga Yesu I lo o fina ngalo I malau au nanga le tua I la o ai pela no foi mai le tu si le luka le fa mo e se pe te lu no foi mai le pole au le ia ele mo o ai sa o ka me le pole ia pero e mi le si so la to o wala to ni fa longo ia ka tu stenga Yesu stenga Yesu o se e tu ole ainga e umala e sai sau se lau ma pa manu yanga na te mo a fini pela le si va nga ta ora mai a ia o to sa ilida e ele tau mai a ia o to sa ilida malo le tu malana mi to no ele tau ka ke mo sa ilida e fa mo le fa mo sa I alo ta tu sa o mai ele leilo polonga ya Yesu lo polonga le ang sala ia wai e fa manuanga e te lo ala langi nei ai e lo tau unga muli e o le ola fa va ia manga ia le menga mana ia le ka ko makiva ya Yesu ia ai wai e ka unga e manguia
Ia. Ko o le ola fa. Ko o le ola fa va ia. Mana ia. Pe taringa le tau fa mamla ma. Ma lo fa so. Tai am ta upu esel mana. Aftai lava ava mo. Ma tele le tu lo. Sunga fa au penga ina pe awale. Ia fa pena fo. Ia tauina ia fa manuia tu le tu ia to le uso ia male fenga i mga luenga ni aso ia aftai lava. Ia soifua. Ia o le wei le tina ia tu mua fa talo fa tu ia tu mua i ia te el tina ma lo lava le soifua maua. Talo fa lava i lo fionga po le faia o fo ina nei tai au. I malta tu mata upu. O nei mata upu wa tala no ina so. O tato fa no so iai. Ai le fiu tato talinga. Langa o le upu o le launga Yesu. Ia o ai la se si a tato le te fa longo iai. O le upu ele o se upu o le a se perfesta po le au fayenga dia. Au le upu a Yesu o lona winga. Tato tala noa pe tangi uma. Langa o le li o le ola le tato tala noa ina. Whaftai atu I lau sunga. Ia whaftai fo I sui ua umatu. Ia mai te le tamale ia I ulai. Ia patalo fatu ulai wha malobu. Ia whai masau ai le whape mua mua lau ngā ruenga. Ai mua pesa witu wha mai le ona ia te oi. Ia wa tatu tala noa I le matautia o le upo le launga le atua. Ai o tō mua isa ili lona malo malana mi o tonu. Ona wha popo I nā tuailea o ia mea uma ia te o tō. O le nei, aua tō te pole I le aso atai au. Wai popole le aso atai au I ana lava mea. E te tau I le aso lona lava leanga. Le fo eta umai I. E popole a le aso I lona lava, I lona ana mea ele e ai fo I mea le fo mai e popole a lona aso. A pai ai leanga na aso. A le wa o mai ai tatou ne o tatou popole. Ai a festa lai le a ia o to mo isa ili no malo malana mi o tonu. O le ale mi o tonu le e mana o le di isa ili. O e ma o le mi o tonu o le tua. O ai tatou te o isa ili o tangata. Ia sa ili le mi o tonu o le tua. O e ma o le tangata na fio mai ai Yesu isa ili na mi o tonu. E ia le mele mana o ai le I lana la unga I ona tangata. Aua tātou te popole I le aso atai au. Ia oa o le tele ale o tangata. Wa o sa ili ia le oa. Ai vai fo I le ta umai I le whata osto na e mata upu e lua. A e whai tau I ai. O le oa nana e o sa a e mata ula I le atua. Ia la ngona le tangata le matau I le atua. Ona e maua leo le matau. A mawala tangata le matau. Oi talo fai e se le o le li ate o ma. Ile ai ama se mea e te le maua pe a fai o te matau I le tua. E fa pena fo ile mele mana o ile li o Yesu. Ia o to wa sa ile le malo malana mi o tonu. Sa ile le malo le atua. E mo ita to te fai ngā luenga. Avai, ai oi fai ngā luenga o tia I ai tele o taimi sa ili ai oe maa. E sa ili le tangata I le ami o tonu o le atua. Tele oe sa ili o tia ele lotu. Wa nisi a o tangata o tele whapea o au. Wa sa ili, wa oe sa ili le oa. Ai a whawhiwhe ea ona e pe te alu ai pea. E le whapea na le lotu e te alu ai. Sa ili fo ili fale. A e mauala sa ilinga ili fale. E te fia fo e te alu I le mea fa longo I le upo le tua I le upo. O lai la unga I le upo I le lotu. Mani e lau. E fia e te alu I ai. Wa le maua le alu e sa ili. Ona o le alu e whainga luenga. Pa putu le oa. Ai vai oi ai ale taimi a lele wa sau lele tātou te wawa ai atu TV le saunga o le manu fe ai. Ai sea, sa ili le oa. Ia whera mela alu ia tangata sa ili oa. E whanua mea o mea ia tātou sa ili. O le oa. Ua sa wale matangi I alu uma fo nei mea uma. E sa u whapita uli alu uma nei mea uma. A lea e poa ima ia lea tua le tele o taimi lana upu. A poa ima ia o tau sa ili malo lea tua. Ta lo whai a Yesu. Lea fio mai o I whai ale loto le tangata.
ele fa pe o fo ele fa ya loto tangata ale tau mafai ona avasu le upu le atua ia ola ai o tatou tangata ile ole nei awa tau te popole ia la fai mai foi awa tau te popole la so atai au ai la mera le popole awa tu ole o tu me uma ai o ai fai le o amale nei ai wale fa longo ile upu talo fai au ia so sa wa tu tumu ile so sa ia pole le ai fo ni so sa ala wa fai nga luenga fa pe langa ni te wale langa o tupe ave fai ile e fai ile fulua e fai ai taulanga le ai ala tai me ole ala la o fai excuse e alulanga e fai ai taulanga e fai ile o ya o me fai e ai foi la tupe va tu fai ile se fulua a fa pe mawala se fulua e se la la tupe ia ngalinge ya se fulka la e a alinge waka wa langa ele lava la sepuluai pe au le alu ke fai ngā luenga I kele o kai minasta. E lava e a fai a ia o tō mua sa ili malo la na mi o tonu. Sa ili mua mua le ri. O na wha apopoi nā tu lea o ia mea uma ia te o tō. Mana ia le upo le atua. O tato whalo o so. Ai o le la ua le ai e suilungo le maunga. E a popo ai ai lono nu umala na whana. O e whalongo longo ia. I ia le ri. O lona winga wa sa tau na tato sa ili. Ile a mi o tonu o le atua. O na wha apopoi nā tu lea o ia mea uma ia te o tō. A mawere sa ngasa le a mi o tonu o le atua. Pa mai e wha apopoi nā mea uma ia te o tō. Ile ai masau complaints. Ia a complaints langa o le atua le fetalai. E iai fo ele mawhau o tu mua whai ai le mea. A whai o marulu. Alu e wha mawhana. Nana ua matu a te oe tupe le atua e te wha mawhana ai. Alu e whai se mea e te taona whai ai le a inga. Ile mawhau tonu lea o le posto lea na mai le atua. E ola ile tangasa a mi o tonu. A e a mi o tonu. Ile tau wha atonua oe le tangasa. E wha atonua oe le anganga o le atua. A whai o marulu o te alu e wha mawhana. Wa le sau fua le tangasa e wha mawhana. Lolo winga. E te tau o na whai se mea mai le atua le upu. E wha mawhana oe. Ma wha iau. Ia o maua ma o sa ili. O te talo o le alale me fai. O le te talo I luma o le atua I le aunoa. O le ami o tonu le ale atua. O le whaatua tua I le atua. O le te talo. Ma le angapongi. Ia. E se asa fo I angapongi. E sa o halau fitalenga. E sa o halau lau stunga le whaise au. E se asa angapongi. Ia wa angapongi fo ia e tau leo o le angapongi o. A oisi angapongi. A e sa ilia oe. E sa ili oe ia e maua le ami o tonu o le atua. O lau te talo ma le ami o tonu. Ia lua whaafesa nga I ma le atua I temi uma. E whaatonu mai ai oe mau. I le ami o tonu le ale atua. A taha maua la le ami o tonu le ale li. E te le komplensia. Walanga o mea uma. O mea mai le atua. Ai mantua. E iai le taimi e whaamasino ina I ta ua e le atua. Manie. Pena tu umaya na mea alofa. Na maya mea alofa. Ai o po ta ua tonga pai. Ta aloai. Ia vi ia le li. Ne ke o te le la u kaukala. E ai, whaftai lava. Whaftai te le atu mua maa ngai lava le. Whaalongolongo atu I lou. Fufonga lafo le nita e hau tu samalau whaasoa mai. Ia tauina ia. Whaamanui atu le atu e atu el tina. Ai lava. Ia o lau sunga ene lewa. Mawalo wa vanua whaftai maa lorso I fua. Patalo fatu ene. Whaftai mwana wa vanua. I whaftai lava le ono sai. Whafanga I ngani tai hau. Ia. Ia tai tonua wele unise nat. Ai nao se lafonga fo itu se tatum tau pu matongo fie nei tai hau. Ia o tai tonue e tu sa uma fo e manatu pe o manatu umatu. Ia o atu fo ile fast fe upulea. Ia o tō mua isa ili le malo le atua. Manana Hamilton. Pe tonu o le o Yesu wa I o le alofa.
pe ona e foi fetlenga e su pe tu ina tu lo tino e sungo ona wa le so lo ye mai ma mani o te tonu le winga fetlenga e su le pasta fo il tatu puta la mele o le letio le tet fa long long le asu le asu te tu fa e te ia tangata ila to manatu e tu fa tu ile tangata ilo na lo fa ile tangata le asu me o na mio so so ni fa pena ha le manatu ai fa mai esu io to wa sa ili le mano de tu lo winga sta la fa te a fai o au, le sa au te talo, fo inga mai ane tua e te se tupe, le fo inga mai se of se tulou, se mea ai te ua sau se isi tu ilo fai, se whamon mole, fi ai. E lo inga, tātou whaftai le atua, a fai o mau, e tauon tātou fo ai, pe te utu i mai se, pe tātou vai foi se tangata ono fofo lele wele la ma lili ala te lo tele of se tulo la lowing e te me langunga e lo talof male to ave so sonie e te me et fa pe per tangata le fata na fa val pale i lo tala langunga mara pa fai tau le amtanga tusi o le alo fa la valo fam mo tuine su lowing so se mea tātou te whaia i leisi u so tangata. Awana i loa i leisi tangata. O se o tangata lea le whauno lato so soani e le ana suru mai. Ele o le mahalo na le atua. Le anfo i mei le atua i atu e se mea. E fo wa i se awala lilo. Wa pe o le tele a tātou a whai tātou te so soani vātu lau sunga a wha pe o te so soani tia. Ia le fauta la tu whai teo no so soani le usole. Le ele o le ami o tonu na le atua. Na mia le tua fa mai le tua a e fa la inga a oni a fo i lo taulanga uni ili pu a e te talo uni lo me la lo winga o ye e te mi uma ye le tua tanga e vanga o man malo tanga te ti apolo ona tu po lo fa la la ai a fa ye te mi uma ta tu te fe ya i ta tu fa stai le tua le fel vai matanga ta uni te mi uma tātou lole, le me o tonu le tua, ia e man tua le tua te iuma. Pe te fsosoani tangata e te alu lotu, ia e loa la te alu o le tua, e te fsosoani tangata e suru mai, ia e whaia sa fsosoani, ia awane i loa e saisi o le fsosoani tangata lea. La sila fia le tua. Ia peo sa u, tu whātuna nei tai au tu son matau. O le man onga le tua, ia tātou fetu wha ia le le lofa. So soani le tasi. Au name o ma tātou te so soani. Tātou te avelvi inga le tua. Ai lo le va inga le stanga. O te alu fo le lotu, au te vai le lotu le stanga. Au te pole fo tangata na talo mo tangata na lo le lotu. Talo fa malosi. Ia o sa u se atule tu sa yo ta upu matango fiela sunga nei tai au ia fa malu lo fo ta fa sala. Ia na so langonga nga man ongole tua tātou u lima alofa le tasi on tātou maua leon malo le tua whaftai lau nolo whaftai tele a ene mo le whaasoa mai ele ei e tā ua tele lau fina ngalo whaftai mo le whaasoa mai tauina ia whaamanu ia tu le tua mo le ne iaso il whengai mga luenga ia au lewa ilunga o le laina le tātou wala au lea whata alofa atu i lau sunga maa naima ma lo lava le soifua ma lo soifua mau i lo sunga whawhengainga fa tai mo la no la upu temi o te fia feso mana tu sai mam ta pun ni tai o te tonu fo io o lo si fia o mala vai e si usato o tu winga monio ne mata o lo mana tu e fa tau le i sa ta pun ni tai e mai o mai fai un o toru lu se io o tu i am tango le toru se non fai un ma tu o feta linga i su ai mo fa sa mai le lori ma se io ile toru e o lo o me o mane o la se fia e fetau ia si fia o mai le tu o me ia e tato te mau
Me ua tātou maua, o loi a te tātou. Au le sai mai le tua po le loto o tangata. Po le alo fina ngalo, au le aso manatu e me ia. So it depends ilo attitude i me ilo loto malo no to inga i me ia. Wow me ia. Tātou te maua, o lewa i o tātou lima. Fai mai la ia le tuspa ia. O la mea tātou te popole ai me ia. Ai, sawa ilo mal tolu. Ai, ia tātou sa idi mua le malo le tua mala nami tolu. O mea la ia e whapopo mai a te tātou. So o le mea le fina ngalo i le tua. Mua na e sa idi. I le tua mala nami tolu. O na whapopo ina i le tua ia te oe. Mea ia na tau lalo i le mai le lusu lima se i o whai. Unga pa au mea ia, tātou te lewa pole o mea o mana fōa i mai le tua i o tātou tangata. Au le sa idi mai le tua o tātou roto a. Pe whawhea pole atua ngā te tua ngā vaenga le te tua, ia le tua mana o. O le la sa idi mai le tua. O le tua, e vai mai ia te taua. O whea le te tua, i le tua mana na o ngā mana whina ngāro ia te tātou. E tau lai tangata muri le tua, te tonu, ma le whātou tua, o me o masauni le tātou ta mai lang. Ai pau le mea, o le ki a tō o le mataupu lea, ia e sa ili le tua mana nami o tonu. Ona whao popo le ia te oe mea uma ia. Ao, e le whapeta to e tau sai, e le whapefa mai le tua, o te atu whainga aluenga po le ase tua. Pena, o mea ia, wa umana ia te tātou, wa fōa i mai le tua pifa nanta ue a solomona. O mea nai, o mea mo umpoin fōa a solomona mea ia, e le e o iei, le mara o mao solomona i le amainga o mea nei, e whai mai le tua, o le loroto na, o te watua ia toe, pe a whai sa ili mo mai a te au marawa mi tonu. E wha popo atu la mea uma ia te oe. Io se o wha popo atu lea, e wha moe i le toinga level e te tua ia i le tua. Ma lo te tununga i le tua. O le ase mea o ia te oe. A tua tolo manatu o le tua. Pe ma le tua, o te poli mea ia. A whai o te alofa a whai e mau fua e manufeli. Ia, o a olo tu te maa, o te fua ia te o mea uma na ia. Pe a whai, e sa i mua mai au, lau a mia tonu. Ona fa popo le mea tu fa mea tu lo suma ma po kala me e ma na ia tele lo fina ngalo ma na ma ma ia le afoi ma ia yo le tu le wa e sa no ma e wa le sa eta o mea ia o mea o le wa ia ta tu tau ti le tau le o e su e ia ai ku sala o le upulenga e na eta ua mai e fa lango i lo tato attitude mea ia. That's right. Ma ngai ke le o mea fa mo i le mea tato ua ia le tu wa o le mamalo tato o mea i o le ofo i le tua ia ti tato ia fa tato ua le tua i le level de tau tu ia ia ona fa popo o mai me o mai mo so i ia ti tato pa fai tātou te tuule tua i le levo le taunu tui, ai? Ia, whaftai uso mō lau whaasoa mai. Ia, whamnia le tua. Ia, tauina ia whamanuia atule atu e atu le uso. Whamnia te lava le tua. Ia, whaftai. Ia, whaate fua. Ia, a o talitali e statou wala au ia. E, toi tā mai statou pese le whamolmole ia ona. Te lole la mai le tātou wala au le tasi ia ona wha umatua i lole o le tātou mata upul nei aso tātou o te whatalo whatamaro whalalo ia whatalo whatu i lau ia te o le tama lua po malo la varso i fua ma ia mata upul nei tai au ia a isi o te mai mana te whapea e le o whaalea o ngā ina i me ia tātou te tahi. O mea nai whaao ngā e whaatino e le tātou ngā tātou te apa ia. Pia, a o mawha whau i tau nua tūr tāra li Samoa. E le whapea ni te au a tūr tāra li Samoa. Le na sa ili fo i a uso i o lātu. E whaatino ma whau le wale. E whau tupe. E whau ta mao ainga. Nā laina malangatu na i pēke au ia ma tau nua tu. Lelo tātou a aine. E tāua me o le tino, e whaatino e whaat tātou ngā mea. Pai mō sa au whaat, te inga lau tarani nei.
a fai o te ali le lotu malau se furuai. A o latu o tupu se wha la ve mana o miele o wha o ngā ino se furuai. E mea se tau no wha o ngā ino se furuai. A o wha ai. O le mwhai no fito sane a te ati o e ranga tau ar se furuai ale mea le te toi lau tanga. Te alu ave le lotu. No mana tuele le tara foi le tamari anga le ya. Si au ri tu o rua foi le o fai se au. Ye le lopo ini tu pe tamana. A o le fa o nga ina. Ona le fa mo fa pe mo so am na ngon. Fa pe te to pa to power tu pele la ato o le tu pas puro ele mate o le lot. A o le fa o nga ina le me. O me lo fa na le tu na mai fa o nga. Ile temi te tau na fa o nga. O me le ina ta te o sa ile le tu. Ai fa o nga fa ile nga lo nga le. O le sile mea o te popole te re, le tari te nunga whasamoa. Pa me tatu te o sa ili le atua. Ma sen no fatu, aua nei mai mōr te mi te aru sa ili le atua. Ele o lafi le atua. A oe mau, tatu o i whafo mai whapulo lo na tatu te whapupunai. Ai se isi sila mai le atua ma whamau tatu te mata. O le whai upo rufu varu le o te whale tunu, o le whai upo rufu fitu le o te whale tunu. Pa mai, oi eso o tō, la te mawhai ala na popole o na whaasilina o na umi i te anga i tasi. Leo te mawhawhau, e tatu vaenga ho ile lele o whaalangi ni o tasi so i fua. Pere o vaenga na te tau on whasiri ai. Lea whai maili si vaenga, ua whawar vaenga na whaalangi no lea tō na tau, na te pule, ele so i fua tangata. Ai na uwa ai vaenga, leo vaenga ana. Manu ia lea so. Ia, whaftai lava, e te ol tamalua pō mō lau whaasoa mai. Ia, te tali tonu o le tātou wala au muli muli na tauina ia whaamanu ia tfo ile tu e te oel tamā mo nei asoi fuafuanga whai ia ai. O te tali tonu ele ia se wala au o whale tonu se fina ngalo o lo o tutusa uma fina ngalo e pei ona whaasoa mai mō tātou ile nei tai au e tonu lava masao manatu e leo whaalea o ngā ina i Jesu mea e pei ona i e tā ua i a vaenga nā o loo tātou whaatino ina i le aso ma le aso e pei o le tau singa o tātou tino i e ala i mea ai o lava lava o tupe ia o vai e inu o mea uma ia o loo tā ua i Jesu a o tātou te popole ai e leo whaalea o ngā ina la i Jesu mea uma ia ai e pei o loo e pei o le mea lava o loo tuli matai e le saunoanga le nei e su wai manatua e tātou te toe fo'i ai le amatanga e pei ona po ai lea e saunoa i Jesu o loo saunoa i Jesu i tangata o lae mana o Jesu e tu watu i ai le ngā luenga a wha evangelia po o le misiona lea na ia wha atino ina lātou te wha aua wina e le ngata o lona au apostolo to osfumal to olua ia o tangata uma nei le wa whai maso o Jesu tangata sa muli ma wha afonga ma wha longo ia Jesu i aso uma le taimi a toa sa soifua ima ma tupua e Jesu uma wha atino lana misionga i lunga o le fonga ele a o ia i le lalo langi nei o tangata umala na o le tala noa ia Jesu i mea nei. Ia e pei ona maa na ia le itu lea sa au mai e se tasi o uso. Le uso ia maa na ima. O mea nei, o mea o lewa i o tātou lima. O mea o lewa uma na whai e Jesu uma. Ma tu umai ia i tātou te pule ai. Ia e pei e whaalango la le. E pei o le ituna o leo lo tuli matai lava Jesu. Pe ona sa ta ua fo ili fina ngalo le uso le e whaalango i a tātou ma le tātou po o fe ave i le tātou pe whaafea ona o tātou whaawasenga ina mea nei e le ngata o mea o lo tau se le tātou ola i le tino i yaso uma i a o nisi fo i mea e le o tā ua i Jesu wa e tele a mea mawhai ona o tātou whaamua ina ai tu ulu fina ngalo le tua ia po o le sai e le o le fina ngalo fo o le atua le ta ua i whaapea na o tangata filifilia. E le ai o le mea moni lava o tātou uma o tangata whaatua. Tangata lo lotu o lo au fia i le saunoanga lea Jesu. Tātou o lo o i lotu i aso sa tangata
whaalongolongo i la unga al whaife au tangata uma o loo au fia uma i le la unga ma le o onga le Iesu tangata uma e mawhai o na maua le avanoa e avea ai ma tangata whaatua tua o loo au fia uma ala tātou i le saunoanga nei e Iesu e pe o le mea o loo tuli matai pe le saunoanga nei e Iesu ia sa o le me ave e le tātou wha mua o lona winga o le tātou wha mua numero tasi au le atua ia le pe e pule ai lo le tangata ia po le al me wha alona lua atu wha alona tolu wha alona wha a ia sa o al wha mua pe o le winga na o lo ta ua i le saunoanga le Iesu se vaenga le saunoanga le Iesu ia Solomona ia mantua fo Solomona o le tangata na le sili on ta ua le whenga inga tua i lona poto ma le tamau a hinga na ia mau ia al tamau a hinga o le mea na wha opopo Iesu ia Solomona ina ua fesili e le atua ia Solomona po le alme mana o tasi alme mana o Solomona o le poto mai le atua e na te whaia i whai unga tonu mo lona nuu filifilia ia olo ta ua fo i le saunoanga la vale a Iesu le meo le whaatua i titi o wao e peye o le tātou whaatua isi taimi le o le la i titi o le tātou whaatua isi taimi le mafua ai o na se le mea e ave e ia tātou wha mua ma o tātou ma pefoli ngai ua whaatua na ia i tātou ia le atua ma lona whina ngaru wha asino mo tātou ia e pe ua wha mua nisi mea o mea sa tātou ona wha alona lua pe wha alona tolu fo a e pe o le au tū wale na o le tātou ma tā upuli nei tai au pe ona wha mai Iesu aua tātou te popole aua tātou te popole le tele o mea a o le wha mua ia ave i le atua ia wha mua le atua o le mea na tātou te mita ai fo isi o tātou watunu a wai fo linga mai o le atua le lai ona wha alau alungai i fina ngalo ma mafau o le tātou watunu ia mea nei o lātou whea ngainga e leo whai whe aula a o le atua e pe o le tasina nai tū tā ua tā te mafau pea i le tātou watunu ma le ave o la lato wha mua i le atua i le tele o mea uma e whaile lotu. So se mea whaile lotu. E pei sa o ile pese lea a stasi foi o tātou whatu pese. E o mai nisi atu nuu e tau wā i nisi mea a o tātou. E o mai nei ni usila pe tau wā i le whatu lotu. O le ele o se winga le leina o le ave o le tātou wha mua i le atua. E tau ina ia wha manui atu le atua i lau wha fonga le nei tai au. A la o whai wina tātou se talo. Whaftaile atua mo lo fina ngalu wha soa mai mo i mātou. Talo whaptoia e wha manuia i le nei aso ma ngā luenga o loo. Totoe, ia mai se foi wha manuia i a mulianga tele a mani mai se o uso ia tasi ma savelina. Wha manuia foi i songa i le li pule ma le au whai ngā luenga le leitio nei. Wha manuia i lo mātou watunu. Ia i uatu mea uma i le vi ingo o tama o nao Iesu. Amen. Fatala fatu telefon mai sa mol tatu tunu ul nei fo ia so lulu o si mai el fa fonga i tala i meolo tutupu i sio tatu tunu i Samoa. O lo i le antunu o nauru le fionga le minista ia olo a fo fiti va ai. E fa mautu ne feutanga inga i ni whainga malanga de vao Samoa ma le fo ia tunu. O lo i eile fa moi i e mawhai o na sainia se whainga pa anga manauru. E ala i fe malanga inga le lato wa le fitu tol fitu valu se lau, e le fe avea i na uta. O nauru e fa lato wa le lau pasese, a e tolu a lato wa le lau uta. E se lauta la le sala o le tangata wa mai o na rista lai palota, ma iei lo na swafa i lungo le lola, ai le palota le te me fatino i le whainga palota. Ai e afeta la le sala le tangata, ua ngā vae pālota ai le firis tala. O le whaamanatu le komisino le ofiso whainga pālota, i le malo le atunu a wha ngā solo le restala i tu malo te itasi, ina ianga i ane restala, e leo manino mai le teimi le neide wha ngā solonga,
O le whaatinongoa o i lātou e restala mai atuno i whafo mō le whainga pālota i se tūlanga ua o iai. Peita ina whae loe tu a Lolo John Stanley, o lo tu mau lava le whiangai o le au whainga ruenga lo whaanga solo tunu i tua masawai, i whawhita auli mai mamalo le atunu e anga i ane restala, o le a toa leo pepa o lo mo o miepi o le whaasala la wina, e te tau una o ane malitanga te whaamautu wailana restala i lunga o le lola pālota. Na whai loe tu a Lolo, o whawhita auli fo i mai le lolo le lua whelua se funmalitasi i swafa o lo iai, e tu i nātu le pepa whanau po se tusi folau whaamao niela na restala fōu, ai wa ia ilungo le lola tuai sa restala ilun swafa tauwala au. A leo le nā foi, o lo o sao le swafa ilungo le tusi folau po le pepa whaamao nia, ai ese le aso whanau na tusia ilungo o le lola le lua whelua se funmalitasi. Mai o se tasi nao vaenga whao popo ngā ruenga o lo whaatino e leo whi ngā ruenga le temi nei, o le toe whaasa o ina atoa o wha maumaunga whaatasi malolomi no tamtama i lima, ma le toe pue no le ata. Na whailo fo le fionga le teitai o li tua ngai, lo na langolango i no whainga o lo whaanga solo e ne mo le resta la fau. Peitai e le ai lava se tau mo whainga fau e le iai man whaafita uli, e mawhai foi o na sao e man whaatinonga le manuia anisi, o e ala i le ono whaatau leo ni pepa whanau fau, e whaatino i le restala. O le vai aso nei e toi taliu mai e le atu no usui o le komiti o tā penanga mo le whontanga teitai o malo le tau pulenga, le sa whai malanga atu i peritani e whaai loa tā penanga le atu no, mo le wha moe tele. Ai ua whaai loa si tasi o sui o le komiti, le fionga o le komiseno le tanga ruengo le leo, awa paulongo i tino Filipo. Ua whaamaunia lava le whai malanga mai o le tupo peritania ma le masiafo e awai le whontanga, e ui i o na fianga re ngā sengasa o ka nesa wa mawai. O lo wha wau nisi o tā penanga i efiso aswane le malo ni usila ma Australia molo tātua tinu, e le whainga pa anga malamatanga ruengo leo leo, e le tāpenanga o tūlanga o le puipuinga. O lo tāpena fo ilo tātua tinu i vaenga ese i e fo i mafio anga, mo le taringa ma lo. E vai aso atoa le ua whaatati e whaanga solo isu enga whaalotu i whale ale matanga ruenga leo leo. E whaasanga i se tasi o leo leo asiasi, le sunga tupa i whaatau malama au awa. Malta mai tai malo le malo ia he Nifa Prize, e lona whaia leo nisu enga e au no male wio o wala aloa ia. O le mata opu o lo tua iai la ua, e se whaalawelawe na maliwa e se tau lea o ngali universite o au ile lua tausanga ua mawhae. O lo whamalo lo le tu mau uma ila ua to lua tādi ai, enga whaalo toi whale le o lo whanga solo. O le lilo ia Morgan Phillips e malanga mai atino e whafo, o lo tu lai mo le tamai atu pae whaatau malama. Peitai o lo iei fo isi molianga i le whaamasinonga whae tu malo, o lo a fia i le sunga tu pae. Wafiso swani le whale tupe le National Bank of Samoa, e whaatupe le whaimalanga ato sui e to onua le ausi si ua mea mamafa le atinu, le ua whaamau nielo la sao atu le tauvanga si ua mea mamafa le Olimpeka, e whaatau nui na le tausanga nei. O le tamaita ia Uniara Sipaia, Madonna Pelonge, o ila ua iu whaatupe na le National Bank of Samoa, e malangatu i au se tālia e ko leni matapenai moisi fui tauvanga, e luma mai o le Olimpeka. O le wha moe e le kauwanga ma le training camp e whai Melbourne, le unga o mei, le mauke a wai e tani elite training camp, o le Oceania, ia o ku whakasi ela ma le OWF Elite Tournament, e o ku umai fo ila le si vaenga o le Oceania le o qualify, ia i mal vaenga wala ulia mai fafu, e o ku umai fafu. O le kauwanga le lea le o le Olimpeka, wa e umalo le kauwanga lea, i o whai kaulo le ongo vai aso le Olimpeka. A mai ala le training camp le kauwanga lea, ia ngā maku ka penga la ia e mauki malanga i Kadia. I le lua por kolu vai aso le i o le Olimpeka. E fo le si training camp o some of the best of the world, vai anga o i lunga i ka alunga. O le akolengi whakasinga, ia la fine tune le malkako au.
Le whaia onga le au si ua me mamafa le atunu tua pepe asiata Jerry Warwick. O tala yol ni ya solulu mailu tātua atunu fasoi foia. E toi whatalo whātua le whaupoponga o talafou mai le siwafonga le lau mwai Wellingtone mo le ni vaenga o le aso. Mo le taimi mo mwai le tala whaasolopito, ua o ai New Zealand se popo o lenga, i matawhai oi a le vaenga mo le puipuinga o New Zealand, i le sauninga whaapitoa i Kalipoli i take i tausanga taitasi. Na lipotia le liti o New Zealand le tae awana leila, le leilolo ai o atopa au ale au malanga i Dubai, o lo o iai mea wha ili matoninga, sa leilolo mai Dubai, a o te tele lo longa i le vai aso taluai. Na mawhai ona toi maua atopa au e toru 5 mai leono 05 na leilo loa i le malaiva a lele whaavao maa loa Dubai. O le ai ai nisuinga i fuafuanga le au malanga, sa malanga atu mo le wha moe moe take. Ai o lo o wha maonia e au ai lava nisi o sui i le sauninga wha pitoa. O le whaatumuina o pepa o le tusinga i ngoa po le census a New Zealand, a tono se mea ua tuana ai e ono le toi whaonga aina, ai o le a whaalangolango i whaamatalanga ua iai, na i lo o le toi whaio suenga, pei ona lipotia le Stats New Zealand i lunga le One News i le tae au ana leila. O le tusinga i ngoa le luafe lua tolu, na whaamauina le manuia o le iwa pasene o le whaitaua o whaina whaitauina. Ai o le anu mera sa o ina mai whaamatalanga, mai le tusa o le whaama le afa miliona o tangata New Zealand na whaatumuina pepa. O le isi afa miliona, na whaima sui whaamatalanga e alai whaamaumaunga le malo. Na ta uai le pulesili o le Stats New Zealand, Mark Selden, o le lona lua lea o le whaonga aina o le awala i New Zealand, o le taimi mua na whaia le lua fesfuluvalu, ina ua whaale tonu le tusinga ingoa. O le mea sili o na ta ua, o le tele o whaamaumaunga e mawhaio na mātoutu ina atu mō tangata i New Zealand. O lo o tau mawhai e fō ia leo atu i tangata mawhaalave ia i la tau, mawhaatonu ina e whaatumu pepa pe a mātou mo o mia, pei ona saunoa Selden. O le a whaatala noa mawhaia se whiutanga inga a le Stats New Zealand matangata lau tele masino me, e winga i le lumanai o le tusinga ingoa. E ono i le valuwa i aso o le amalo loa i le li o asafo au mua o le hurricanes mai i taalonga o no manuanga i lona tuli vai anga vale, mai la latu taalonga ma le Fijian jua i fiti le whai unga o le vai aso, o lona winga o le atele ina le taalo au mua i taalonga o le taamilosanga mo le supalaka pi Pasifika, o le taalonga muli po le finals o lo o whaatulanga ina mo le aso lua se fululua o Juni. O le tauwhia ai o le talia ina o talosanga mo ngā luenga i matanga luenga le oranga tamariki, ua mafuai ona le ai se loia mo le la le matanga luenga i Gisborne ma Southland. E ai loia le matanga luenga o tamaiti e ngā lulu e whaatasi ma tamaiti mo o mia le fisosoani. Mai tūla i fo i mo tupulanga talavou i whaamasinonga, mo tupulanga talavou ma ainga. Na whaalia le so upua le oranga tamariki Cass Anderson. E whaapea o lo whaonga aina loia mai isi pitonu umo Gisborne ma Southland i le taimi nei. Pei o le tele o ofisa au nanga le malo, o lo to ilo mga lulu e whaatasi ofisa ma tangata whainga luenga. Awani malilienga e whaaititi ai tau e whaatupe ai au nanga, pei ona iai mana o ngā le whainga malo so whaatasi. Ua whautua ina le matanga luenga i a whaamutanga luenga e whaaselau whaafitu, ma whaaititi ai le au whainga luenga i le iwa pasene, e au fia ai le ono se lau tolu luo matawhai oi ua whaamuta. Fitus fulua wanoa whainga luenga o loo awanoa, ma le se lau walu lima o matawhai oi fōna whaia. Ao tā pena le whaamanatuina o le Anzac Day i le aso a tae ao, e whaamanatua i le sao tā ua o fita no fo ina o lato soifua e tau i tau ma fita ua maliliu. Ai ua toi wheloa i nisi o tangata whainga luenga mua le vaenga o puipuinga New Zealand, e toi tō maanatu ilo lato taimi a o ngā lulue, i se tasi o no foanga pito sili o nā whaina ma whainga tae le lalolangi, le nu o Somalia. Sa wheloa i nisi sa awai le tausinga o le filemu i Somalia, i se vaalele i kalai estete i le asona nafi, e mana tua i le tolus fultau sanga talua i sa latou au nai mo New Zealand. O au nanga fita numera fasfululua squadron na whaatonuina ngā lulua i Somalia i le awhi iwa se lau i watolu le taimi o le taua. Sa ngā lulua o ni vai ngā au e leo ina ma whaatupu le filemu, a o tau mawhaimalo au whaatasi e toi whaanelea matu i nā tu fesosoani,
mo e na afia i le taua. E fitu aso na lua i le whainga malanga whatu atau no uile lau mua Somalia. A o vevesi le taua i whafuato le lotoa, sa au mai e fita sa palai o tau mafa mawainu, ma tufa i tangata e mo o mia le fisosoani. E tele sauninga whamanatu e whaia i le aso atai au, a wale whamanatu ina o le sao taua o i la tou, na o i le taua. Ua taliel matanga luenga o atina e ngawanga fisota ai mamanuia lau tele, talo sanga e lua se lau o tangata whainga luenga mua wano malolo vaea. Na wala au le MSD le au whainga luenga i le amatanga o le masina, mo au nanga mo maori ma na paanga, whaatasiai whainga whaavae, fofuanga ma ngā wheso o tai. I se whaamatalanga mai le matanga luenga na tā uai, e whaawau peo na tu atu le awanoa i le au whainga luenga, e talo sanga i mua awanoa vaea, e wha se lau ma le whaatalo sanga ua wha o atu, ma e lua se lau ua talia ina. E lua a whetolu se lau walu tolu tangata fau wha amaonia i le wha amai o le COVID-19 i le vai aso taluai. Peo na tu ina mai i wha amaumaunga fau al matanga luenga o soifua maloloina, to a luas fultasi tangata fau mali liu le wha amai, pei ona lipotia, e to se launo fitu tangata o loo tau fia i whale mai, e o mai le po le aso saa, mai i tangata fau o wha amaonia, o le afe fase lau i vasefulu o reinfections, po o tangata ua tele taimi e a afiai i le wha amai o le COVID-19. Nasa auni le tamai a Graham e maua le kānesa molo na taotonga, ai whaate ia i le tau atu ua le mawhai o na whaatau no ina, ona o le toa i titi o le au whainga luenga i le whale mai, na whaalia i le tamaa, o le taotonga na mo o mia o na whai, o na o tūlanga la matia i lona soifua malolo ina. Na tuina atu se tusia le uni i le aso se fulufito a perila i le te whaatuora, o lo whaata atia i le tele o whainga ia whaititia i le whaatupenga o au nanga, o whale mai o whaatonuina ia whaamuta si fita i lua, a ele o le toiwala au o tangata whainga luenga, e o mai e whainga luenga pe atu o tele tangata ngase ngase, whaititia le au whainga luenga i aso malolo, ma whaamalosia le to o tele o tangata e ave livi whaale tausanga. O Graham na maua le kānesa o le manawa i a te sema, ma alo whaatali mo lona taotonga i le whale mai kala e stete, le sa whaatulanga mo le asofa rai le talo wai. Ua whaalawi loa le New Zealand Post se no fuanga fau mo lana au nanga i au kilani saute. O senga luenga i whaitau miliona tā lano na whaatupenga e whaamautu ai le pisinisi mo le lumanai e whaafetau i ai le suinga o mana o ngā mō tangata whaatau. Peitai, na tā ua le uni ale au whainga luenga le whale meli o fuafuanga le kamupani e sau i lalo tau o ai a tatau a tangata whainga luenga na ave le New Zealand Post le au whaasala lau mo se mai muanga i le no fuanga fau i wiri. Mai whaatu saina lona tele i malaila ka pi e whaa. E mawhaile no fuanga tūtutono na whaawasenga le tolu se fulu afe o a fifi le i tū la, e sili atu ma le whaanuaina le au whainga o lo whaanga solo le taimi nei. Mato te wha moe moe whaawau peo na whai whaatau i lungo le initaneti, mō tangata New Zealand, ma o le mafuanga le ua matou whaatuputele ina i le whaalelea atili, o le au nanga pei ona sau noa le pule sili a David Walsh, e lua se lau miliona tā la ua whaanga i le kamupani, mō le nofuanga fau i wiri, whaapea le isi lua i le atu noo. E to o lua teine talavou na manunua, ina ua oso whae ni tupulanga talavou se pasi i au kilani i le po le asonga fua. Na tuina mai se lapata inga e ala i le whaasana launga se matua i lunga o penga o fiso o ta inga. Ia tautua nā le saunga le mua o tamaiti a onga i lunga o whewa inga lau tele. Ina ua oso whaia lana tamateine malana wō a o puela la pasi mai takapuna i Albany i North Shore. I to ono talavou sa i lunga o le pasi, ma sa moli maule tina na whaalongo o tala noa e oso whaita mai whani o loa, ma oso whaita ngata ino fuanga lau tele. Na whaalia inisi o mātua le atu ina atu la latou tangi a loa ia i le ofiso whela ua inga au kilani, ma sa aloka ina i leo ia talavou o noa latou ngai o inga na whaia. Na maliu se tamaititi se whaalawelawe i lumo le whale o se ainga i waiuku i au kilani i le tae ao ananafi na whaalia se tua o i le staff. O lena awaina le taawale sa whaasolo muli, matai ailo na whawhine i luma lava o le whale. O loo whaanga solo suenga i lea whaalawelawe, ai ua toi whautua ina i leo mātua, i a tautua na whana witi i waenga o paka i taawale i lumo whale. Ai mai se olo o whea ngai matu uanga wa onga i le taimi nei.
I ta alonga, na manu malo se ta maita i New Zealand sfulfa tausanga i le tauvanga Siva Ballet pito te leile lalolangi na whai le United States mo le vaenga la iti. Sa whai malanga atu Tamison Sopei i New Yorka, malana whai a onga ia Olivia Russell mo le tauvanga tele. Na whaalia una mātua i lunga le TV tasi o le isila sanga mo Sopei o le vaava aianga i le lumanai mo ia ma le tā leni o lo fia fia i ai. Tala fōwia mai le si ufofonga le lau mua mo le nei vaenga o le aso. Whawhiwhianga so i whiwhiloi o le nei vaenga o le aso le ua 10 minute te eili tu lai 10 ma le lua whianga i fo i matau mawhatanga o le auli ia mawhai ngā malolonga toi sauni toi fo i ngā luenga i la tō ngā lulue. Au i nā tu tato whawhiwhianga so i whiwhiloi ia te musika mai i le auli nei o le aso lua 10 o Apirila. Lumana i le aso malolo i le aso atai au. E sili o e penina susulu e ai le nganga a o se rosa fua matala ua sasala e o mataua o tibunga mai le langi fa pena lo fa una ta ya o ani e tele sami mo vai sa o ta ele ai fa ato anga fu manongi sa o sa vali ai ole rosa tutasi sai le maunga o arasi tua ua fai mo sei fai foi mau avei se la me pasulu e ai le nganga a o se rosa fua matala ua sasala e o matala o tibunga vai le langi ua fa pena lo fa una ta ia o e ani
matala ua sasala e o mataua o timuga mai le tangi ua whapena loa lofa na unau ta ia oe ani ua whapena loa lofa na unau ta ia oe ani
vavau na alalangai na vera peta le tongi ola lo tapaola le tapaseka ile ai ona sareta ile nupaia le savali mai le langi na faalia o oe Maria o le aavea matina paia ia paia ia upe o le malelenga uatu leia ine ai o tāmita i petele ema i le aso lua sepulu lima o te sema na whana wai le tupu le langi ma le lalo langi e langa le to i lalo o e maa mai le pasi asi na tuku tama o no popea i lalo le pule anga a Maria le tinapa ia le na Filipia ma Iosefo le matai o le ainga paia le olanga pa alilo lilo o Yesu Mesia ile sepulu male lua tautanga olona soikua na peise te luma aina taiai na iona matua sa ilile tama male tinga ina wale iloa na pio oia ele fale ulo na tama e pai na maluenga ile ato anga ole tolu sepulu o na tau sanga na pau pina oia ele anga paia i o vitana desi upoponga ole tamawa ta alilingia lo watali pelelena o te pia pia ia te ia le ngaluenga ole tala inga ua amataina eto asepululua na Filipinia mo le painga le paiga eto lutasanga oa o pea iona ala awa oia le ala le kumoni pare ola watonu le taimi na tupoina ele tama le ngaluenga pa aona le apa e aina le tutupa ia o le apa amalingina le lalo langi ia lavea ina mai le anga i le koruse na tau ai fa apangota o le alefa male omeka o ia le na le amatanga ma le tau nuunga o mea uma ma eu le lofa o Yesu Keriso mo itaua o se tala ese na longo iai le nuunga o le na oti
atu e tu o ia peina valo ia. Le tunga mau e le ai se pawana te tao ia. Le tua o au, le tua mamana e pa ia o ia. Le lalo langi, rano posala i le amatanga. Le pai toto a o le sa o lo tonga nei watatala. O Yesu a toe a pio a elona pio anga. Sauni le pale mo oe maa uiona tapa tapa. Na pio o ia e awina mai le anganga pa ia. Le tolu ki potasi ia o le tasi tolu pa ia. E na te tausi mapa malo sia irana e kale sia. E le mapai e le pai tutu au se ori o na tineia. Lo atu ia tato si ipa atasia. Le pa apetai ma le pa amanu ia Yesu Mesia. Lua peta sama taruna avea matangata. Aleluia masanga ia lona supa papa ia. Aleluia masanga ia lona supa papa ia.
maua sa umoe ilo manatu atu ya oe ua e tua u ai ua sili atu se ta silo manatu apa yo lea ua lava lea apa ua e musu sao se pai mai se upu ne te ua pei ole ta si upu moa moa lulu niu niu bulu asili ona pa apupu nei e tongi le moa ai upu lona apa ne pei ole ta si muangangana e pasia ole ngata ae pupula nai ona mata e pasia ole ngata ae pupula nai ona mata mana tuaina sau upu ole apai atua e pa amisa misa ai se ale pongai o amafu ai no fuli tua mai apai olea lava lea apa ua e musu sao se pai mai se upu ne te ua pei ole ta si upu moa moa lulu niu niu pulu asili ona pa apupu ne e tongi le moa ai upu lona apa ne pei ole ta si muangangana e pasia ole ngata ae pupula nai ona mata e pasia ole ngata ae pupula nai ona mata apa ua e musu sao se pai mai se upu ne te ua pei ole ta si upu moa moa lulu niu niu bulu asili ona pa apupu nei e tongi le moa ai upu lona apa ne pei ole ta si muangangana e pasia ole ngata ae pupula nai ona mata e pasia ole ngata ae pupula nai ona mata le manu samo alu male ato iai alu le manu samo tama tama to e to tama alu le manu samo alu male ato iai
Alu le manu samo. Tama tama to e toa tama. Wa e whaali, i le lalo langi, le loto tele, molo watu nuu, e mafuai, le malosi ma le mimita, e toia titi, ai tanu, le fasiinga, o le liona, e lai titi, ai maini, fa maulunga, ai le pasifika, e ese, pasese, ile ingo Samoa, e ese, pasese, le sui maulunga Samoa. Alu le manu samo. Alu male ato iai. Alu le manu samo. Tama to e toa tama. Alu le manu samo. Alu male ato iai. Alu le manu samo. Tama to e toa tama. O vai iai, le lalo langi, lo loto tele, o lo atu nuu, e mafuai, le malosi ma le mimita, o le mea lilo, o lo te talo, o mawai, tele o melelei, e lai titi, ai maini, fa mawalunga, ai le pasifika, e ese, pasese, ile ingo Samoa, e ese, pasese, le sui mawalunga Samoa. Alu le manu samo. Alu male ato iai. Alu le manu samo. Tama to e toa tama. Alu le manu samo. Alu male ato iai. Alu le manu samo. Tama to e toa tama. Le manu samo. Alu male ato iai. Alu le manu samo. Tama to e toa tama. Alu le manu samo. Alu male ato iai. Alu le manu samo. Tama to e toa tama. Alu le manu samo. Alu male ato iai. Alu le manu samo. Tama to e toa tama. Alu le manu samo. Alu male ato iai. Alu le manu samo. Tama to e toa tama.
mapai Sapia cepa Iyo poponga ingatai Toe 5 minute wha mai a fo il tatu tautua I lunga o le tasi ono te simal tasi wha mō. Mo le atu leanga ngā whawhitai I tatou wōmpa anga umalava ma futa mai polkalami at si ufonga lau mua mai lava le tai awana le la. Se ia pa ia mai le niwa enga le aso wha mangalo fo il tautua pe ia se sasi fo I lau whaafonga anga ai wha manu ia tele le atua manu ia tele ia fuafuanga o tatoi le aso. Mo I la toilunga o le YouTube ma le Facebook ma futa mai pia fatoa wha mai al tatou tautua I litu la e lua mai la tau fo ilunga le Samoa Capital Radio app whaafitai. So
E toi whatalo whato le whaupoponga o talafou mai le siwafonga le lau mwai Wellingtone mo le nivaenga o le aso. Mo le taimi mua mwai le tala whaasolopito, ua o ai New Zealand se popo lenga, i matawhai oi a le vaenga mo le puipuinga o New Zealand, i le sauninga whaapitoa i Kalipoli i take i tausanga taitasi. Na lipotia le liti o New Zealand le tai awana leila, le leilolo ai o atopa au ale au malanga i Dubai, o lo o iai mea wha i lima tōninga, sa leilolo mai Dubai, a o te tele lo longa i le vai aso taluai. Na mawhai ona toi maua atopa au e toru lima mai leono sfuru lima na leilo loa i le malaiva a lele whaavao maa loa Dubai. O le ai ai nisuinga i fuafuanga le au malanga, sa malanga atu mo le wha moe moe take. Ai o loo wha maonia e au ai lava nisio sui i le sauninga wha pitoa. O le whaatumuina o pepa o le tusinga ingoa po le census a New Zealand, a tono se mea ua tuana ai e ono le toi whaonga aina, ai o le a whaalangolango i whaamatalanga ua iai, na i loo le toi whaio su suenga, pei ona lipotia le Stats New Zealand i lunga le One News i le tae awana leila. O le tusinga ingoa le lua whelua tolu, na whaamawina le manuia o le iwa pasene o le whaitaua o whaina whaitawina. Ai o le anu mera saa o ina mai whaamatalanga, mai le tusa o le whaama le afa miliona o tangata New Zealand na whaatumuina pepa. O le isi afa miliona, na whaima sui whaamatalanga e alai whaamaumau ngā le malo. Na tā uai le pulisili o le Stats New Zealand, Mark Selden, o le lona lua lea o le whaonga aina o le awale New Zealand, o le taimi mua na whaia le lua fesfuluwalu, ina ua whaale tonu le tusinga ingoa. O le mea sili o na tā ua, o le tele o whaamaumaunga e mawhai o na mātoutu ina atu mō tangata i New Zealand. O lo o tau mawhai e fō ia leo atu i tangata ma whaalave ia i la tou, ma whaatonu ina e whaatumu pepa pe a mātou mo o mia, pei o na saunoa Selden. O le a whaatala noa ma whaia se whiutanga inga a le Stats New Zealand ma tangata lau tele ma sino me e winga i le lumanai o le tusinga ingoa. E ono i le valuwa iaso o le amalo loa i le ali o asafo au mua o le hurricanes mai i taalonga o no manuanga i lona tuli vai anga vale mai la latu taalonga ma le Fijian jua i fiti le whai unga o le vai aso o lona winga o le atele ina le taalo au mua i taalonga o le taamilosanga mo le supalakapi Pasifika o le taalonga muli po le finals o lo whaatulanga ina mo le aso lua se fululua o Juni. O le tauwhia ai o le taliaina o talosanga mo ngā luenga i matanga luenga le oranga tamariki, ua mafuai ona le ai se loia mo le la le matanga luenga i Gisborne ma Southland. E ai loia le matanga luenga o tamaiti e ngā lulu e whaatasi ma tamaiti mo o mia le fisosoani. Mai tūla i fo i mo tupulanga talavou i whaamasinonga, mo tupulanga talavou ma ainga. Na whaalia le so upua le oranga tamariki Cass Anderson. E whaapea o loo whaonga aina loia mai isi pitonu umo Gisborne ma Southland i le taimi nei. Pei o le tele o ofisa au nanga le malo, o loo toa ilo mga lulu e whaatasi o ofisa ma tangata whainga luenga. A wani malili e ngai whaaititi ai tau e whaatupe ai au nanga, pei ona iai mana o ngā le whainga malo so whaatasi. Ua whautua ina le matanga luenga ia whaamutanga luenga e whaaselau whaafitu, ma whaaititi ai le au whainga luenga i le iwa pasene, e au fia ai le ono se lau tolu lua matawhai oi ua whaamuta. Fitus fulua wanoa whainga luenga o loo awanoa, ma le se lau walu lima o matawhai oi fōna whaia. A o tā pena le whaamanatuina o le Anzac Day i le aso a tae ao, e whaamanatua i le sao tā ua o fitafita no fo ina o lato soifua e tau i tau ma fitafita ua maliliu. Ai ua toi wheloa i nisi o tangata whainga luenga mua le vaenga o pui ngā New Zealand, e toi tō maanatu i lo lato taimi a o ngā lulue, i se tasi o no foanga pito sili o nā whaina ma whainga tae le lalolangi, le nu o Somalia. Sa wheloa i nisi sa awai le tausinga o le filemu i Somalia, i se vaalele i kalai estete i le asona nafi, e mana tua i le tolus fultau sanga taluai sa latou au nai mo New Zealand. O au nanga fitafita numera fasfululua squadron na whaatonuina ngā lulua i Somalia i le awhi iwa se lau i watolu i le taimi o le taua,
Sa ngā lulue o ni wainga au e leo ina ma whaatupu le file mu. A o tau mawhai malo au whaatasi e toi whaanelea matu ina atu fesosoani mo e nā awhia i le taua. E fitu aso nā lua i le whainga malanga whatu atau nuu i le lau mua o Somalia. A o vevesi le taua i whawhato le lotoa. Sa au mai e fita sa palai o tau mafa mawainu ma tuwhai tangata e mo o mia le fesosoani. E tele sauninga whamanatu e whaia i le aso atai au. A wale whamanatu ina o le sao taua i la tou na o i le taua. Ua taliel matanga luenga o atina e ngawanga fisota ai mamanuia lau tele. Talo sanga e lua se lau o tangata whainga luenga mua wano malolo vaea. Na wala au le MSD le au whainga luenga i le amatanga o le masina mo au nanga mo maori ma na paanga whaatasiai whainga whaavae fofuanga ma ngā wheso o tai. I se whaamatalanga mai le matanga luenga na tā uai, e whaawau peo na tu atu le awanoa i le au whainga luenga, e talo sanga i mua awanoa vaea, e wha se lau ma le whaatalo sanga ua wha o atu, ma e lua se lau ua talia ina. E lua a whetolu se lau walu tolu tangata fau wha amaonia i le wha amai o le COVID-19 i le vai aso taluai. Peo na tu ina mai i wha amaumaunga fau al matanga luenga o soifua maloloina, to a luas fultasi tangata fau mali liu le wha mai, pei ona lipotia, e to se launo fitu tangata o loo tau fia i whale mai, e o mai le po le aso saa, mai i tangata fau a wha maonia, o le afe wha se lau i vasefulu o reinfections, po o tangata ua tele taimi e a afiai i le wha mai o le COVID-19. Nasa auni le tamai a Graham e maua le kānesa mo lona taotonga, ai whaate ia i le tau atu ua le mawhai o na whaatau uina o na o le toa i titi o le au whainga luenga i le whale mai. Na whaalia i le tamaa o le taotonga na mo o mia o na whai o na o tūlanga lamatia i lona soifua malolo ina. Na tuina atu se tusia le uni i le aso se fulufito a perila i le te whaatuora o loo whaataatia i le tele o whainga ia whaaititia i le whaatupenga o au nanga. O whale mai o whaatonuina ia whaamuta si fita i lua, a ele o le toiwala au o tangata whainga luenga, e o mai e whainga luenga pe ato o tele tangata ngase ngase. Whaititia le au whainga luenga i aso malolo, ma whaamalosia le to o tele o tangata e ave livi whaale tausanga. O Graham na maua le kānesa o le manawa i a te sema, ma alo whaatali mo lona taotonga i le whale mai kalai e stete, le sa whaatulanga mo le aso wharai le talo wai. Ua whaalawi loa i le New Zealand Post se no fuanga fau mo lana au nanga i au kilani saute. O senga luenga i whaitau miliona tā lano na whaatupenga e whaamautu ai le pisinisi mo le lumanai e whaafetau i ai le suinga o mana o ngā mō tangata whaatau. Peitai, na tā ua le uni ale au whainga luenga le whale meli o fuafuanga le kamupani e sau i lalo tau o ai ata tau o tangata whainga luenga na ave le New Zealand Post le au whaasalalau mo se mai muanga i le no fuanga fau i wiri. Mai whaatu saina lona tele i malaila ka pi e whaa. E mawhai le no fuanga tūtutono na whaawasenga le tolu se fulu afe o a fifi le i tū la, e sili atu ma le whaanuaina le au whainga o lo whaanga solo le taimi nei. Mātou te whaamoe whaawau peo na whai whaatau i lungo le initaneti, mō tangata New Zealand, ma o le mafua angale ua mātou whaatupu te leina i le whaalelea atili, o le au nanga pei ona sau noa le pule sili a David Walsh, e lua se lau miliona tā laua whaanganga i le kamupani, mō le nofuanga fōi wiri, whaapea le isi lua i le atu noo. E to o lua teine talavou na manunua, ina ua oso whae ni tupulanga talavou se pasi i au kilani i le pō le asonga fua. Na tuina mai se lapata inga e ala i le whaasana launga se matua i lunga o penga o fiso o ta inga. Ia tautua nā le saunga le mua o tamaiti a onga i lunga o whewa inga lau tele. Ina ua oso whaia lana tamateine malana wō a o puela la pasi mai takapuna i Albany i North Shore. I to ono talavou sa i lunga o le pasi, ma sa moli maule tina na whaalongo o tala noa e oso whaita mai whani o loa, ma oso whaita ngata ino fuanga lau tele. Na whaalia inisio mātua le atu ina atu la lato tangi aloa ia i le ofiso whela wa inga au kilani, ma sa aloka ina i leo ia talavou o nawa lato ngai o inga na whaia. Na maliu se tamaititi se whaalawelawe i lumo le whale o se ainga i waiuku i au kilani i le tae awana nafi, na whaalia se tua o i le staff. O lena awaina le taawale sa whaasolo muli, ma tai ailo na whawhine i lumalawa o le whale. O loo whaanga solo suenga i lea whaalawelawe, ai ua toi whautua ina i leo mātua, ia tautua na whana witi i waenga o paka i taawale i lumo whale. Ai mai se o loo whea ngai matu uanga wa onga i le taimi nei.
I Ta'alonga, na manumalo se tamaita i New Zealand sfulfa tausanga i le tauvanga Siva Ballet pito te le lalolangi na whai le United States mo le vaenga la iti. Sa whai malanga atu Tamison Sopei i New Yorka, malana whai a onga ia Olivia Russell mo le tauvanga tele. Na whaalia una mātua i lunga le TV tasi o le isila asanga mo Sopei o le vaava aianga i le lumanai mo ia ma le tāleni o lo fia fia i ai. Tala fōwia mai le si ufofonga le lau mua mo le nei vaenga o le aso. Fatala fatu telefon mai sa mol tatu tunu le nei fo ia so lulu o si mai el fa fonga i tala me lo tutupu i so tatu tunu i sa mo. O lo i le tunu o na uru le fionga le minista ia olo a fo fiti va ai. E fa mautu ne feutanga inga i ni fainga malanga de vao sa mo le fo ia tunu. O lo i le fa moi moi i mafai o na sai nia se fainga pa anga manauru. E ala i fe malanga inga le lato va le fitu tol fitu valu se lau, e le fe avea i na uta. O nauru e fa lato va le lau pasese, a e tolu a lato va le lau uta. E se lauta la le sala o le tangata wa mai o na resta lai palota, ma ielo na swafa i lunga le lola, ai le palota le teme fatino il whainga palota. Ai e afeta la le sala le tangata, ua ngā vae pālota ai le firis tala. O le whaamanatu le al komisino le ofiso whainga pālota, i le malo le atunu a wha ngā solo le restala i tu malo te itasi, ina ia ngā iane restala, e le omanino mai le teimi le nei le wha ngā solonga, o le whaatinonga o i lato e restala mai atunu i whafo mo le whainga pālota, i se tūlanga ua o iai. Peita ina whae loe tu a Felolo John Stanley, o lo tu maulava le whea ngai o lau whinga luenga lo wha ngā solo tu nu i tua masawai, i whawhi tauli mai mamalo le atunu e anga iane restala, o le a to leo pepa o lo mo o miepi o le whaasala la wina, e te tau ona o ane malitanga te wha mautu wailana restala i lunga o le lola pālota. Na whae loe tu a Felolo, o whawhi tauli fo i mai le lolo le lua whelua se fulmalitasi i swafa o loo iai, e tu i nātu le pepa whanau po se tusi folau wha mao niela na restana fau, ai wa ia i lunga le lola tuai sa restana lon swafa tau wala au. A leo le nā foi, o loo sao le swafa i lunga o le tusi folau po le pepa wha mao nia, ai ese le aso whanau na tusia i lunga o le lola le lua whelua se fulmalitasi. Mai o se tasi nao vaenga wha au popo ngā ruenga o lo wha tino e leo whi ngā ruenga le temi nei, o le toe wha sa o ina atoa o wha maumaunga, wha tasi malolomi ina o tamtama i lima, ma le toe pu e ina o le ata. Na wha ilo fo e le fionga le te tai o li tua ngai, lo na langolango ina o whainga o lo wha ngā solo e ne mo le resta la fau, pe tai e le ai lava se tau mo whainga fau e le iai man wha fita uli, e mawhai foi o na sao e man whaatinonga le manuia nisi, o e ala i le ona whaatau leo ni pepa whanau fau, e whaatino i le restala. O le vai aso nei e toi taliu mai eile atu no usui o le komiti o tā penanga mo le whontanga te tai o malo le tau pulenga, le sa whai malanga atu i peritani e wha loa tā penanga le atu no, mo le wha moe moe tele. Ai ua whae loe si tasi o sui o le komiti, le fionga o le komiseno mi tanga luengo le leo, a ua paolongo i Tino Filipo. Ua wha maunia lava le whai malanga mai o le tupo peritania ma le masiofo e a wai lea whontanga, e ui i o na fianga re ngā sengasa o ka nesa wa mawai. O lo wha wau nisi o tā penanga i efiso soane le malo ni usila ma Australia molo tātu o tinuu, e le whainga pa anga malamatanga luengo leo leo, e le tāpenanga o tūlanga o le pui puinga. O lo tāpena fo ilo tātu tunu i vaenga ese i fo i mafio anga, mo le taringa ma lo. E vai aso ato le ua whaatati e whaanga solo isu enga whaalotu i whale ale matanga luengo leo leo.
E whaasanga se tansi o leo leo siasi, le sunga tupa e whaatau malama au awa. Malta mai ta imano le malo ya Henifa Prize, e lona whaia lo ni so e su ngai au no male wio o wala aloa ia. O le mata opu o lo tua iai la ua, e se whaalawelawe na maliwe se tau le a onga li universite o ile lua tausanga ua mawhae. O lo whamalo lo le tu mau uma ila ua to lua tādi ai, so e su enga whaalo toi whale le o lo whanga solo. O le lilo ia ia Morgan Phillips e malanga mai atunu e whafo, o lo tu lai mo le tamai atu pae whaatau malama. Peitai o lo iei fo isi mōlianga i le whaamasinonga whae tu malo, o lo a fia i le sunga atu pae. Waviso swani le whale tupe le National Bank of Samoa, e whaatupe le whaimalanga ato sui e to onua le ausi isi ua mea mamafa le atunu, le ua whaamau nielo la sao atu le tauvanga si isi ua mea mamafa le Olimpeka, e whaatau nui na le tausanga nei. O le tamaita ia Uniara Sipaia, Madonna Pelonge, o ila ua iu whaatupe na le National Bank of Samoa, e malangatu i au se tālia e ko leni matapenai moisi fui tauvanga, e luma mai o le Olimpeka. O le wha moe e le kauwanga ma le training camp e whai Melbourne, le unga o Mei, le moke a wai e tani elite training camp, o le Oceania, ia o ku whaakasi ela ma le OWF Elite Tournament. E o ku umai fo ila le si vaenga o le Oceania le o qualify, ia e ma le vaenga wala ulia mai fafu, e o ku umai fafu. O le kauwanga le leia lea le o le Olimpeka, wa e umalo le kauwanga lea, ia o whai kaulo le ongo vai aso le Olimpeka. A mai ala le training camp le kauwanga lea, ia ngā mako ka penga la ia mauki malanga i Kadia. I le lua por kolu vai aso le o le Olimpeka. E ifo le si training camp o some of the best of the world, vaenga o lunga le i kaalunga. O le akolengi whakasinga, ia la fine tune le malkako au. Le whaia onga le ausi ua me mamafa le atunu, tua o pepe a siata Jerry Warwick. O tala yol nia solulu mailu tātua tunu, fasoi foia. Walango
e ole la i Samoa Sulungi ai male nei motu ato Lau whanua ua lanu lau awa Ai si omia ele sami tio ata Ei ata ua male feta lainga ya futi Male mamalu ile ainga sa muti Matua usale I ata ua mafale manono Opa ia na eninita ilo uroto Manono lo ua pele Ula uira oi atunu Se ua pei Susana Wasulu atulo malama lama Le telefoni lena o le vainu Wasiamu pini tasi oe ile atunu Ulo faiva masani o le alofoe Talitawa faamalua I mamoe Taliuanela ila utale ni masani Tafefe wa taule aini a ole sami Bevave a ole a hulima le afiafi Se ibanga na uangi mai se matangi Manono lo ua pele Ula uira oi atunu Se ua pei oi O se Susana Ua susulu atulo malama lama Ei ai fo I maleisimo tuitai Leone e te samali valiai O mea uma ualasi ila uvai Tasilona pona uti le suavai Palanga mailo amasio fale tua E te tarai ile vai suolua Le puia io apai masalua A o faleu o siona laumua Velua I pongo le talalelei Usili a ilau aulele Ma ua pei Se Susana Wasulu atulo malama lama Manono lo ua pele Ula uira oi atunu Se ua
tala mai le langi lo la vea ina na ia a pa mai ai o Yesu i lo lima mai a se mai a ula fano i le afi o le taunu unga le na o ala o satani e sua mali e fa aniu a ati a ole afi a asa i kena lona tali fana wale atua ta pena masa uni uala talo tawi sa tu lilo aina pea uele amanga paia a o ufati no la tale ni ma o fa afia fia o mea ale lalo langi maletino ua o taia ina ua ufia lo uloto ele amanga paia tana vale ua ia fili filia molona fina ngalo ina ia o fa alia o mea nilo ua ia au maia o te fa ailo atu o lona matautia watapunia nei ole alo fatunoa o lo ua tua ile lalo langi atoa tamata onu u esema o esamoa o le fe aulena ua fa ailoa ua toe lili u fofonga o lo utama ilona numa ua ia toe alofa ina ua ia tapunia ina fo ila fina unga sa faia e tangata malona anganga taimi lava lea savala awa i le atua i tulu inga ole nei lalolangi atua tangata o Israelu o i fea mafia fo i maia i te tonu o tou sa faatafia ua toe alofangi aina e lo utama o Israelu o lona nu umalana fea ngainga o Israelu o lona nu umoni lea i lalo nei malona ainga ta te e mai nisi i le nei faalinga se watutu sa matoma se ilonga o mea eva aya a o fea o lo faatua i le atua e leva aya e a fio i mea lilo aile o le faale tino faia ia i lunga o lo ulu o lea ua taunu e pule o lea tua i lo uloto e ala mai ai lana upu ta o fi mawia i lau manu le na sa e tuli nei e toe tangi tui watapunia nei ole alofa tunoa o lo ua tua i le lalo langi atoa tangata onu o esema o esamoa o le fe aulena ua fa ailoa ua toe lili u fofonga o lo utama ilona numa ua ia toe alofa ina ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa faia e tangata malona anganga ngalo o le atua e ui mai i mea mawa la lalo pale faa tau wa ai a wala mai ai o lona mana ai ua tau solo mua lava i le au ke risiano ona fai upu mai maleva ai mawa lalo ua tou fuaina mai au i le faa le tino ai ua tau aso tau mata i ala o ke riso ua fa'ailoa mai e le atua i tama
vale vale o lona finangalo Wa tapunia nei ole alo fatunoa Olo ua tua ile lalo langi atoa Tangata onu u esema o e Samoa Ole fe aulena ua fa ailoa Ua toe lili u fofonga olo utama Ilona nuuma ua ia toe alofaina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa whaia e tangata malona anganga Ua sa e lua inga le ia pupuni o le alofa tunoa Sa lave ina i o anga sala le lalolangi atua Ua faa mutaina e le atua o le na avanoa Ua faa tau nuku o lana upu pei o na tusia Tama vale vale ua ia fili filia Molo na finangalo ina ia o faa alia Awa ele faa vavau na fina ule anganga o le atua Mamanatu o tangata Watapunia nei ole alo fatunoa Olo ua tua ile lalo langi atoa Tangata onu u esema o e Samoa Ole fe aulena ua fa ailoa Ua toe lili u fofonga olo utama Ilona nuuma ua ia toe alofaina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa whaia e tangata malona anganga Ua tapunia nei ole alo fatunoa Olo ua tua ile lalo langi atoa Tangata onu u esema o e Samoa Ole fe aulena ua fa ailoa Ua toe lili u fofonga olo utama Ilona nuuma ua ia toe alofaina Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa whaia e tangata malona anganga Ua ia tapunia ina fo ina fina unga sa whaia e tangata malona anganga
te tali tonu e ata so sola I maunga. Mana una ofa alupe ele ele na umati. Ina ia efo imai se ito e te patasi. Se I fesilia tu po o tu mau te alauta. Adi ai angalo mai awelo tamasi asi. Se I fesilia tu po o tu mau te alauta. Adi ai angalo mai awelo tamasi asi. Ingalo lavanda ya tatu ngatala. Ina uala talata ona e alumalanga. E tu maupea ufia ufa atua tua. Ana ole ale ngalo mai ita ilo wanganga. E tu maupea ufia ufa atua tua. Ana ole ale ngalo mai ita ilo wanganga. Sivala ia masisio nima pese fia fia ia na viinga le faaola tanga ia amai faafeta Yesu ila ualofa o te pese mafa ane ene e tau tau pelo sili sili ese le mana mea oi tu mau pea oi lau pele. Poto poto mai tato si ilefa afetai mua mule vinga ya Yesu lo tato metai awa o ia ua mafuai le mafutanga le nei ua fai tato fia fia ya Yesu ua faatasi mai. Ia pati lima ma ese ese e mai lau siva e matungo fie la to faola ina ua suia nei ole olanga ua siva nei faale anganga ua fia fia Yesu ila faola tanga. Masisio ma bese fia fia ia na viinga le faaola tanga ia amai faafeta Yesu ila ualofa o te pese mafa ane ene e tau tau pelo sili sili ese le mana mea oi tu mau pea oi lau pele. Sivala ia masisio lima pese fia fia ia na vinga le faaola tanga ia amai faafeta Yesu ila ualofa o te pese mafa ane ene
Te bese ma fa ane ene e tau tau pelo sili sili ese le mana mea oi tu mau pe oi lau pele. So far, I tell you, I
Awe lilo maia vai sau ni folau. Lulu au fulu apa au mafa au lio lau la au. Fa asisi na sa lilo maia vale vai a sa falele taua. Opa lau lio tama o leu a mea.